Komið sæl og guð gekkur allir góðan dag. Við ætlum að syngja eitt sálm hérna á eftir. Við ætlum að hafa litaníuna sem var send hérna út þegar stríði var rétt nýbyrjað í Úkraínu og þið kunnið þennan sálm hann 739. En áður skulum við sameinast í bæninni vertu Guð Faðir og signa ykkur og segja í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Vertu Guð Faðir, Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Amen. Ég ætla að lesa úr Rómverjabréfinu, 8. kaflanum, vers 31-9. Hvað eigum við þá að segja við þessu? Ef Guð er með okkur, hver er þá á móti okkur? Hann sem þyrmdi ekki sínum eigin síni, heldur framseldi hann fyrir okkur öll, hvort myndi hann ekki líka gefa okkur allt með honum? Hver skyldi ásaka Guðs útvöldu? Það er Guð sem sýknar. Hver sakvellir? Kristur Jesús er sá sem dáinn er og meira en það. Hann er upprisinn, hann er við hægri hönd Guðs og hann biður fyrir okkur. Hver mun gera okkur viðskila við kærleika Krists? Mun þjáning geta það eða þrenging, ofsókn, hungur eða nekt, háski eða sverð? Það er eins og ritað er, þín vegna er okkur dauði búin allan daginn og við metin sem sláturfé. Nei, í öllu þessu vinnum við fyllsta sigur í krafti hans sem elskaði okkur. Því að ég er þess fullviss að hvorki dauðinni líf, englarnir tignir, hvorki hið yfirstandandi nýja hið ókomna, hvorki kraftar hæðin ég dýft, nýja nokkuð annað skapað, muni geta gert okkur viðskila við kærleika Guðs, sem birtist í Kristi Jesú drottni voru. Og við byggjum og syngjum á milli þarna sálminn 739. Við byrjum á því að syngja hann. Miskunnað okkur, miskunnað okkur, miskunnað okkur, Drottinn Guð. Miskunnsami Guð, með ótta og hryllingi horfum við til atburðina í Úkraínu. Við óttumst stríð sem leiðir af sér þjáning og dauða yfir fólk í Úkraínu, í Rússlandi og í Evrópu allri. Við biðjum því að vernda og blessa bræður okkar og systur gegn innrás rússneska hersins. Leið biðjum við þig að blessa þau sem send hafa verið af yfirvöldum í Rússlandi inn í Úkraínu til þess að brenna borgir og deyða og meiða börn og ungmenni, fullorðna og aldraða sem áður voru og enn eru bræður og systur þeirra og okkar. Við áköllum þig. Miskunnað okkur, miskunnað okkur, miskunnað okkur, Drottinn Guð. Við biðjum fyrir þeim sem gegna ábyrgðarstöðum í Rússlandi, Úkraínu, Hvíta-Rússlandi, Bandaríkjum, Norður-Ameríku og Evrópusambandinu og þau finni leið út úr stigmögnun ófríðarins, láta okkur öll afvopnast með orðum og gjörðum, milda hinn forhertu hjörtu, varðveit okkur fyrir siðlausum og spilltum duttlungum hinna volduga þessa heims og lát þau þekkja og virða sín eigin mörk og mæri sem og landamæri allra ríkja. Við áköllum þig. Miskunnað okkur, miskunnað okkur, miskunnað okkur, Drottinn Guð. Góði Guð, við þökkum þér fyrir að fá að starfa fyrir kirkjuna þína á jörðu. Gef okkur visku, þrek, hugdirsku og allt sem við þurfum til að þjóna þér og náung okkar og bera áfram kærleika þinn og fagnaður erindi. Við leggjum í þínar hendur kirkjuþingsfundina sem framundan eru og biðjum þig blessa málin og málflutningin. Við biðjum þig að vera með okkur í verki og yfirgefa okkur ekki. Í Jesú nafni við áköllum þig. Miskunnað okkur, miskunnað okkur, miskunnað okkur.
Drottin blessi þig og varveiti þig. Drottin láti sína ásjónu lífsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sína augliti yfir þig og gefi þér frið í Jesú nafni. Amen. Níundi fundur kirkjuþings 2021-22 er settur, en áður en við göngum til dagskrá þá hefur vígslubiskupinn í Hólum, Sólveig Lára Guðmundsdóttir, beðið að fá að taka til máls og tekur hún út til máls. Gjör svo vel, Sólveig. Forseti, ágæta kirkjuþingsfólk. Á næsta ári verða 40 ár síðan ég víðist til prests í Dómkirkjunni í Reykjavík. Öll þessi ár hef ég þjónað kirkjunni minni bæði í borg og í sveit og nú síðastliðin 10 ár sem einn af 3 biskupum þjóðkirkjunnar. Allan þennan tíma hef ég leitast við að efla og styrkja grunnstoðir kirkjunnar sem er kirkjustarfið sjálft, unnið bæði af miklu fagfólki og sjálfboðaliðum allt land. Ég hef alla tíð unnið að því að sem mest samvinna sé á öllum sviðum og öll sjónarmið fái áheyrn. Í biskupstíð minni hef ég í mikilvægu biskupsteymi með frú Agnesi M. Sigurðardóttur í fararbroddi og Kristjánum 2 unnið að því að sameina prestaköll sem stuðlar að því að jafna þjónustubyrði og auka samvinnu. Ég var kosin á kirkjuþing árið 2010 og hef því setið hér í 12 ár með og án kosningaréttar, en ævinlega með málfrelsi og tillögurétt. Nú eru tímamót í lífi mínu og hyggst ég láta af embætti þann 1. september næstkomandi. Á þessum tímamótum hefur kirkjuþing aldrei verið eins mikilvægt og því er mikilvægara en nokkru sinni áður að biskupateymið haldi lífi. Að einangra biskupsembætti með því að gera vígslubiskupsembættina hlutastarfi væru hrapaleg mistök fyrir kirkjuna, enda voru mætir menn og konur búnir að berjast fyrir því að biskupsstólarnir 2 myndu öðlast þann sess sem þeim ber. Við þessi tímamót í lífi mínu sé ég fyrir mér að það mikilvægasta skref sem nýtt kirkjuþing stendur frammi fyrir nú þegar að ný þjóðkirkjulög hafa öðlast gildi sé að kirkjan komi sér upp stjórnarskrá sem sé grundvöllur starfsemi hennar, þannig að ekki sé hægt að breyta grunnstoðum kirkjunar á aukakirkjuþingum og jafnvel með afbrigðum. Ég þakka Guði fyrir þá handleiðslu sem ég hef fundið fyrir hvern dag í þjónustu minni og vona og bið þess að ég geti áfram lagt kirkjunni sem ég elska lið mitt. Guð blessi ykkur öll í lífi og starfi. Þá tekur til máls nýr framkvæmdastjóri Birgir Gunnarsson og ætlar að kynna sig og gerir það bara sjálfur. Gjör svo vel, Birgir. Já, þingforseti og ágætu þingfulltrúar. Eins og komið fram og eins og þið eflaust vitið, þá heiti ég Birgir Gunnarsson og er nýráðinn framkvæmdastjóri á rekstrarstofu Þjóðkirkjunnar og mun taka þessi starfa núna væntanlega 1. júní. Ég er aðeins byrjaður að starfa með framkvæmdanefndinni og koma mér inn í mál og það er náttúrulega okkur öllum ljóst að það er svona áskoranir framundan eins og bara í öllum öðrum rekstri og eitthvað sem við þurfum að takast á inn í framtíðina og ég er ekkert óvanið því. Ég er með að baki 30 ára starfsreynslu í stjórnun og hafi ég lært eitthvað af því að þá veit ég það að þetta snýst allt mannleg samskipti og við komumst ekkert áfram nema að vinna þetta saman og ég legg mikla áherslu á það að samheldnin ríki í hópnum og við stefnum öll í sömu átt sem að hlýtur að vera
vinna að framgangi og eflingu þjóðkirkjunnar í samfélaginu og þó við þurfum að koma rekstrinum á réttan kjöl þá er það bara áskorun sem við getum tekist á í sameiningu. En bara hlakka til að vinna með okkur inn í framtíðina. Fyrir er tekið 30. mál á þingskjali 30, það tillaga starfsreglum með breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Það er flutt af biskup Íslands og framsögumaður er Sólveig Lára Guðmundsdóttir og tekur hún út til máls. Vissir þú ekki af þessu, Sólveig, að þú ættir að vera... Ég held að væri Agnes en svo kemur í ljós að það er ekki. Jú. Biskup Agnes mun flytja málið. Gjörðu svo vel að þess. Þetta er sem sagt 30. mál, tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði. Fyrsta grein, kirkjuþing 2021-2 samþykir eftirfarandi breyting á 12. grein starfsreglnanna. Breiðabólstaðar og Melstaðar prestakall í Húnavers og Skagafjarðarprófasdæmi sameinast í eitt prestakall. Heiti þess verði Breiðabólstaðar og Melstaðar prestakall. Önnur grein, starfsregli þessar sem settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77 frá 2021 öðlast gildi við birtingu og opnum VF þjóðkirkjunar. Að lesa bara greinagerðina, þann 11. ágúst 2021 var tillaga biskupafundar við sameiningu allra prestakall í Húnavatnssýslu send prófasti, prestum og sóknarnefndum í Húnavers og Skagafjarðarprófasdæmi. Í ljósi neikvæðra svara frá ofangreindum aðilum ákvað biskupafundur þann 13. september síðastliðinn að leggja ekki fyrir kirkjuþing þessar sameiningartillögur. Biskupafundur ákvað á þeim fundi þrátt fyrir umsagnir úr héraði að leggja fyrir kirkjuþing 21-2 tillögu sameiningu Breiðabólstaðar og Melstaðar prestakall í ofangreindu prófasdæmi. Tillagan yrði borin fram á kirkjuþinginu sem hefst 23. október en ekki tekin til afgreiðslu fyrir á kirkjuþingsfundi eftir áramót. Enda munu þó umsagnir verða komnar úr héraði. Biskupafundur telur brýna nauðsyn að sameina þessa prestaköll og telur að einn prestur eigi að geta þjónað hinu nýja prestakalli. Það rúmast þó ekki innan hugmyndafræði biskupafundar sameiningu prestakalla þar sem prestar séu fleiri en einn og vinni saman og jafni þjónustubyrði sína. Síðan þetta var skrifað þá hafa borist ennþá umsagnir neikvæðar frá þessum tveimu prestaköllum. En þar sem að annar presturinn er að hætta 1. maí, að þá finnst okkur ekki annað koma til greina en að sameina þetta, en auðvitað eins og hér segir, hefðum við vilja að sameina alla sýsluna, þannig að engin prestur væri skilin eftir einn á akrinum. En þetta er nú hljóðar svona og vegna þess að menn komi sér ekki saman það, þá er þetta borið svona fram. Orðið er laust og til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, nefndi músinni, ég kann ekki það að öðruvísi. Já, forseti, ég pínlítið sorgmættur yfir þessu frumvarpi og yfir því, ekki yfir frumvarpinu, heldur yfir viðbröðunum við umsögnunum. Þegar þetta var lagt upp í upphafi að fara í þessa vegferð að stækka prestaköll í landinu, þá var ég almennt hlynntur því. Og ástæðan var svo að rökin sem voru færð voru þau að þetta yrði stærri og betri stjórnsýslueiningar, prestar færi að vinna í teymisvinnu sem þeir hafa svo sem náttúrulega margir gert, það er ekki það. Margir prestar hafa unnið saman þó þeir hafa verið í einhverju prestakallinu sko.
allavega í kringum mig og á landsbyggðinni veit ég. En ok, ég hafði mjög einfalda línu þegar ég fór að mynda með skoðun þessu máli og ég sagði hér leið og byrjaði að vara sameina prestaköll að línan mín var í sú að ef að fólki héraði var í sammála, þá væri ég sammála. Að öðrum kosti leiðist í gegn því. Og hér er um að ræða samfélag sem að leggst mjög hart gegn þessari sameiningu. Og hinga til hefur kirkjuþingið ekki tróðið því ofan í kokið á heimafólki ef að það leggst hart gegn sameiningu eins og í þessu tilfelli. Kannski á að byrja á því núna. Og hvað þarna þýðir þetta? Að þýðir þetta fyrir fólkið að það sé ekki tekið neitt tillit til þess. Og til hvers er þá verið að vera með þessar umsagnir? Er það ekki bara tóm hræsni? Ef ekkert er tekið tillit til þess, bara til að uppfylla einhverja lagaskyldu. Þetta hefur ekki gerst hingað til að það sem að fólk hefur lagst með þessum hætti svona hart gegn þessu, að það hafi verið samþykkt. Og að ef að litið til þess að það þurfa að fækka prestum og eitthvað svona, þá er einum tíma verið að bæta við prestum þarna og öðrum tíma að taka af fólkinu í landinu. Og ég held í stóra samhenginu þá sé þetta snarri vitlaus vinnubrögð. Það þarf að ganga eitt og því sama yfir alla í landinu. Það þarf að liggja fyrir hvernig prestaköllin eiga að vera og hvað marga presta á að vera í hverju prestakalli. Þannig að fólk sjáu að það sé ekki verið að mismuna þeim. Þetta verður bara að liggja fyrir allt land, annars náum við aldrei almennilegum frið þetta. Og það sem fer líka í brjóstið af fólkinu er þetta, að þegar þetta upphaflega var kynnt, það var sagt við það, við ætlum ekki að fækka hjá okkur prestum. Og það reyndist alveg innihaldslaust. Og nú liggur þetta bara fyrir, en það á ekki að kynna einhverja breytingar í kirkjunni með fölskum forsendum. Þetta á að vera gagnsætt og að segja bara satt strax í upphafi hvað er að vera og þannig sé þetta taka á því. Og ég veit það af þessu fólki að það er ekkert á móti því að taka þátt í sparnaði og aðhaldssemi innan þjóðkirkjunnar. En það vil ekki gera það bara eitt og sér. Og á sama tíma tökum Östursýslur og þarna, þá er verið að bæta við presti þar eru 2 prestar, en svo bara nokkrum vikum seinna þá er presturinn tekinn af hinu héraðinu, sem er við hliðina og sem er við Femara og nær langt norður á Strandir. Og þetta er og svo er líka þau skoðun að starf presta landsbyggðina er stórlega vanmetið. Og hefur ekki farið í neina vinnu til þess að skoða það í hverju það raunverulega felst. Ég leggst mjög gegn þessu. Ég stend með mínu fólki, ég leggst mjög gegn þessu og ég trúi því ekki fyrir í fullan hefana að þingið hérna ætli að bregðast við núna í fyrsta skipti í þessum málum og tróða þessu ofan í heimafólk. Þrátt fyrir það. Ég get alveg sagt ykkur hver afleiðingi verður. Afleiðingi verður svo að stór hluti þessa fólk segir sig úr sóknarnefnd og þetta mun leggja kirkjustarf á svæðinu í rúst. Er þá ekki betur heimasíti en af stað farið? Orðið er laust. Fleiri hafi ekki Gísli Jónasson og síðan Gísli Gunnarsson. Til máls tekur Gísli Jónasson.
forseti. Úr því enginn hvað sér hljóð, þá fannst mér nú að einhver yrði að gera það. Hér var talað af tilfinningum sem að margan hátt hægt að skilja. En ég verð nú samt að lýsa því yfir að ég mun styðja þessa tillögu og mér finnst ekki framsetning síðasta ræðumanns á málinu vera að fullu leyti raunsönn og þess vegna vil ég svona aðeins leggja hér til málana. Ég vil í fyrsta lagi benda á að það er alveg eðlismunur á sameiningu sókna og prestakalla. Sameining sókna er grasrótar sameining sem að þarf alltaf að gerast í samráði við heimamenn og hefur alltaf verið gert. Sameining prestakalla fjallar meira það hvernig kirkjan sem slík ráðstafar þeim mannuð sem hún hefur, þar sem þeim starfsmönnum sem til ráðstöfunar eru. Og þar gilda önnur sjónarmið heldur bara sjónarmið þröngs hóps heimamanna. Þá erum við að tala stefnumótun kirkjunar og heildar starfið. Hér náttúrulega segir Steindór að hér sé verið að níðast á einum stað án tillits til annara. Ég tel nú að viti betur. Það hafa náttúrulega komið fram tillögur heildar endurskoðanir sem að menn hafa kannski ekki alltaf verið tilbúin til að ræða. En það liggur fyrir annað mál núna fyrir þinginu og það er verið að vinnu í þessum efnum og þar munu koma fram tillögur í framhaldi af þeirri vinnu og sumt þarf ekki einu svona samþykkja sem tillögur heldur bara unnið og ef að sú þingsályktun fær framgang þá verður biskupi í samráði við fjárhagsnefnd og framkvæmdarnefnd falið að hrinda þeirri áætlun í framkvæmd og þar er verið að skoða málin Steindór og það veist þú. Og þar er verið að leggja til ýmsar breytingar, sameiningar og fleira sem eru bara á vinnslustigi. Þannig að það vill bara svo til að nú er þarna laust og það er ekki hægt að bíða með ákvörðun á þessum eina stað vegna þess að það stendur ekki til að hafa samkvæmt allra manna bestu ráðum 4 presta áfram í Húnavatnssýslu. Það er bara svo einfalt. Og ég tel að það hafi verið mikil mistök heimamanna að leggja svona gegn þeirri tillögu sem að kom fram hér í máli framsögumanns þegar lagt var til að þetta yrði 1 prestakall með 3 prestum sem að störfuðu þá saman og þjónuðu þessu svæði í sameiningu. Hefði svo tillaga verið samþykkt þá værum við ekki í þessu uppnámi sem að núna er. Ég er alveg hjartalega sammálaðir með það að það er ómöguleg staða að leggja saman 2 víðfeðm prestaköll og að hafa bara 1 prest sem á að þjóna því öllu og staðan væri allt önnur ef við værum að samþykkja hér 3 prestakall. Og það er bara því miður en ég legg náttúrulega til og tel að það verði gert að leggja til þá breytingu strax væntanlega á haustþinginu að það verði sameinuð þessi 3 prestaköll í 1 og að þá verði þetta 1 prestateymi. En það er bara vegna aðstæðnanna núna því að það er prestur að hætta og það þyrfti þá að fara að auglýsa að þá verðum við að samþykkja þetta svona. En við eigum ekki að reyna að líta á þetta sem millistig í þá átt að það verði gengi skrefinu lengra. Og það myndi þá milda áhrifin gagnvart þessum sóknum og þessum söfnuðum. Ég vildi nú bara að þetta sjónarmið kæmi fram. Takk.
Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum talar Steindór Haraldsson í annað sinn. Forseti, ég verð að viðurkenna það að ég skil sjónarmið beggja aðila sem hér hafa talað og eins og kirkjuþing veit þá er okkar kannski stærsta mál eru að koma fjárhag þjóðkirkjunar í réttan farveg en ástæðan fyrir því ég stend hér upp er sú að ég hefði frekar kosið það að Húnavatnssýslurnar hefðu verið sameinaðar í eitt prestakall. Og það segir reyndar það að verið horfið frá því vegna neikvæðra umsókna að heiman. Það var reyndar sagt líka að það hefði komið frá Skagfirðingu neikvæð umsókn varðandi samsvarandi mál sem ég svo sem ekki sammála hafi verið neikvæð. Fólk vildi bara að hlutirnir væru skoðaðir vel og lagt aldrei niður fyrir þeim hvernig þetta ætti að vera. Og greinagerðin með þessari tillögu er aldrei skondin því að hún stangast aldrei á við eða útskýringarnar eru aldrei skrýtnar. Það er talað það að það hafi verið horfið frá þessari sameiningu Húnavatnssýslana vegna neikvæðra ummæla. Síðan koma mjög neikvæð ummæli frá þessum tveim prestaköllum, miklu harðari en voru áður og þá segir í greinargerðina þrátt fyrir það, þá er þessi tillaga lögð fram. Þannig ég sé ekki röksemdafærsluna í því. Og svo er sagt að þetta rúmist heldur alls ekki innan hugmyndafræði biskupafundar að skilja einn prest eftir í einmennings prestakalli. Þess vegna spyr ég að hverju verið að leggja hér fram tillögu sem gengur algjörlega á skjön við þessa hugmyndafræði sem búið er að predika yfir okkur hér undanfarin ár. Að það eigi ekki að vera einmennis prestaköll. Heldur eigi að prestar að vinna saman í teimum og auðvitað má líka svo sem rökræða um þá hugmyndafræði. En Steindór sagði að störf presta sé oft vanmetið í landsbyggðinni og í þessu tilviki vil ég bara segja það að þessi eini prestur, hann verður með 12 kirkjur og 8 sóknir. Og þó að mannfjöldin sé kannski ekki nema eitthvað aldrei annað 1000, þá er bara þetta starfsumhverfi mjög undarlegt. Þetta er vestur Húnavatnssýsla og strandir, hluta ströndum. Þetta er mjög stórt landsvæði og mér finnst mjög undarlegt að leggja það til hér að þetta eigi að vera einsmannsverk og ég spyr hvaðan á hann að fá aflýsingu og annað slíkt. Þess vegna geti ekki verið annað en á móti þessari tillögu. Ég myndi frekar vilja allavegana að það kæmi inn í hana að þetta væri þá skref í þá átt að Húnavatnssýslurnar yrðu eitt prestakall. Þannig að þarna yrði þá 3 prestateymi. Og varðandi rökin sem Steindór var hér áðan með annars vegar Vestursýsluna og hins vegar Austursýsluna, að þá eru mörg rök sem mæla með því að það væri auðveldar að hafa einn prest í Austursýslunni heldur en Vestursýslunni. Með Blönduós og Skagaströnd, rétt við Skagafjörð sem geti verið líka aflýsing fyrir það svæði. En ég vildi bara þetta kæmi fram og útskýri það hvor ég mun greiða atkvæði gegn tillögunni. Til máls tekur Steindór Haraldsson og talar hann í annað sinn og eftir honum talar Stefán Magnússon og síðan Skúli Ólafsson. Forseti, það sem það liggur við mér og liggur fyrir að það eigi að halda áfram að skipuleggja prófastæmin
skipuleggja prestaköllin og það er nefnd í gangi sem að er að skoða þjónustuna landið. Og það þarf við þurfum að vinna þetta miklu nákvæmara heldur en þetta. Þetta eru amatörvinnubrögð á þessum málum og gengur ekki. Og þessi nefnd sem er að vinna að úttekt á þjónustunni, þegar það liggur fyrir, þá höfum við eitthvað til þess að mæla okkur við. Þetta er mjög alvarlegt mál að ef að kirkjuþingið ætlar að samþykkja þetta í fyrsta skipti og leggja upp þá línu að gera ekkert með það sem fólkið á og það er ekki bara einhverja nokkra hræður þarna fyrir norðan, þetta er fólki sem starfar í kirkjunni, á ekki að tala svona niður til fólks. Og þetta er bara fólki sem starfar í kirkjunni og bara allt í okkar umhverfi, lýðræðslegu umhverfi, er þess eðlis að fámenn yfirstjórn eins og í ákveðnum ríkjum í Evrópu og ráða öllu og fólkið gerir bara það sem því er sagt. Við viljum færa valdi niður. Við viljum að fólk hafi meira lýðræði og lýðræði kostar peninga, ég veit allt um það. Það er einfaldast að vera bara með einn yfirmann og ekkert annað. Það er billegasta stjórnkerfið, það segir sig sjálft. En við viljum þetta ekki, við viljum að dreifa valdi og við viljum að fólk fá að hafa svolítið það að segja hvernig þeirra umhverfi er og heimabyggð. Og þetta er, og þjónusta presta á landsbyggðinni er á svo miklu einstaklismiðaðri heldur en í stóru þéttbýlisvæðunum að ég þekki þetta mjög vel, ég er búin að starfa við þetta nánast allt mitt líf og það er mjög mikill stigsmunur á því hvernig þú vinnur út á landi eða vinnur í þéttbýli og mér finnst ekki vera algjörlega skilningur á þessu, ég verð að segja svo er. En ég skil vel að fólk vilji reyna að skrapa saman einhverja peninga en í stóra menginu er þetta ekki stórt mál og það er engin vand að ráða prest þarna inn til bráðabirgða til þess að ef við ætlum að fækka prestum, hún er löng, ef við ætlum að fækka prestum þá verðum við að gera það með sanngirni. Það er ekki hægt að bæta bara við prestum að geðþótt einhver staðar og taka annar staðar af. Og ég er á þeirri skoðun að ef það á að fækka prestum þá eigi að fækka prestum sem ekki eru ráðnir af sóknarnefnda fólki. Ekki er að vinna inn í sóknunum og ekki er að þjónusta í sóknunum landið. Og ég trúi því ekki að kirkjuþingið ætla að fara í þennan valdarhroka. Takk fyrir. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum tala Skúli Ólafsson og síðan Gísli Jónasson í annað sinn. Þá tekur til máls Stefán Magnússon. Forseti, hér hafa allir rétt fyrir sér. Það er bara þannig. Og þetta er ekkert einfalt mál að leysa. En við getum kannski gert núna í kirkjunni eins og oft áður að gera ekki neitt. Allar ferðir byrja á einu skrefi, það er nú bara þannig og við komumst ekki hjá því að spara í kirkjunni. Og auðvitað er það rétt og ég hef nú verið talsmaður þess líka að sparnaðurinn á ekki að byggjast á því þegar einhver fyrir tilviljun hættir störfum einhvers staðar. Þetta þarf átt að vera eitthvað skipulag á því og átt að liggja fyrir löngu síðan. Við erum ekkert að uppgötva það núna að fjárhagsstaða kirkjunnar er þung.
Það lá fyrir snemma árs 2019, ef ekki reyndar löngu fyrr. Og viðbrögðun hafa nú ekki verið kannski nógu markviss miðað við það. Ef það var sameina prestaköll þá er hægt að hafa ýmsar aðferðafræði uppi við það. Til dæmis það að senda viðkomandi sóknarnefndum bréf, tilkynna það að biskupsfundur ákveða yrði svona. Það er líka algjör uppskrift af því hvernig það var ekki gera þetta. Vegna þess að viðbrögðin við því verða alltaf neikvæð. Það verður að leggja það á sig að fara að tala við málsaðila. Gæti meiri sem verið nóg að setjast á eldhúskollin hjá formönnum sóknarnefnda og ræða þetta við þá til að koma sjónarmiðum á framfæri. En að senda fólki bréf upp á einhverju 6-8 línur, það er ekki að gera sig. Ég held að það mælir því engi mót að það þarf að fækka og er eðlilegt að fækka prestum í Húnavatnssýslunum. Fækka þar einn. Og núna bara stendur þannig á spori að það er einna hætta. Og hvað gerum við þá? Við getum farið þessa leið sem hér er lögð til og breytt síðan aftur í haust í eitt prestakall í Húnavatnssýslunni. Og verið það komin á þann staði sem ég held að flesti kannski halda sér á einu rétti. Og það er alveg hægt að færa rök fyrir þeirri aðferðafræði, ekki síst í ljósi fjárhagsstöðu. Hinn möguleikinn er að vera með afleysingu í þessu prestakalli sem er að losna til haustsins. Það leggst þá þannig út að sá prestur sem eftir stæði í þessari sameiningatillögu sem hér er til umræðu, hann myndi taka sama svæði til að þjóna næstu mánuði en væntanlega samkvæmt reglum fá 1,5 laun fyrir. Ég held að það sé þannig uppleggað með leysa af nágrannaprest. Nú eða þá hitt að hreinlega bara að ráða prest til aflýsingu í hálft ár eða hvað þetta verður nú. En punkturinn er þetta, við erum að fara á ákveðin stað sem við erum nokkurn veginn sammála um. Spurning í hvaða skrefum á þetta gerast. Ég vil kannski leggja það fram hér líka að við þessa breytingu þá mætti fylgja allnokkur fjárhæð sem sóknirnar hefðu til þess að sinna til dæmis barnastarfi og þar með einhverju leyti létta af skildum þá prestsins. Það er náttúrulega þannig hjá prestum út á landi að þeir gera allt, alveg sama hvað. Og ef að fylgdi þessu til dæmis, ef við segjum bara áskrundu 1 milljón, þá var hægt að ráða í hlutastarf eða upp í greiðsla í starf fyrir aðila sem getur tekið að sér barna- og unglingastarf, þá í samvinnu með presti. En ég vona að við náum að koma þessu frá okkur samfélags skynsamlega og eins og stundum áður þá er kannski versti kosturinn ger ekki neitt. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum talar Gísli Jónasson í annað sinn. Forseti, þetta er náttúrulega bara þetta er ekki öfugt staða sem við erum í að þurfa að fækka prestum og draga úr þjónustu
og það er enn verra auðvitað þegar að svo breyting felur í sér að segja upp fólki eða leggja niður embætti sem nú þegar eru setin. Það er enn sársaukafyllra heldur en þar aðgerðir að reyna að nýta starfsmannaveldu til þess að grípa til þessara ráðstafana. En þegar ég hlusta á þessar umræður sem hér fara fram að þá sýnist mér nú alveg ljóst að þessi tillaga er aldrei annað heldur en svona einhvers konar hálfkák og menn sem þekkja til á svæðinu hafa bent á það í þessum umræðum að þetta yrði nú ekki eftirsóknarvert að sinna þessari þjónustu með allar þessar sóknir og þar að auki kæmi sá einstaklingur sem að tæki þar til starfa inn í heilmikla ólgu eins og við lesum í umsögnum fólks í héraði. Þessi heilstæða sýn sem að talað er hér og biskupafundur boðar nú ekki alveg kannski eins heilstæð eins og við gætum, eins og mætti ætla af orðum þeirra. Þegar að þessar tillögur komu upphaflega fram frá biskupafundi sameiningu prestakalla, þá var það gert án í rauninni vitundar margra þeirra sem að þarna áttu í hlut. Við í Nersók, svo ég færi okkur aðeins hérna yfir í höfuðborgina, í Vesturbænum áttum að sameina Seltjarnarnessók, prestakall fyrirgefið áttum að sameina Seltjarnarnes prestakalli og það fyrsta sem við prestarnir og sóknarnefndin okkar fengum að heyra af þeirri hugmynd var sem sagt mótmælabréf frá Seltirningum sem gátu ekki að hugsa sér að fá okkur prestana í Neskirkju til að vera þar í reglulegri þjónustu. Og manni nánast fallast hendur við þau vinnubrögð. Það eru nefnilega heilmikil tímamót sem við erum að ganga í gegnum hérna á kirkjuþingi og ég leyfi mér örlítið að fara út fyrir efnið vegna þess að núna nefnd að störfum á vegum kirkjuþings sem í rauninni að vinna sama verkefni og biskupafundur hefur haft og hún undir stjórn Örnu Grétarsdóttur. Hún að meta þörfina fyrir vígðaþjónustu og það sem ég hef sem sagt kynnt mér eða fengið að kynnast af störfum þessara nefndar og þetta náttúrulega tillaga sem við samþyktum á síðasta þingi, þá að margan hátt aðdánavert hvernig þau nálgast þetta verkefni sitt. Þau að fara að reyna, þeir að fara að senda út kannanir og þeir að fara að reyna að hlusta á fólkið í grasrótinni og vinna þetta að mér sýnist að mikilli alúð og umhyggju fyrir fólkinu sem nýtir þessa þjónustu okkar. Og mér finnst þetta að vera talsvert ólíkt þeim vinnubröðum sem ég fekk að kynnast þegar að þessar sameiningartillögur voru settar fram eða hugmyndir frá biskupafundi. Og eins og Steindór nefnir að þá held ég einmitt að það hafi fylgt þeim þau ykkur fyrirheit að þetta myndi ekki fela í sér fækkun preststarfa sem náttúrulega algjört óráð að senda út slíkar væntingar sem að verður nú vart hægt að standa við. En það liggur í augum uppi, finnst mér, og ég held að það séu margir á þeirri skoðunum í grunar reyndar að ég sé að ræna Gísla vinn minn og afmælisbarn dagsins hugmyndinni, en það náttúrulega eðlilegt að við gerum bara breytingatillögu á þessari tillögu biskupafundar og förum aftur í þá sameiningu sem að nefnd í greinargerðinni þar sem að prestaköllin í Húnavatnssýslu séu bara einfaldlega sameinuð eins og upphaflega stóð til og Gísli Gunnarsson rakti það svo ágætlega að það voru ekkert hávarari mótmæli við þeirri tillögu heldur en þeirri sem hér borin upp. Því að það algjört grundvallaratriði þegar við erum að standa í erfiðum og sársaukafullum aðgerðum að við forðumst það í lengstu lög að segja fólki upp. Hér höfum við þó tækifæri til að nýta starfsmannaveltuna og við höfum tækifæri til þess að reyna að vinna þetta á einhvers konar, samkvæmt einhvers konar stefnumótun sem við höfum verið að vinna með og þar að leiðandi held ég að það veri miklu farsæll að hverfa bara aftur til þeirra tillögu og við myndum lífga hana við ef það tæknilega hægt og greiða atkvæði hana sem breytingatillögu við þessa tillögu. Til máls tekur Gísli Jónasson og talar hann í annað sinn. Forseti, það rétt hjá Skúla, hann sagði það sem ég ætlaði að segja.
Einmitt. Heyrðu, þetta styttir umræðina. Til máls tekur Hreinn Hákonarsson og eftir honum Gísli Gunnarsson sem talar þá í annað sinn. Gjör svo vel, Hreinn. Já, forseti, aðeins örstutt athugasemd. Þessi umræði er náttúrulega sígild og öll þau viðbröð sem koma fram eru sígild og sýna hversu erfið þessi mál eru. Og það eru margar hliðar á og ótal sjónarhorn og ekki síst sjónarhorn heimamanna sem verður með einhverjum hætti að virða til að halda frið. Því að það er ekki hægt að keyra svona kannski í gegn með handafli. Það verður að semja en það getur orðið býsna erfitt. Lykil orði í dag er teymi að prestar vinni saman í teymum og það held ég að það er nýji tíminn og við verðum að horfast í augu við það. En það er eitt atriði svona í lokin sem ég vildi nefna sem kannski villir svona umræðu og það er það þegar farið að telja sóknir, nefna til fjölda sókna. Nú, eins og við vitum, þá eru þær mjög misjafnar. Misfjölmennar og mismikil, bara svo maður segja hreint út þjónusta sem veitt er og svo þjónusta sem veitt er, ég veit að sem gamall sveitaprestur að hún er alveg í samræmi við svo sem vilja fólksins, að menn vilja ekki til dæmis að sé verið að vera með svo mikið í sumum sóknum og allt í lagi með það svo sem. En sko þegar menn bregðast í varnar þá mikla er dálítið fyrir sér sóknarfjöldan eins og það sé verið að þræða hverja sókn á sunnudegi. Svo er ekki. Það er ekki svo. Þannig að ég held að við verðum að vera dálítið raunsæ, við erum á þessum tímamótum, það þarf að hagræða og það þarf að vinna öðruvísi og það þarf að nýta mannskapin með öðrum hætti. Og það er okkar vandi kirkjuþingsins að tala svo við heimamenn og hlusta á þá, reyndar ekki láta alveg kaffæra sig, heldur ræða málin og semja. Þetta málstekur Gísli Gunnarsson og talar hann í annað sinn og eftir honum talar framsögumaður og þar með hef ég helst vilja ljúka þessu en Gunnlaugur Garðarsson var á undan, þannig að hann verður þá næstur. Ég ætla að biðja menn bara, ég held að sé bara komið nóg. Ég held að öll sjónarmið séu komið fram. Nei, það er bara, þingmaður hefur bara tvisvar málfrelsi í þessari umræðu. Forseti, það er ekki gott að klára all skotin í fyrstu umræðunni. En varðandi orð séra Hreins, af því að það var nú ég sem nefndi fjölda sókna, ég var ekkert að mikla vandamáli. Það vita það allir að þó að sóknirna séu litlar, þá vilja þeir nú fá sínar messur og allar hátíðir og svona, þannig að þetta er dálítið mikil yfirferð. Ég var nú bara að benda á hver staðreyndin væri, ég var ekkert að mikla vandamáli, því ég veit að sjálfur að menn er ekkert að þræða hverja sókna á hverjum sunnudegi. En ég stóð hérna upp út af því að Stefán Magnússon kom hér inn á mál sem ég held að sé mjög mikilvægt. Og þetta er einmitt notað í sveitarstjórnarmálunum, að það er það að leggja til með breytingum eitthvað fé. Og nýlega var kosið sameiningu sveitarfélaga í Skagafirði þegar síðasti hreppurinn kom inn og ég held að stór hluti af sáttinni var það að það kom góð summa frá jöfnunarsjóði sveitarfélaga til þess að fólk gæti farið svona breytt því sem þyrfti að breyta. Og við töluðum það hér fyrir einhverju síðan að það væri eðlilegt að það kæmi einhverjir peningar frá jöfnunarsjóði sókna til þess að liðka fyrir svona breytingum.
Og ég bara stend hér upp núna til þess að minna á þetta og vera sammála Stefáni að við skulum huga vel að þessum málum, hvort að megi ekki eitthvað fylgja svona breytingum til þess að fólk verði sáttara og til þess jafnvel að þjónustan batna sömu leyti, til dæmis með því að ráða einhvern í æskulýstarf. Takk. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum talar framsögumaður. Forseti, þetta verður stutt. Við höfum heyrt raddirnar og okkur er öllum þau ljóst að allir hafa nokkuð til síns máls. Við erum í ákveðnum vanda. Það er staðreynd og það er ljóst að sóknarfólkið, þeir sem fulltrúar sóknanna, telja sér misboðið. Og við erum að færa okkur til nýrra stjórnarhátta, bæði í rekstramálum og þjónustumálum öllum. Og lykillinn er samráð. Við erum öll sammála það. Við höfum farið núna svolítið fæst í áttina nokkurs konar krísustjórnun vegna fjárhagsvandans. Og þá er hætta á því að sumar aðgerðir valdi skaða. Skaði gegn skaða. Og þó við sitjum uppi hér í hvítni umræðu og horfum á hlutina frá öllum sjónarhornum, þá hafa fulltrúar sóknanna ekki verið með í þeirri umræðu. Og fólk er viðkvæmt. Og við verðum að vera meðvituð þetta og taka tillit til þess. Eftir störf mín í fjárhagsnefnd, þá er mér alveg ljóst að hugsunin sem svífur þar yfir er að vera ekki í krísustjórnum. Og við höfum svigrúm. Við erum búin að ná heilmiklum árangri og við höfum svigrúm til að fara varlega. Og ég teldi það mikinn skaða ef við kæmumst að niðurstöðu sem stuðaði heimafólk illa. Við verðum að finna einhverja aðra leið. Og það er bara ekki eitthvað ásýndarmál kirkjunar út á við, heldur innviðamál hvernig við viljum að fólki líði í kirkjunni. Og bara varðandi orðræðuna og umræðuna, að þá segi ég enn og aftur við okkur, förum varlega, það er ekki heilladrúgt í samráði og samræðu að gefa í skyn að einhver tali gegn betri vitund. Takk. Þá tekur framsögumaður til máls Agnes M. Sigurðardóttir. Forseti, ég þakka þessu umræðu. Það var að tala hér sannleikan áðan. Sannleikurinn er þannig að allir segja sannleikan, því öll sjónarmið eiga rétt á sér. Varðandi það að heimamönnum sé misboðið, þá hef ég nú alið aldur minn á Vestfjörðum með 2/3 part ævi minnar eða svo, og ég man ekki betur en að þar hafi á héraðsfundum bæði í Ísafjarðar prestakalli hinu forna og Barastanda ár eftir ár verið mótmælt tillögum sem hafa komið frá kirkjuþingi eða yfirstjórn kirkjunar. En samt var sameinað allt. Þegar ég kom til vestur voru 14, aftur til Bolungarvíkur, það voru 14 prestar á svæðinu sem nú er eitthvað 7,5 staða. Og það er ekki bara skorið niður á landsbyggðinni, það er ekki rétt að svo sé. Það er líka gert hér á höfuðborgarsvæðinu. Varandi það sem Skúli sagði tillögurnar, það er alveg rétt, það komið fram á biskupafundi tillögur frá 2018, en ástæðan fyrir því að þær voru ekki kynntar ykkur voru þær að við ákvaðum á biskupafundi að setja smám saman fyrir kirkjuþing, og þegar þær færu fyrir kirkjuþing þá væri búin að fara fram kynning áður. Þess vegna var ekki kynnt, við höfðum ekki og ástæðan fyrir því að Seltirningar sendu okkur var að Svana Helen vissi af þessum tillögum, hún situr í sóknarnefndinni og hún gat látið þau vita og þá mótmæltu þau fyrirfram á þess að fá nokkurt bref frá okkur það, og það er bara ástæðan fyrir því. Við höfum, eins og Sólveig Lára sagði hér í upphafi,
viljað hafa samráð og það er alltaf verið að við eigum öll að stefni sömu átt og í þessu tilfelli var það þannig að við tókum hagsmuni þjóðkirkjunar, bæði með stórum og litlu staf, fram yfir hagsmuni heimafólks. Og það er vegna þess að við erum búin, bæði ég og vígslubiskup á Hólum, erum búin að vísitera, við erum búin að tala við þetta fólk, við erum búin að heyra að að einn prestur þjóni þessu svæði. Fyrir til dæmis þegar að presturinn sem nú er að láta störfum fyrir aldursakir eftir 1. maí kom á svæði, þá eru 4 eða 5 skólar á svæðinu, nú er bara 1 skóli. Þannig að öll börnin eru á sama blettinum. Það er ekki messað í sveitakirkjunum nema kannski einu sinni á ári nema 2 eða 3 og svo framvegis. Þannig að margt hefur breyst þarna. En það er bara, ég bara fagna því manna mest ef að löggjafarnefndin myndi ræða þann möguleika og komi breytingatillögu að sameina þetta allt, því að það er auðvitað það sem við vildum í upphafi. En við kannski gátum ekki lesi betur út úr brefunum en að allir væri á móti, eða ekki allir en það væri neikvæðar allir og þess vegna vorum við ekki einmitt vegna þess að við vildum hafa frekara samráð. En í þessu tilfelli sem sagt voru hagsmuni þjóðkirkjunar teknir fram yfir hagsmuni heimafólks ef hagsmuna var á annar borð að vænta þar. Leggur til að máli verði. Það fer í löggjafarnefnd. Þá er fyrri umræðu lokið en 30. mál. Lagt er til að máli fariði til annarar umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjörsamleggjamerki, einhverja móti, það samþykkt samhljóða og lagt er til að máli fariði til löggjafarnefndar, þeir sem samþykja það gjörsamleggjamerki, takk fyrir, einhverja móti, það samþykkt samhljóða og verður málinu því vísa til löggjafarnefndar. Fyrir er tekið 47. mál tillaga á starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum, flutta biskup Íslands, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún nú til máls. Jú, 47. Forseti, það er tillaga að starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði. 1. grein, eftirfarandi breytingar verða á 12. grein starfsreglnanna. Grundarsókn, Hólasókn, Saurbæjarsókn, Munkaþverárssókn og Möðruvallasókn í Akur, Eyrar og Laugalandsprestakalli, Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastsdæmi sameinast í eina sókn. Heiti hinna nýju sóknar verði Grundarsókn. Starfsreglur þessar í annarri grein, starfsreglur þessar sem settar eru með heimild í 8. grein þjóðkirkjulaga, nr. 21, öðlast gildi 30. nóvember 22. Og sem sagt í greinagerðinni segir frá því að þessi tillaga er sem sagt vilji heimamanna að sameinast í eina sókn og það er líka vilji heimamanna að sóknin heiti Grundarsókn og þetta hefur verið fjallað það á fundum heimafyrir og héraðsfundi líka. Og ég legg til að þetta fari í aðra umræðu og löggjafarnefnd. Orðið er laust 47. mál til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, það er full ástæða til að fagna þessari tillögu sem er sprottin úr heimaranni og það er ábyggilega þannig að ein sóknin í gamla Eyjafjarðarprestakalli eða hvað nú stendur utan við þetta og það er sjálfur bara allt í lagi og truflar þetta mál ekki nokkuð skapaðan hlut. Þeir koma bara inn seinna ef þeir koma inn. Það er kannski of seint en ég tel að þurfi ekki aðra umræðu þetta mál og megi bara ganga frá því en það er náttúrulega forseti sem tekur ákvörðun það. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós og það er komið tillaga í rauninu það hvort að við látum þessa eina umræðu ráða ef af þingmenn eru því sammála, gjör svo vel gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Þannig að þá ber ég málið upp til samþyktar, þetta er 47. mál og þeir sem geta samþykt það, gjör svo vel gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi.
Fyrir tekið 48. mál. Það tillaga á starfsreglum breytingu á starfsreglum ráðningu presstörf númer 4 frá 2021, flutt af biskup Íslands. Framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, 1. grein, 3. málsliður, 4. greinar orðist svo. Þetta sem sagt viðbætur að umsækjendur leggi fram prófskírteini sem staðfesti magteól eða kanteólpróf frá Guðfræði trúarbragðadeild Háskóla Íslands eða sambærilegri menntastofnun. Jafnframt skal leggja fram staðfestingu að viðkomandi hafi lokið starfsþjálfun hjá þjóðkirkjunni og vottorðum aðra menntun eða þjálfun sem nýtist í starfi. Og önnur grein alltaf svo sama. Það eru starfsreglurnar settar samkvæmt heimild 8. grein laga þjóðkirkjuna. Þetta skýrir sig sjálft. Þetta var inn í lögunum stöðu stjórn og starfshætti en láðist að setja þetta inn í starfsreglur og við vitum til dæmis að prestar sem eru að þjóna í Noregi og íslenski prestar sem hafa tekið menntun sína þar, að það eru ekki gerða sömu kröfur menntun þar í kirkju og hér. Þannig að við getum farið að fá umsóknir frá löndum okkar þar til dæmis sem að uppfylla þá ekki skilyrðin sem við höfum hér á landi. Og kenningarnefnd tók máli fyrir og fyrir einhverjum vikum og sammála þetta, að þetta fari inn í starfsreglurnar. Takk fyrir. Þá það önnur umræða löggjafarnefnd væntanlega. Forseti vill nú kanna það hvort að þingmenn geti samþykkt að sé bara ein umræða þetta mál. Þeir sem samþykja það ger svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þannig að þá verður bara ein umræða og til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti, mér langaði aðeins bara til þess að við veltum fyrir okkur framtíðinni og að ég man alveg eftir að við vorum ekki með þetta inn í löggjafarnefndinni og ákváðum að þetta væri bara partur af því sem að biskup Íslands ætti að ákveða. Og nú kemur biskup Íslands með bara alveg ágætis tillögu hérna, en hún gefur ekkert svigrúm. Hvað ef eftir, ok, það náttúrulega hægt að breyta starfsreglum, en hvað ef við lendum í því að við fáum til dæmis ekki bara land okkar, heldur útlendinga sem eru með þessa menntun en ekki málið og sækjum og vilja bara þjóna á ensku. Við erum ef við opnum aðeins inn í hvaða veruleika við getum farið með þessum starfsreglum. Ég hefði viljað sjá að þetta væri meira á höndum biskups að meta það sem við kölluðum áður embættisgengi og kannski má ekki kalla það núna, en það nú það, embættisgengi að biskup Íslands eða biskupafundur kannski í samráði þá við Guðfræði trúarbragðadeild Háskóla Íslands fengi það að meta umsækjendur, að það sé ákveðið svigrúm. Við vitum það eins og biskup minntist á að við erum með vígða presta í norsku kirkjunni sem eru með mjög mismunandi margar guðfræðilegar einingar í bakpokanum. Sumir eru með mjög lítið og aðrir eru með nánast með prófið og þarna í þessari breytingatillögu á starfsreglunum gert ráð fyrir að það sé allt fólk sem sett undir sama hatt. Ég bara velti því fyrir mér hvort að við þurfum kirkjan, þetta svigrúm og við þurfum og þar leiðandi þá að hugsa í þá átt að við þurfum fjölbreytileika í menntun inn í kirkjun okkar og reynslu. Að öðru leyti held ég að við þurfum að hafa þetta og það tekið út þarna 25 ára aldur sem að mér finnst náttúrulega bara ekki gott. Ég held að preststarfi sé þannig að það sé ekkert gott að vera yngri en 25 ára til að sinna því. Það nú bara þannig, þó að það hefur verið hægt að gefa undanþágu frá því ákvæði og þá var það í lögunum og það ástæða fyrir því að það var þar. Það þarf bara ákveðin þroska og aldur til þess að mæta fólki í alls konar aðstæðum eins og við þekkjum. Nú, ég ætla nú ekki að hafa þetta lengra, ekki að lengja umræðina, en ég vil samt að við
að biskup hafi þetta svigrúm til þess að meta og á þá ásamt kannski einhverjum fleirum að mögulega sé það þannig að einhverju umsækjendur ná ekki uppfylla algjörlega skilyrðin að vera með embættispróf eða mastersgráðu í guðfræði en hafi aðra menntun sem að væri hægt að meta sambærilega. Takk. Til máls tekur Hjalti Hugason og eftir honum Steindór Haraldsson. Forseti, ég held að hafi verið biskup sem sagði áðan að allir hefðu á réttu að standa eða allir væru að segja sannleikann, jafnvel þó að skoðanirnar stanguðust á, og ég held að það sé þannig í þessu máli líka í raun og veru að bæði sjónarmiðin, þau sem koma fram í tillögunni og það sjónarmið sem Arna Grétarsdóttir var að tjá hafi mikið til síns máls. Ég tek undir með Örnu að því leytinu til að það þarf að vera einhvers konar svigrúm, það þarf að vera hægt að meta ólíka menntun og ólíka reynslu og þar fram eftir göttunum. En ég held að væri ekki heppilegt og raunverulega kannski svolítið ófaglegt að leggja það mat á einhvern hátt á biskup. Ég held að þurfa að vera sem sagt meginregla sem rúmi þó svigrúm og það sé svigrúm innan reglunar og auðvitað lítur biskup að hafa, eigum við að segja, nánast úrslita áhrif í raun og veru en þurfi að hafa samráð og ég held að það sé mjög mikilvægt að sé haft samráð við menntastofnunina sem sagt útskrifar þá hina verðandi starfsmenn. Nú hér starfsreglur ráðningu í preststörf að ræða, þannig að við erum ekki að ræða neitt annað í raun og veru. Þannig að það sem ég er að segja hér ekki eitthvað sem megi yfirfæra yfir á menntun starfsmanna kirkjunnar, heldur hefur þetta einungis áhrif á sem sagt menntun prestana og ég vildi vara við því að það yrði að við núverandi aðstæður opnað á eitthvert það mat sem gæfi upp boltan með það að íslenski prestar þyrftu minni menntun en því sem svarar mag.theol.gráðu eða kant.theol.gráðu þeir sem eru komnir á þann aldur. Vegna þess að það eru engar þar aðstæður uppi í kirkjunni sem að gera slíkt nauðsynlegt. Í nágranna kirkjónum mörgum horfir allt öðruvísi við. Það er mikill prestaskortur og þá er verið að opna á það sé hægt að ekki bara opna á ráðningu starfsfólks með öðruvísi menntun, heldur líka starfsfólk með minni menntun og margir eru ráðnir til starfa og hljóta vígslu en ljúka svo eftir það tilskildum prófum, minnst okkur stærða þannig í Svíþjóð. Þannig að ég held að þessi regla þarna, hún sem sagt þurfi endilega að vera inn í starfsreglunum og það sé alveg rétt að miða við þessa menntun sem að miðaði við í dag og nóg framboð af fólki með slíka menntun og engin ástæða til þess að sem sagt minnka kröfurnar en það þarf að opna fyrir breiddina, mat á breiddinni og það held ég að sé gert með svolítið óheppilegum hætti í fyrstu greininni þarna þar sem talað að umsækjandi leggi fram prófskírteini sem staðfesti mag.theol eða kant.theol próf frá Guðfræðideild Háskóla Íslands eða Guðfræði- og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands eða sambærilegri menntastofnun. Þarna hygg ég að væri mun betra að tala umsækjendur leggi fram prófskírteini sem staðfesti mag.theol eða kant.theol próf frá Guðfræði- og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands eða sambærilegri menntun. Það er að segja
að það sé menntunin sem sé sambærileg en ekki stofnunin. Þetta mjög mikilvægt held ég að þetta atriði breytist og það opni fyrir mikilvægt sem sagt mat sem þarf að vera til staðar eða mikilvæga möguleika og að ráða inn fólk. En það svo hættulegt að bera saman menntastofnanirnar og kemur eiginlega ekkert út úr því. Það menntunin sem þarf að vera þarna í forgrunninum. Ég ætla ekki að bera fram skriflega breytingatillögu við þetta. Hins vegar ætla ég að treysta því að í meðferðum þingsins þá verði þessu breytt annarkvort í síðari umferð eða þá núna eða umræðan verður bara í einni umferð. Já, nú vorum við búin að samþykkja það að vera bara með eina umræðu þannig að forseti leggur það til að þeir sem vilja koma með breytingatillögu geri það á þessu þingi og við myndum þá fresta afgreiðslu málsins þangað til að það væri tilbúið og við getum líka geymt á mælendaskránna þangað til. Það eru 2 á mælendaskrá, það er Steindór og Gunnlaugur Garðarsson. Viljið þið koma ykkar sjónarmiðum að núna eða viljið þið geyma það? Gunnlaugur Garðarsson, Steindór Haraldsson tekur til máls og síðan Gunnlaugur Garðarsson og síðan leggur forseti til að við geymum frekar umræðu þangað til breytingatillagan er komið fram. Forseti, kannski voru við svolítið fljótir á okkur að hleypa þess ekki í nefnd. Ég tel mikilvægt að opna fyrir það möguleika að vígðir prestar eins og í Norrænu Systurkirkjunni til þessu Noregi sem hafa þar passalega starfsreynslu sem vígðir þjónar þó menntun þeirra sé ekki nákvæmlega eins og kanteólmentunin hér við HÍ. Það hafið tækifæri til embætta í þjóðkirkjunni okkar. Það er alveg, ég er alveg sammála þeim sem hér töluðu undan að eins og þetta er í dag þá er þetta svolítið það er svolítið rörsýn á þetta, það er engin opnun og það er fullt af annari menntun sem nýtist, sálgæslumenntun, félagsfræðimenntun, kennaramenntun og annað. Við finnst þetta að vera svolítið þröngt og ég hefði eins og hinnir vilja opna aðeins á þetta. En það er alveg rétt sem Hjalti segir að hér ræður þetta framboð eftirspurn. Það er eftirspurn eftir prestum á til dæmis í Noregi en hér eru kannski heldur fleiri en fá starf. Þannig að það er svolítið ólíku saman að jafna. En ég held að sérstaklega út landið að þar sem að prestur er eins og við tölum einyrki eða þó hann starfi með öðrum, þá er bara landið miklu minna af opinberum stofnunum sem styðja við samfélagið heldur en er hér á þéttbýlissvæðunum. Og kirkjan í sjálfum sér ber þó nokkuð mikla ábyrgð út landið vegna þess að hún er að axla þar þjónustu sem að aðrar stofnanir hér, til dæmis á höfuðborgarsvæðinu og Akureyri eru að axla. Alls konar félagsráðgjöf og sálfræðiráðgjöf og annað. Þetta lendir á prestunum og það er þannig bara í samhengi við það sem við vorum að tala áðan, síðasta mál, sem ég var svo æstur yfir, að þá er það þannig að starf prests út landsbyggðinni er bara eins og ísjaki. Það sést bara 10% af því. Og þetta er vandinn þegar við erum að meta prestarfi. Og eftir því, og ég held að prestar sem er að þjóna svona landið þurfi svona kannski víðari menntun og sé bara hreinlega betra heldur en þá svo menntun sem að núna er bara til kanteól. Hitt er svona mál að menntunin í deildinni er að mínu viti ansi góð hérna á Íslandi, held ég. Ég hef ekki mikið vita því að þetta er tilfinning sem ég hef. Og svo er það þetta reynslan sem að kemur til líka þegar fólk verður að starfa. Ég er eiginlega ekki tilbúin
hafði ekki hugsað að vera með hennar breytingatillögu eða neitt sko, að því ég taldi að þetta mál færi til nefndar og ég ætla að lýsa því enn og yfir. Ég held að við höfum verið fljótir á okkur þar og tel yfir höfuð að það sé óþægilegt að afgreiða mál í einni umræðu. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum Margrét Eggertsdóttir. Forseti, fyrirkomulagið sem í Noregi eru viðbrögð við ákveðinni kreppu í postulegri þjónustu þar. Og þá leita þeir til kirkjuhollra einstaklinga, reynslumikla oft í kirkjustarfi sem eru tilbúinir að ganga til þjónustu og fá þá einhvers konar skemmri og skjótari meðferð. Ég kynntist þessu í framhaldsnáminu mínu í Kanada, að þar man ég eftir dæmalaust skemmtilegum manni 60, skólastjóra til 30 ára og biskupinn einfallega bað hann að taka einn vetur og taka sér prestþjónustu í neyð. Það var þjónustuvandi. Við búum ekki við þennan vanda, það vitum við öll. Og ég held að sé brýnt að við sláum hvergi að gröfum til menntunar og færum okkur ekki yfir í kerfi sem sprottið af erfiðum aðstæðum. Þó að það geti verið vissulega stuðningur af því að menn hafi ákveðna breytt í þekkingu og reynslu af ýmsu tagi. Að þá eru kjarna hlutir sem við erum með í okkar guðfræðinámi sem mega ekki missa sín nema þá fyrir einhverja neyðaráðstöfun. Ef að slíkt skildi koma upp hér hjá okkur, gerum þá breytingar til að koma til móts við það. En förum ekki í óþarfa núna, ég segi óþarfa. Og varðandi ef einhverjir sem hafa fengið einhvers konar skemmri skírn í hvað guðfræðinám varðar á Norðurlöndunum eða aðalega Svíþjóð eða Noregi til dæmis, að þá getum við einfallega farið þá leið sem farin hefur verið að bjóða þeim að bæta því við sem á vantar með námi við guðfræðideildina og að sjálfsögðu fá íslenskan kirkjurétt og starfsháttafræði og svo framvegis og kirkjusögu. Þannig hefur þetta verið og þetta gott fyrirkomulag. Takk fyrir. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og síðar Hjalti Hugason. Forseti, mér langar örstutt að leggja smá orð í belg. Það ég verið að vinna fyrir háskólamenntaðar heilbrigðisstéttir og þar það alveg skýrt að það fær enginn að vera félagsmaður í félagi viðkomandi stéttar nema að hafa til þess tilskilda menntun. Og varðandi ýmsar menntastofnanir út allan heim, þá þið bara með skráð próf frá þessari stofnu þýðir það að þetta vantar eða þetta vantar ekki, þetta meira, þeir eru með þetta alveg á hreinu. Þannig að, já, ég held að það sé ekki rétt að gefa afslátt á menntun allavega að svo konumáli. Þá tekur Hjalti Hugason til máls í annað sinn. Forseti, ég get alveg tekið undir með síðasta ræðumanni varðandi þau sjónarmið sem þar komið fram en þetta, ég var að segja, svigrúm hefur verið til staðar, þetta ekki nýtt hjá okkur þannig að þetta bara raunverulega verið að sem sagt viðhalda þeirri skipan sem hefur verið. Hér hafa starfað prestar sem hafa lokið prófi á Norðurlöndunum sérstaklega en hugsanlega víðar. Ég boðaði það að ég myndi ekki leggja fram breytingatillögu en við slóum okkur samt saman við Arna Grétarsdóttir og ég ætla að fá að kynna hér breytingatillögu sem við erum með í málinu
og hún er á þessa leið lagt til að 1. grein orðist svo, 3. málsliður 4. greinar orðist svo, að umsækjendur leggji fram prófskírteini sem staðfesti mag.theol eða cand.theol próf frá guðfræði og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands eða sambærilega menntun. Og þar kemur breyting inn. Síðan kemur viðbót. Haft skal samráð við guðfræði og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands við matið. Þannig er ekki tekið fram hver hefur samráðið, en eðli málsins samkvæmt hlýtur það að vera biskupsembættið og það er kannski óþarf að taka það fram þarna og óþarf að taka það fram að biskup leiti þessi samráðs, að því að biskup gæti falið það öðrum starfsmanni í raun og veru, en frumkvæðið samráðið kæmi frá biskupsembættinu og þetta held ég að sé alveg óbreytt frá því sem nú er. Það er alltaf leitað samráðs við deildina þegar til svona frávika kemur og síðan kemur framhaldið óbreytt. Jafnframt skal leggja fram staðfestingu að viðkomandi hafi lokið starfsþjálfun og svo framvegis. Við leggjum þetta fram sem breytingatillögu. Okkur finnst að þetta komið til móts við þá þörf sem við sáum. Ég var hins vegar við að þannig að hér er mjög lítið svigrúm, þetta er búið til á staðnum og verður að veita því viðtöku við þessa einu umræðu, en ég legg þetta sem sagt til. Þessi tillaga verður að fara í prentun og verður varpa hér upp og eftir, en að því að framsögumaður hefur rétt til að tala 3 sinnum að þá tekur Agnes M. Sigurðardóttir nú til máls og síðan gerum við bara hlé á þessu máli. En Agnes, þá gjör svo vel. Já, forseti, takk fyrir þessa umræðu. Það er þannig að ég ætla bara að upplýsa ykkur það ef þið ekki vitið að það er samstarfssamningur milli Guðfræði og trúarbragðadeildar og biskupsstofu eða biskups Íslands eins og það orðað í samkomulaginu að þar stendur skýrt hvað þarf til að hafa embættisgengi í kirkjunni og það er sem sagt að deildin tryggir það að nemendur fái kennslu í ákveðnum fögum og ljúki prófum í þeim og svo biskupsembætti sér til þess að þau fái starfsþjálfunina. Og til þess að fá embættisgengi að stendur í samkomulaginu þá bara þarf þetta til. Og auðvitað hefur að vera eins og Hjalti sagði að þegar að það hefur komið upp sem sagt fólk hefur sótt stöður sem hefur ekki prófið frá deildinni að þá hefur verið leitað til deildarinnar mat á náminu. Og allavega í einu tilfelli veit ég að viðkomandi bætti við sig, hafði lært út í Skotlandi og bætti við sig áður en hún tók vígslu. Bara þetta kemur fram. Já, ég ætla að segja líka bara að þetta er bara góða breytingar sem þið leggið til, Hjalti og Arna. Þá er umræðu 48. mál frestað. Fyrir er tekið 49. mál. Það er fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar hagræðingar aðgerðir fjármálum þjóðkirkjunnar, flutt af fjárhagsnefnd. Framsögumaður er Gísli Jónasson og tekur hann út til máls. Forseti, það hafði nú verið meiningin að varaformaður fjárhagsnefndar og Anna Helen Björnsdóttir myndi vera hér með framsögu en hún var kölluð á einhvern skyndifund í Brussel og er ekki væntanleg til landsins fyrir síðdegis þannig að ég hleyp þá í skarðið.
og mæli hér fyrir tillögu sem flutt af fjárhagsnefnd, tillögu til þingsályktun hagræðingaraðgerðir í fjármálum þjóðkirkjunnar. Fjárhagsnefnd hefur fjallað fjármálin, skoða fjárhagsáætlun, ársreikning og fleira á fundum undanfarnar vikur og niðurstaðan varð svo að nefndin flytur hér þessa þingsályktunartillögu sem ég ætla að lesa. Kirkjuþing 2021-2 samþykkir að gripið verði til markvissra hagræðingaraðgerða í starfsmannamálum og fasteignamálum kirkjunnar þannig að á næstu árum verði komið á fjárhagslegu jafnvægi og samhliða verði sköpuð skilyrði til nýrrar sóknar í starfi og þjónustu þjóðkirkjunnar. Megin áherslu atriðin í þessum aðgerðum verði eftirfarandi. 1. Starfsmannamál. Kirkjuþing samþykkir að vegna fjárhagslega stöðu þjóðkirkjunnar verði á þessu og næstu 4 árum gripið til markvissra hagræðingaraðgerða í víðri þjónustu kirkjunnar, sem og öðrum starfsmannamálum. Stefnt skal að því að fækka stöðugildum samkvæmt sérstakri áætlun sem unnin verði í samráði við biskup Íslands, fjárhagsnefnd kirkjuþings og framkvæmdanefnd kirkjuþings. 2 fasteignamál og það þá fyrsti liður. Kirkjuþing samþykkir að almenna reglan varðandi pressetur verði sú að pressetrum í þéttbýli þar sem búa 500 manns eða fleiri verði fækkað þar sem slíkt hægt vegna aðstæðna á fasteignamarkaði. Búi fleiri en 500 manns í þéttbýliskjarna getur kirkjuþing þó samþykkt að embættisbústaður skuli lagður til í eftirfarandi tilvikum. Þar sem aðstæður á fasteignamarkaði réttlæta slíkt, þar sem staðhættir til að mynda eftir sameiningar prestakalla réttlæta slíkt, þar sem söguleg eða menningarleg rök þykja mæla með því. Búi færri en 500 manns í þéttbýliskjarna getur kirkjuþing þó ákveðið að ekki skuli lagður til prestbústaður þar ef sérstök rök mæla með því, svo sem að nálægt sé við fjölmennari þéttbýlisstaði eða til að gæta samræmis innan sömu landsvæða. Annar liður. Kirkjuþing felur framkvæmdanefnd kirkjuþings í samráði við biskup Íslands og fasteignasvið að undirbúa og framkvæma þær breytingar varðandi pressetramálin sem ofangreind samþykkt í 1. grein og svo breyting á 13. grein starfsreglna skipulag kirkjunnar í héraði sem af henni leiðir hefur í för með sér. Jafnframt framkvæmdanefnd kirkjuþings veitt heimild til sölu á þeim pressetrum sem þannig verða aflögð. Skal stefnt að því að þau pressetur sem hér ræðir verði seld á næstu 3 árum og að viðhaldi á þeim verði haldið í algjöru lágmarki. Og 3. liður. Kirkjuþing felur framkvæmdanefnd kirkjuþings í samráði við fasteignasvið að hefja þegar í stað vinnu við að hámarka þann arð sem hafa má á eignum þjóðkirkjunnar, þar með talið fasteignum og jarðnæði kirkjunnar. Einnig verði unnið að því að ná fram sem mestri hagræðingu í húsnæðismálum yfirstjórnar kirkjunnar. Nú með þessu fylgir greinagerð sem nú ekki löng og ég ætla bara að lesa hana.
Þeirri hagræðingu í vigri þjónustu og öðrum starfsmannamálum sem hér er lögð til skal náð annars vegar með niðurlagningu ákveðina embætta og starfa og hins vegar með sameiningu annara. Þessum breytingum skal að hluta til náð við starfslok einstakar starfsmanna en einnig með tilfærslum í starfi. Ekki er gert ráð fyrir að grípa þurfi til uppsagna nema þá í algjörum undantekningatilvikum. Biskupafundur kynni þær sameiningartillögur í héraði sem samkomuna verður og verður það síðan lagðar fyrir kirkjuþing 22 til 23 næstkomandi haust. Sem dæmi hugsanlegan árangur slíkrar hagræðingar skal þess getið að gengi svo áætlun eftir sem undanfarið hefur verið til skoðunar af þessum aðilum sem að nefndir í tillögunni, þar sé biskup, fjárhagsnefnd og framkvæmdanefnd, þá myndi hún geta leitt af sér hagræðingu sem nemur það bil 240 til 270 miljón króna á núvirði hún væri að fullum komin til framkvæmda og gæti svo hagræðing þá skipst milli ára með eftirfarandi hætti og það er svo listað þarna upp og ég vek athygli á að þetta er tala hvers árs er uppsöfnun heildarhagræðing miðað við fjárhagsáætlun yfirstandandi árs í krónutölum. Þannig að það er ekki hægt að leggja þessa tölur saman, heldur segja þær í raun og hvar á vegferðinu við erum stödd. Og já, ég ætla nú ekki að lesa þennan lista. Nú, það er ekki megin, það hef ég ekki bara. Já, svo er það varðandi fasteignamálin. Í samræmi við þessa stefnumótun varðandi pressetur í þéttbýli sem að kom fram í tillögunni, þá flytur fjárhagsnefnd kirkjuþings jafnframt sérstaka tillögu breyting á 13. grein starfsregluna sem að fylgir þá þeirri stefnumótun eftir, þar að segja að lækka viðmiðunina sem að í dag er 1500 niður í 500. Nú, jafnframt er framkvæmdanefndinni veitt umboð, tökum eftir því til að selja þau pressetur sem niður er lögð. Einnig er það áréttað að viðhald eigna sem fljótlega verða seldar skuli haldið í algjöru lágmarki þar sem sá viðhaldskostnaður skila sér almennt að litlu að jafnvel engu leyti í hærra söluverði. Og það er ekki víst að allir átti sig á mikilvægi þessarar heimildar, en það skal til dæmis getið það að ef að ekki er gefin heimild til þessi pressetur sem að búið er ákveða að leggja niður og þegar þau lögðu niður að þau megi selja án þess að fá fyrst söluheimild kirkjuþings sem getur dreifst í marga mánuði, þá missum við af tækifærum eins og gerðist núna bara alveg nýverið þegar ákveðið pressetur sem er kannski ekki hagkvæmt og var hugmyndum að reyna að selja og það var búið að finna annað húsnæði og betra og hagkvæmara í staðinn og menn voru að vona að það með því að fá söluheimild núna þá myndi þetta ganga en þetta hús sem átti að skipta yfir í það bara seldist nánast daginn eftir. Við vitum hvernig aðstæður er í dag og við mistum að tækifærinu af því að það vantaði söluheimildar. Þannig að þarna þess vegna viljum við opna fyrir það framkvæmdanefnd hafi þennan möguleika. Nú, þriðja, lengi hefur það rætt að líklegt sé að fá megi mun meiri arð af fasteignum og jarðnæði kirkjunnar en nú er.
framkvæmdanefnd kirkjuþings í samráði við fasteignasvið því sérstaklega falið að hefja þegar í stað markvissa athugun á hugsanlegri hagkvæmni nokkurra þeirra kosta sem hvað mest hafa verið í umræðinu hvað þetta varðar. Til dæmis verði kannaðir möguleikar á sumahúsabyggð að Hálsi í Fnjóskadal, lóðaskipulagi að Mosfelli í Mosfellsdal og Syðra Laugalandi í Eyjafirði og hugsanlega hagkvæmni þess að selja hitarétt á sama stað. Einnig verði kannað hvaða jarðir kirkjuna geti henta til skógræktar og eða annarar kolefnisbindingar og sömuleiðis leitað eftir ódýrari kostum varðandi húsnæðismál yfirstjórnar kirkjunar. Ég held að þetta þurfi nú kannski ekki mikla skýringar við, en þó er þarna ákveðin brýning í þessu falin. Það hefur eiginlega allan minn tíma frá því ég kom á kirkjuþing til dæmis verið talað möguleikan á til dæmis þarna á Hálsi í Fnjóskadal, en það er bara talað og ekkert gerist og við vitum að svona skipulagsmál geta jafnvel tekið einhver ár og þess vegna erum við að hvetja til þess að vinna við þessa hluti verði sett í gang. Síðan leiður auðvitað svo vinna í ljós hagkvæmnina, hvort að hún er til staðar og hvaða möguleikar eru þá og svo framvegis. En við erum sem sé bara þannig raun og vera að brýna að það verði lagt út í þessa vegferð. Nú eitt hefur verið mikið til umræðu og það er til dæmis þessi hitaréttind á Syðra Laugalandi. Við erum ekki að samþykkja það að selja hitaréttin. Við erum bara að samþykkja það að það verði kannað hvort að það gæti verið framkvæmanlegt sem við vitum ekki einu sinni alveg út af jarðalögum og í öðru lagi hvort að það væri hagkvæmt. Ef að könnunin leiðir að ljósa það sé ekki, þá auðvitað væri ekki selt. Þannig að þetta er svona hugsað bara sem ákveðin brýning. Við höfum mikið talað alltaf niðurskurð vegna þess að tekjur hafa verið að minnka og svo framvegis og duga ekki til. En þarna er verið að setja nýja vinkil og segja sóknarfæring geta líka falist í því að við aukum okkar tekjur af okkar eignum. Ég held að þetta sé nú alveg nóg sagt þetta og þetta er vantarlega beint þá til hvað fjárhagsnefndar og annar umræðu. En ég veit ekki eða hvort að þetta fer einhver aðra nefnda því að fjárhagsnefnd flytur, ég veit ekki. Ég læt forseta að leggja það til. Forseta, þetta nú fyrst í hug hvort að það sé ekki hægt að vísa þessu þá til allsherjarnefndar því að það er mismikið að gera hjá nefndunum, það er líklegast mest hjá löggjafarnefndinni og fjárhagsnefndinni. Þannig að við sjáum til eftir umræðuna, en nú tekur til máls Stefán Magnússon og eftir honum Skúli Ólafsson. Forseti, ég nú þannig gerður að ég vil nú gjarnan að hluti til gangi og þar á leiðandi ekkert voðalega sáttur við þessa tillögur, þessa þingsályktun. Mér finnst það fínt það sem segir kirkjuþing 21-22 samþykkjar að gripið verið til markvissa hagræðingar aðgerða í starfsmannamálum og fasteignamálum kirkjunar. Punktur. Þetta er besta setningin. Það sem á eftir kemur finnst mér dálítið mikið móðsuða og segir okkur nákvæmlega ekki neitt, bara akkurat ekki neitt. Og þannig svo sem átt að hafa langt mál þetta en það er í raun og sann hvergi stigið niður fæti og sagt við viljum hafa þetta svona og því skal lokið þarna. Það er ekki í boði þarna. Þannig eftir já, skulum bara segja kirkjuþing núna í haust eða
eftir árið eða hvað? Ætlar að fara að meta það hvað hefur áunnist, þá er ekkert hægt að meta það vegna þess að viðmiðin eru engin í ályktuninni sem slíkri. Það er svo sem má skilja það að þarna eigi að nota starfsmannameltu til að ná fram sparnaði í rekstri eða hagræðingu og allt gott það. Það hlýtur þá jafnframt að standa þarna einhvers staðar milli línanna að það sé ráðningabann í kirkjunni næstu 4 árin. Öðruvísi virkar ekki starfsmannaveltan til hagræðingar. Ég vona að við séum á sami blaðsíðunni með það. Og ef þetta er ekki rétt hjá mér þá vildi ég gjarna fá útskýringu á því hvernig á að nýta starfsmannaveltu til sparnaðar ef það á jafnframt að ráða í störfin. Svo er svona smáatriði að kirkjuþing felur framkvæmdanefnd kirkjuþings eitt og annað. Er kirkjuþing ekki að fela rekstrarstofu eitt og annað varðandi rekstrarmál kirkjunar? Frekar heldur en framkvæmdanefndinni. Ég freistast þess að líta þannig á og það er talað þarna líka að kirkjuþing feli fasteignasviði eitt og annað. Það getur ekki verið góð latína. Hlýtur að vera að fela rekstrarstofu einhverja hluti sem viðkoma fasteignamálum sem framkvæmdastjóri þá vísar til þess hóps fólk sem fjallar þetta innan rekstrarstofu. Og mér finnst alltaf svolítið skrítið þegar að vera að fela einhverjum eitthvað og síðan talin upp einhver romsa samstarfið þennan og hinn. Er það ekki bara svona nokkuð sjálfsagt? Þetta er ein stofnun og einhver hefur ábyrgð á hlutnum og er falið að framkvæma hann og þá gerir hann það í samstarfi við þá sem máli varðar. Og ef svo færi það var nú kannski einhverju tilfelli ekki talið upp í samstarfi við eitthvað, væri þá þar með, mætti það túlka þannig að það væri ekki ætlast þess að væri samstarf? Nei, ég held ekki. Þarna í fasteignakaflanum, fasteignahugleiðingunum, þá er tiltekið að menn eigi að fara að reyna að hámarka arð af eignum kirkjunar. Og er það vel. Og þetta er nákvæmlega eins og framkom hér áðan, búið að tala um þetta í mörg ár. En við vorum þá líka átt okkur á því að þetta kostar verulega vinnu og fjármuni að ná í gegn til dæmis breytinga á aðalskipulagi hérna upp í Mosfellsdalnum eða Norðurinn Hjúskardal eða hvað það er. Þetta er heilmikil vinna. Og tekur þar ekki langan tíma þannig að menn verða að vera algjörlega meðvitaður það að þetta er ekki eitthvað sem að menn hoppa í svona í kaffilíðinu. Það sem vantar líka inn í þetta í fasteignamálunum er það að eignir kirkjunnar séu leigðar að markaðsvirði. Og það gildi allar eignir. Við þær aðstæður sem núna eru uppi innan kirkjunnar þá gengur það ekki lengur að hafa leigumálin með einhverjum öðrum hætti. Við erum með eignir, það er dýrt að eiga þær og dýrt að reka þær. Við hljótum að ætlast til þess að þær séu leigðar á markaðsvirði. Og þegar ég segi þetta þá liggur í hlutarins eðli að við þessa umbreytingu að fara að leigja á markaðsvirði þá verður tekið tillit til þeirra samningar sem gilda í hverju einu tilfelli. Það segir sig sjálft.
En stefnumörkunin það að það skuli leigja eignir á markaðsvirði, það þarf að taka hana. Og það þarf bæði að taka hana í þessu plaggi hérna sem við erum með til umræðu og í þeim starfsreglum sem þar að lúta. Og þetta þarf að gerast samhliða. Mér finnst að þetta plagg beri svolítið merki gamla tímans. Þess tíma þegar kirkjuþing hafði svo sem ekkert fjármál kirkjunnar að segja sko, og bara ekkert ábyrgð á því. Núna bara uppir aðri tímar og þess vegna verða svona aðgerðir, erfiðar aðgerðir, aðhaldsaðgerðir, það verða að vera mælanlegar þannig að menn sjáu árangurinn á blaði. Ef við tökum nú nokkur liðin ár, þá kirkjan búin að taka lán hjá sjálfum sér til rekstrar. Og þetta ekki langt frá því að vera 1 milljarður sem við erum búin að taka á undanförnum nokkrum árum til rekstrar kirkjunar. Og þegar menn taka lán, þá þurfum menn að greiða það tilbaka. Eða stóð það til yfir höfuð að nýta eignir kirkjunar, hvort sem það eru fasteignir eða sjóði, til að borga rekstur, svona daglegan rekstur. Ég hélt ekki. Við ætluðum að nota þessa eignir þegar harðnar verulega dalum, nú eða til einhvers nýsköpunar í kirkjunni. En ekki til að borga hefðbundin rútínurekstur sko. Þess vegna leggja þetta svona upp að við höfum tekið lán hjá sjálfum okkur og þurfum að greiða það tilbaka. Við getum verið rausnarleg við okkur og borga bara höfuðstólinn tilbaka sleppt vöxtunum. Milljarður, hvað er að gefa okkur? 10 ár til að borga tilbaka. 100 milljónir ári. Menn sjálfsagt taka þetta vonandi með í reikninginu í fjárhagsnefnd kirkjuþings í framtíðinni. En niðurstaðan sem sé mín að ég hefði vilja hafa miklu skarpari mynd á þessari ályktun. Til máls tekur Hjalti Hugason. Nei, fyrirgefið það Skúli Ólafsson og eftir honum Hjalti Hugason. Forseti, ég held að þetta efni sem að fjárhagsnefndin hefur lagt fram sé með mjög marga jákvæða þætti sem að muni nýtast okkur vel. Ég hins vegar held að við ættum að leggja vel eyrun við því sem Stefán Magnússon sagði, því að svona yfirlýsing frá kirkjuþingi afar hjálpleg þeim sem að standa í framkvæmdararmi þjóðkirkjunar, starfsfólk í yfirstjórninni og einkum á rekstrar stofu. Það ómetanlegt að geta haft skýrar línur frá kirkjuþingi til að vinna með þegar að þarf að taka á ýmsum málum og bregðast við. Og við skulum átta okkur á því að sjálfstæð þjóðkirkja sem sjálfstæðari heldur en nokkur sinni fyrir, í kjölfar þeirra breytingar sem hafa átt sér stað á liðnum misserum, verður að eiga í rauninni handbært fé sem að gerir henni kleift að geta greitt laun með jafnvel 3 til 6 mánuði fram í tíma. Þjóðkirkjan ætti í rauninni að eiga handbært fé upp á 1 til 2 milljarða til þess að lenda ekki einhvers konar þrota ástandi ef að aðstæður snögg versna og eitthvað alvarlegt á sér stað. Og við munum nú kannski mörgs hvernig ástandi var 2010 eftir þegar efnahagshrunið leiddi til mikillar niðurskurðarkröfu á þjóðkirkjunni. Og það voru að mínu áliti ekki góðar ráðstafanir sem gripið var til í kjölfar þeirra aðstæðna. Við hefðum getað farið aðra leiðir og þá einmitt frekar í anda þess sem hér lagt til.
Mér langar að geta þess að það er mjög mikil vinna sem að fer fram núna varðandi húsnæði yfirstjórnar þjóðkirkjunnar. Það sem að framkvæmdanefnd og nú framkvæmdastjóri er að vinna í góðu samstarfi með starfsfólki yfirstjórnarinnar. Að reyna að finna húsnæði sem að er miklu ódýrara heldur en það sem við erum núna í og auðvitað er ein ástæða þess að þetta húsnæði er auðvitað orðið allt of stórt eða öllu heldur að hér hefur dregist talsvert saman í stöðugildum hjá yfirstjórninni, þannig að það er full ástæða og fullu samhugur að fara aðra leið minnstakosti og að fá þessa yfirlýsingu ef að kirkjuþing samþykkir þessa yfirlýsingu sem þarna stendur að það verði sem sagt umfram allt leitað hagkvæmni í þeim efnum, þá er það samanskapi mjög mikill fengur fyrir okkur sem erum að reyna að finna aðra lausn og það er ljós við enda gangnum getum við sagt, þannig að við séum að segja neitt meir en það. Nú, mér til dæmis, mér þykir það líka ákaflega áhugavert og gott að sjá í þessari áætlun eða þessum tillögum ákvæðum það að hámarka arð af eignum kirkjunar. Þessi umræða að eiga eða selja getur verið svolítið takmarkandi og við getum farið aðra leiðir til þess að fá tekjur fasta annarkvort meiri sölutekjur eða jafnvel fasta leigutekjur og mikið af þessum eignum kirkjunar eru á ferðamannasvæðum og það má fara að finna þetta með markvissum hætti og við erum auðvitað búin að fá hér inn framkvæmdastjóra rekstrarstofu sem að hefur farsælan feril í rekstri og meðal annars að snúa taprekstri yfir í jafnvægi og jafnvel hagnað í bæði sveitarfélagi og sjálfseignarstofnun. Svo að ég held að við séum að horfa fram á breyttar aðstæður og ég er mjög bjartsýnn á það að við höfum eftir að ná góðum árangri á þessu sviði sem að kynni eins og segir í þessum texta sem hér er til umfjöllunar, kynni líka að leiða til þess að þjónusta þjóðkirkjunnar í héraði verði markvissari og jafnvel fjölbreyttari heldur en nú er. Til máls tekur Hjalti Hugason og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég ætla nú ekki að ræða megin málið sem hér er til umræðu á breiðum grundvelli, það er að segja hagræðingar aðgerðir. Hins vegar vil ég vekja máls á mjög athyglisverðum punkti í máli Stefáns hér áðan að hann benti á sem sagt hvernig eigi að orða það í samþykktum, hvert málum er vísað. Og ég held að þessi texti hér bendi á að það þarf enn svona hugarleikfimi við að finna út hvernig beri að orða hlutina þarna og yfirleitt er betra að segja minna en meira, þannig að líklega væri rétt að hafa það í huga hvort að nægi ekki svona almennt og yfirleitt að málum sé vísað til annars, nú eða beggja ef að það á við, af þessum megin starfseiningum þjóðkirkjunnar, það er að segja til biskupsembættisins eða biskupsstofu, hvernig sem við orðum það, og svo til rekstrarstofu og síðan fari eftir þeim verkferlum sem þar eru innan hús, hvernig með málin eru farin. Og það eigi helst ekki að kveða á samráð skuli haft nema þegar það er eiginlega alveg bráðum nauðsynlegt eða er ekki alveg augljós að það eigi að gera það. Það er að segja að gera ráð fyrir því að þessir embættismenn sem leiða þessar einingar vinni auðvitað með nútímalegum hætti og hafi samráð. Þegar þarf að hafa samráð við aðila utan stjórnkerfisins, til dæmis eins og í fyrra máli þegar þurfti að hafa samráð við deild upp í háskóla. Nú eða það þykir mjög mikilvægt að raunverulega sé haft samráð við grasrótina, þá sé það tekið fram, en annars sé reynt að forðast sem mest að
meðal annars til að valda ekki misskilningi að annað í þá veru að kveða á þetta heldur láta verkferlana sem þróast í þessum 2 megin starfseiningum skera úr það hvert samráðið sótt. Það sem ég kom upp til að ræða það undir lið 2.1, það segja í fasteignamálunum og þar sem að talað í hvaða tilvikum skuli lagðir til embættisbústaðir og þar eru 3 liðir í upptalningu og þeir eru í eðli sínu ólíkir og orðalagið mjög ólíkt í þessari 3 liða upptalningu. Það talað að embættisbústaðir skuli lagðir til þar sem aðstæður á fasteignamarkaði réttlæta slíkt. Þarna þarf að leita alveg sérstakrar réttlætingar sem dálítið svona strangt ákvæði, ekki satt, og alveg sjálfsagt að hafa það. Nú síðan annar liðurinn, þar sem staðhættir til að mynda eftir sameiningar prestakalla réttlæta slíkt og þannig aftur þetta harða skilyrði, beðið réttlætingu og það bara fínt. Síðan kemur 3. liðurinn, þar sem söguleg eða menningarleg rök þykja mæla með því. Hvað að þykja og hverjum þykir? Hvað þykir mér og hvaða máli skiptir það yfir höfuð, hvað mér þykir. Þetta voðalega subjektíft mat og sem sagt óljóst hverjum þykir hvað og hvaða máli skiptir það. Og síðan það kannski ekki tilviljun og þarna ekki talað réttlætingu, heldur vísa til einhverja tilfinningar, að það talað sem sagt menningar og söguleg rök. Ég vil sem sagt mæla mjög með því að kirkjuþing hugleiði þennan 3. lið og helst myndi ég vilja að kirkjuþing strika þann út. Og kann einhverjum að þykja sagnfræðingurinn vera ansi eitthvað einkennilega hugsandi. Komin út af sporinu og það sjálfst mörg rök fyrir því að menn geti farið út af spori. En þetta, annars vegar þetta mjög subjektíft. Og hins vegar eiga þessi rök bara við svo rosalega mörg prestsetur að það má ég myndi treysta mér alveg til að fara hringferð landið og réttlæta flest prestaköllin til sveit, eða prestsetrin til sveit út frá þessum lið. Þess vegna mætti bæta í réttlæti og fela bara sérfræðingi að réttlæta það. Ég skal taka að með verkið. En sem sagt, liðurinn hættulegur og ég alls ekki viss það að þessum sögulegu og menningarlegu stöðum sem að ræða þarna sé bestur greiði gerður eða mest gagn unnið með því að hafa þar prestsetur. Þetta prestsetur gæti staðið ómannað tíma, það gæti verið illa setið og það gæti verið í niðurníðslu. Og einhverjum sögustað unnið gagn með því? Nei. Hitt og síðan út af fyrir sig vil ég vekja athygli á því sem ekki kannski vanþörf á að Þjóðkirkja Íslands ekki deild í fornleifastofnun eða einhverri hliðstæðri stofnun. Við þurfum ekki að leggja í kostnað í að halda við einhverjum menningarminjum bara af sögulegum ástæðum. En við getum bakað okkur þá skyldu í sjálfu sér. Þannig að það sem ég að velta upp hér, það sem sé hvort að þessi liður, hvort hægt sé að réttlæta hann í plaggi af þessu tagi. Og ég myndi álíta sem sagt að þessum stöðum yrði kannski miklu meiri greiði gerður með því að reisa þar fallegs, góð, skorin orð, upplýsingaskilti sem halda til haga sögu þessara staða
þessi upplýsingaskilti meg að vera á einhverju leyti stöðluð og flott skúlptúrist séð. Nú eða einnig að hafa á vef kirkjunnar lista yfir sögustaði sem kirkjan vill halda á lofti án þess að baka sér kostnað af einu eða öðru tagi, heldur bara með því að halda minningu þessara staða á lofti á þann hátt sem yrði kannski miklu betur og heppilegri á alla staði heldur en prestsetur, hugsanlega í eyði. Nú gerum við matarhlé, en fyrsta mældarskrá eftir hátíðisverð er Arna Gretarsdóttir og eftir henni Guðbjörg Arnardóttir. Við komum hér aftur saman klukkan 12:50, þessi fundi er frestað.
fram haldið og fyrir er tekið á ný 49. mál og á mælendaskrá eru 3, það eru einir 7, en til máls tekur Arna Gretarsdóttir og síðan Guðbjörg Arnardóttir. Gjörðu svo vel, Arna. Forseti, hérna er framkomið mál og í raun og veru er ekkert nýtt að frétta í þessu máli. Þetta eru allt saman sem við erum búin að ræða í, minnstakosti síðustu 4 ár, þau ár sem að ég sat í kirkjuráði og það sem að mér þykir hvað áhugaverðast við þetta mál er hvað það er opið og óljóst. Og þegar að mál eru svona opin og óljós, þá skapar það mjög mikið óöryggi, en starfsfólk kirkjunar, hvort sem það eru vígðir þjónar eða starfsfólk annar staðar sem að er undir því komið að vera í ráðningasambandi við þjóðkirkjuna og þessa stofnun sem kirkjuþing stýrir, hefur búið við mikið óöryggi vegna umræðu hagræðingu og niðurskurð, umræðu sem að fjallar að segja upp fólki, umræðu að taka undan prestum heimilið þeirra og það eru allir undir. Svo ég sé nú sanngjörn að þá ætla ég nú samt að segja að það stendur á, og maður þarf að lesa vel í gegn svona til þess að standi í þessu að það sé í undantekningatilfellum að starfsfólki sé sagt upp, en það er engin undanskilin því að hugsa hver er þessi undantekning. Þetta er ekki góð starfsmannastjórnun og þetta er ekki góð skilaboð til starfsfólk sem er úti á akrinum, stendur vaktina og er að gera sitt allra besta og sérstaklega á tímum ytra óöryggis sem hefur verið af völdum COVID sem við þekkjum nú öll. Þannig að innan frá eru skilaboðum óöryggi og utan frá höfum við lifað við óöryggi. Kirkjuþing þarf núna að senda skilaboð til starfsfólksins sem vinnur ómetanlega vinnu á akri Drottins við að boða fagnaðarerindið. Við þurfum að senda skilaboð þakklæti og þakklæti fyrir þrautsegju og að standa í stafni og standa vaktina. Ég er ekki að segja að við þurfum ekki að hagræða og hef aldrei sagt við erum búin að hagræða síðustu árin. Kirkjur á borgað upp allar skuldir kirkjunar, kirkjan er skuldlaus. Við erum ekki að stefna í gjaldþrot þó við þurfum að draga saman seglin og horfa á allar matarhólur. Þá er staðan ekki svo ígjaslæm. Það er ekki sannleikurinn. Og fjárhagsnefnd veit þetta að við erum ekki að stefna í gjaldþrot og við erum ekki á þeim stað að við þurfum krísustjórnun. Við þurfum stefnufestu og við þurfum tillögur sem að lúta þeirri stefnu sem við erum búin að setja í starfsreglum, í skýrslu sem við borguðum nefnd fyrir að vinna skýrslu fasteignir og framtíðarskipan, mjög stefnumiða plagg sem er hægt að fara eftir. Við erum búin að samþykkja langan lista af varðandi sölu eigna. Við munum þetta alveg, við rifjum þetta upp. Það voru tillögur, við getum verið ósammála tillögurnar, þar voru tillögur sem að veittu öryggi vegna þess að þær voru konkrét og það vissu allir hverjir voru þar undir. Síðan er hitt að þá að vísa svona tillögum, ef þær eru svona opnar, til framkvæmdastjóra og þá er það bara mín skoðun sem að tekur við. Það er ekki framkvæmdanefnd sem er eftirlitsnefnd sem á að athuga hvort að það sé ekki búið að fara eftir þessum tillögum. Til framkvæmdastjóra til þess að koma með skynsamlega lausnir sem að tala öryggi til starfsfólksins okkar. Varst það að hringja á mig? Nei. Var þetta síminn? Nei, ég óvart setti... Já, ok. Hringin í glasi, fyrirgeðu alltaf mín.
Þá ég ætla samt að enda þetta. Ég kalla eftir stefnu miðum vinnubrögðum, varðandi niðurskurð, en ekki skyndi ákvörðunum. Takk. Til máls tekur Guðbjörg Arnardóttir eftir henni Hreinn Hákonarson. Forseti, já, ég þakka Örnu kærlega fyrir. Hún sagði eiginlega allt sem að ég ætlaði að fara að segja, en ég ætlaði samt svona kannski að fá að segja hluta af því líka. Málið er mjög viðamikið og sumt af því einmitt get ég vel tekið undir, einmitt auðvitað eins og fyrstu setninguna sem að Stefán Magnússon benti líka á að tekur yfir allt þetta, en ég vissi ekki annað en það væri bara verið að vinna eftir þessu. Ég vissi ekki annað en það væri bara allir við öll sem að komum að þessum málum erum að vinna eftir nákvæmlega þessari fyrstu setningu. Ég bara hélt að það væri bara verið að því og verið að finna út úr einmitt hvaða áætlun skal fylgja eftir í samráði við þá aðila sem að þarna eru taldir upp og það er í þessari setningu, þarna seinni setningunni líka. Ég vissi ekki annað en allir þessir aðilar sem þar eru taldir upp í fyrstu setningunni, þau væru að vinna öll saman að einmitt þessu. Restin finnst mér einmitt ofloðin og oft bara einhvern veginn ekki í samræmi við önnur mál sem við erum að vinna. Sem dæmi verður kynnt hér og eftir 5. mál, þar sem að við í allsherjarnefnd ætlum að biðja kirkjuþing að samþykkja 4 nýjar stöður á næstu árum. Og ég skrifaði undir það plagg eingöngu af því að það var borið undir fjárhagsnefnd. Þannig að þetta til dæmis bara þetta bara gengur ekkit upp. Við getum ekki samþykkt eitt sem er svo bara í einhvern veginn mótsögn við eitthvað annað sem við erum að samþykja. Að síðan að við samþyktum líka í október 3. mál fasteignastefnu kirkjunnar og þar get ég ekki séð annað en að þar komi að stórum hluta fram þar sem að kemur fram í þessari tillögu. Og svo er verið að vinna í 22. máli sem við vorum líka búin að samþykja, þar sem er verið að fara yfir þessa vígðu þjónustu í landinu. Og mér finnst einhvern veginn að það þurfi bara svolítið að leyfa þeirri vinnu klárast. Þannig að ég get engan veginn samþykkt þessa tillögu og ég vil líka að leggja til að hún fari í allar nefndir. Til máls tekur Hreinn Hákonarson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson. Forseti, það er svo sem rétt að það er ekkert örugt hér í heimi og hvergi er að finna öruga borg. Það er nú talað um það í Saltaranum að það eru fáar borgir örugar. Ég get alveg tekið undir það sem fjárhagsnefndamaður að þetta er margt í þessari tillögu sem er ekki mjög ákveðið. Orðalag og kannski með meðvituðum hætti er varfærnislegt. Það er talað að ná fjárhagslegu jafnvægi. Það hvergi segir það að kirkjan búi við einhvern mikinn fjárhagsvanda, en það er vissulega vandi sem blasir við okkur öllum og þess vegna er nú þetta plagg auðvitað lagt fram. Og ég get líka tekið undir þá gagnrýni sem hefur komið hér fram að ekki sjálfur ljóst hvað við sé átt. Og margir kannski fyllist öryggisleysi og telji að þeirra störfum verði fórnað eða þeirra störf verði lögð niður. Það liggur alveg ljóst fyrir að störfum verður fækkað og það segir þarna í tillögunum að það verði unnið eftir áætlun sem verði af hálfu fjárhagsnefndar með biskupi og fleirum aðilum.
Þannig að það verður þetta að fari vandlega yfir það hvernig að því verður staðið. En fjárhagsstaðan þannig að það liggur ljóst fyrir að það þarf að hagræða og svo getum við reynt að túlka hvað inn í þessi hagræðingu. Er það uppsögn eða það að steypa saman störfum eða það jafnvel að ráða ekki í starf sem losnar og menn hafa verið að tala hér starfsmannaveltu til sparnaðar og fleira. Ég held að þetta eigi bara í raun og veru eftir að koma í ljós og kannski höfum við í fjárhagsnefnd ekki alveg fullyrt nógu mikið í þessu efni sem getur verið náttúrulega viss ókostur því að við þekkjum það að það sem hvíslað í herbergjum að það verður hrópað upp á þökum síðar. Þannig að kannski hefðu við átt að vera skýrmæltari með margt því að vissulega hafa komið fram tillögur og þær ræddar í fjárhagsnefndinni ákveðin embætti til að hagræða eða sameina öðrum og jafnvel að leggja niður. Þannig að, en þetta var sem sé niðurstaða nefndarinnar og það var svo sem talað það að ýmsar nefndir hefðu samþykkt eitt og annað útgjöld til fleiri starfsmanna eins og til dæmis til æskulýðsmála og það má vel vera kannski bara að þingið vinni ekki alveg nógu vel saman að svo hægri höndi veit ekki hvað svo vinstri gjörir og allt það gamalkunnugt og þá það bara hér innan hús vandamál sem við erum að taka á því að það nú talað oft það og við erum alls sammála því í orði að spurning á borði með það að róa í sömu átt og við veitum að það náttúrulega mikilvægt atriði í allir útgerð. Til máls tekur Einar Már Sigurðarsson og eftir honum talar Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, byrja á því að taka undir með nefndarmanni mínum, Reyni, varðandi það að vissulega hefði á stundum verið hægt að kveða skýrara orði og hugsanlega má slípa einhvað til. En ég held samt sem áður að við séum hér með býsna stefnumótandi plagg sem skiptir okkur miklu máli. Við erum að brúa ákveðið bil, við erum líka að gefa heimildir til þess að grípa til aðgerða fljótt og örugglega eftir ákveðin áætlun og ég þeirra skoðunar að því fyrr sem við grípum til aðgerða því sársauka minni verða þær. Því að þá þarf ekki að taka einn stór skref sem alltaf eru erfiðari. Það var nokkurir hér og ég baði orði þegar að Stefán var búið með sína eldmessu hér yfir okkur og skamma okkur svolítið hressilega í nefndinni sem auðvitað hefði besta mál og nauðsynlegt að gera því að við þurfum auðvitað að fá allar hliðar upp og það ekkert launungamál að í fjárhagsnefndinni voru eðlilega skiptar skoðanir hversu langt skildi ganga og hversu skýrt skildi skráð í tillöguna. En þingsaloktunartillagan þannig að nefndin náði öll saman og mér finnst mikilvægt að það liggi fyrir að það mikil samstaða í nefndinni sem búin að vera, nokkurn veginn sama nefndin þessi 4 ár með einstaka undantekningum því það voru smá breytingar og á þessum tímapunkti telur nefndin mjög mikilvægt að skila af sér á þennan hátt. Það auðvitað að ljúka kjörtímabili og það líklegt að þegar nýtt fólk kom inn þá þurfi það einhver tíma ef það hefur ekki einhverja leiðsögn inn í framtíðinu. Þannig að þarna verið að leggja ákveðna línur hvernig við sjáum þetta fyrir okkur. Og það mikilvægt auðvitað að við horfum til þess að þarna tryggt samráð, það má segja að það sé eðlilegt að samráði sé. Og Stefán benti mitt á það í sinni ræðu að það verið að vísa og segja mönnum svolítið til það hverjir eigi að gera hvað. En ég lít svo á að því að við erum á
á nýjum tímum að við þurfum að slípa okkur svolítið til. Þannig að það sé kannski ýmislegt eðlilegt núna sem að kannski verður óþarft eftir ár eða hvenær. Bara þannig að það sé skýrt og við teljum svo mikilvægt þegar við erum að vinna, já, ég ekki að segja bara svona viðkvæm mál eins og með starfsmannamálin og húsnæðismálin, að þetta sé svolítið í sameiginlegu púkki og það sé þessi 3 aðilar sem á milli kirkjuþinga eru að vinna þessum málum, biskup, fjárhagsnefndin og framkvæmdanefndin. Og ég held að sé mjög mikilvægt að við vísum ákveðinu eins og er gert í þessari tillögu inn til framkvæmdanefndarinnar vegna þess að hún er brú kirkjuþings, hún er kosin af kirkjuþingi og hún er brú kirkjuþingsins, skiljiði, yfir til starfsmannanna. Þannig að sjálfsögðu mun framkvæmdanefndin síðan vísa til framkvæmdastjóra vegna þess að framkvæmdastjórinn starfar í hennar umboði. Framkvæmdanefndin ætlar ekki að vera dagsdaglega í öllu þessu heldur er það auðvitað framkvæmdastjóri með sínu starfsfólki á rekstrarstofunni sem er að vinna að málunum eftir þeirri leiðsögn sem lögð hefur verið. Og það kom fram ágætlega hjá Gísla Gunnarsinni framsöguræðinu hér að það er auðvitað búið að vinna svolítið plagg sem er verið að vinna en ekki komið á þann stað að það sé alveg full búið og full klárað til þess að fara að fjalla það þannig séð því að þar eru auðvitað líka skiljiði ákveðin jafnvel persónur og bakvið, það er alltaf persónuleikendur þegar við erum að tala um starfsmannamál og það gengur ekki á svona samkomum eins og okkar að vera með einhvern lista yfir slíkt. Það gerum við ekki. Það bara stenst ekki persónuverndarlög og svo framvegis skiljiði, þannig að það þarf að vinna þetta og það er búið að leggja töluvert vinnu í þetta þannig að plaggið þó ekki full klárað, þá er komin ákveðin leiðsögn og það er bæði búið að fjalla um þetta í framkvæmdanefndinni, það er búið að fjalla um þetta í fjárhagsnefndinni og biskup og hennar fólk er búin að fjalla um þetta líka. Þannig að það er samhljómur þarna á milli og taktur sem er auðvitað gífurlega mikilvægt og ég held að það sé aðalmálið í þessu. Við þurfum að hafa góða samstöð það aðgerðir sem við erum að fara í. Það er mikilvægt vegna þess að það er líklegast til þess að við náum árangri og það er líka líklegast til þess að við séum að fara hérna réttu leið. Þó við þurfum alltaf að vera viðbúin því að við þurfum hugsanlega að sveigja eða bakka ef við verðum vör við það að einhvað hefði mátt betur fara. Þannig að það liggur mikið fyrir í þessu og ég held að það sé eðlilegt eins og kom hér fram hjá ræðumenn áðan að tillagan þess að fara í allar nefndir. Ef að nefndir hafa tíma til þess að innan þess tímaramma sem við höfum að fara honi í málin, en ég held að sé eðlilegt að gefa þeim öllum tækifæri til þess, kannski síst í fjárhagsnefndinni sem eru auðvitað búin að vinna málið, en ef það kæmi eitthvað upp í öðrum nefndum og það væri þá kannski til umræðu í fjárhagsnefndinni líka til þess þá að skýra eða bæta. Stefán hann svo langt síðan ég er búin að gleyma því miður svolítið úr ræðans en það var mjög margt þar sem er fyllilega þess virði að ræða frekar og velta fyrir sér. Ég talaði áðan um þessa vísun sem hann talaði að væri kannski óþörf og líka leiðsögnin en ég held ég sé nú búin að svara því. Jú, það var eitt sem að ég puntaði hérna hjá mér sem er mikilvægur punktur og ég held að sé hárrétt hjá hann. Tillagan er auðvitað svona minnir svolítið á gamla tíman en það er vegna þess að í mínum huga er tillagan einmitt brúin frá gamla tímanum í nýja tíman og þá þurfum við að fara frá gamla tímanum skiljið og yfir í nýja tíman. Þannig að við erum að reyna að sigla þá leið á eins fassaran hátt og fjárhagsnefndin taldi til þess að ná fullri samstöðu málið. Það er alveg ljóst, eins og ég hef sagt áður, að það voru ýmsir í nefndinni sem vildu ganga mun lengra, en ég er ekkert viss að þá hefðu við náð svona mikill samstöðu, af því að það eru auðvitað sumir sem vilja kannski ganga örlítið hægar. Ég held, svo ég bara endi þetta á einhvernum punkti, þá held ég að við þurfum að fara að gera eitthvað og hætta bara að ræðum það sem þyrfti að gera og þarf að gera. Við þurfum sem sagt að sitja í gírinn og keyra áfram á fullri ferð en þó á löglegum hraða. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson, eftir honum tala Gísli Gunnarsson og þar eftir Steindór Haraldsson. Svo fer forseti að loka mælendaskrá alveg innan örfára mínútna. Ég var lagt í strax ef einhverja. Forseti, ég tek undir orð tveggja síðustu ræðumanna. Tek undir þeirra orð. Ef einhverjum finnst þetta óljós mál sem að fjárhagsnefndin leggur hér fyrir,
þá getur hún ekki verið nákvæmari eðli málsins samkvæmt. Við erum komið með fjársýslu ábyrgðina á kirkjuþing, það vitum við öll, en kirkjuþingi getur ekki staðið í því sem kalla má micromanagement. Það gengur engan veginn upp. Og þeir sem eru nú að taka við störfum, framkvæmdastjóri og starfsfólk, það verður að hafa eitthvað direktiv í höndunum frá okkur. Og við getum hvorki gengið of langt eða of skamt, þannig að við hljótum að verða í fyrsta skrefi svona fyrir ekkar almenn. Það er bara óhjákvæmilegt. Varðandi punktana 3 og sumir áttu erfitt með 3. punktinn, það sem sögulega eða menningalega rök þykja mæla með því. Kristindómurinn flokkast sem söguleg trúarbrögð. Við eigum rætur í sögunni og þar er ákveðin festa og viðmið. Þetta er alveg eins með land og þjóð og okkar sögu. Við verðum að halda í þessu sögunar og nútíðarinnar og að horfa fram á við. Það þýðir ekki einhverja sögurómantík, en það er vissulega raunhæft að til dæmis ef það er kostur á því að Skálholtsstaður sé setinn að þjónandi sóknarpresti svæðisins eða þjónandi presti svæðisins og við reynum í lengstu lög að halda staðnum sem kirkjulegri menningarmiðstöð svo fremi sem það er nokkur kostur og svo frammi, þannig svona getum við haldið áfram. Það er kannski ekki hjálpræðisatriði en það er sannarlega styður við þann veruleika sem við búum við og við þurfum að hafa fæturnar í sögulegu samhengi og við getum ekki bara því að það er túlkunar möguleikar og ýmsir að fyrirfram ákveði það að fólkið sem fær svo ábyrgðina næsta kirkjuþing og starfsfólk að það hafi ekki dómgreind því að við erum að fetja út á þær slóðir að það verði samráð og menn ræði saman en flani ekki að neinu. Svo að þessi punktur 3, það sem söguleg eða menningarleg rök þykja mæla með því og ég geti bætt við og rekstrarlegur grunnur er til staðar til að mæta slíkum sjónarmiðum. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum Steindór Haraldsson og nú hefur forseti loka mælendaskrá. Ég er með... Forseti, fyrst nokkur orð svona almennt tillöguna. Þetta er tillaga hagræðingar aðgerðir í fjármálum og eins og hér hefur komið fram þá gátum við náttúrulega ekki lagt fram tillögu lið fyrir lið hvað ætti að gera. Það eru til skjöl á bak við þessa tillögu með slíkum hugmyndum og það mun alveg vera ljóst að framkvæmdastjórinn, ég vil bjóða Birgi Gunnarsson velkomin til starfa og óska okkur til hamingju. Hann gerði góða hluti þegar hann var í Skagafjörðinu, sjúkrahúsinu þar, þannig að ég treysti honum mjög vel. Það er til náttúrulega útfærðar ýmsar tillögur sem við í raun og veru getum ekki farið að setja fram hér opinberlega. Þetta er meira svona stefnumörkun og til áréttingar fyrir þá sem vinna þessa vinnu. Þarna ákveðin lína lögð og ég held að við getum ekkert farið að setja það á þessu stigi meira lið fyrir lið. Hitt var það sem Dr. Hjalti Hugason sagði og var nú til þess að ég stóð hér upp. Mér fannst hann draga svo dökka mynd upp af pressetrum landið að það væri sennilega betur að komi að þær væri ekki í höndum presta. Og ég minn á það að 3. mál þessa kirkjuþings
var skýrsla fasteignir þjóðkirkjunar sem starfshópur sem kirkjuþing kaus vann, ég, Þuríður og Stefán Magnússon, Ásta Guðrún Becks starfsmaður. Við sem sagt unnum þessa skýrslu og meðal annars í fyrra sumar þá keyrði ég hringinn í kringum Ísland og skoðaði flest pressetur og yfirleitt voru þau bara í mjög góðu lagi. Og þetta var einn ágætasta ferð nema konanu minni fannst ekki sniðugt að taka sumarfríið í þetta, sko. Og ég segi á móti, það er þessum stöðum, þetta eru staðirni sem prestar hafa jafnvel setið í mörg hundruð ár. Hver er komið til með að segja þeim hljóta að vera betur komið í höndum einhverja annara og í staðinn sé sett upplýsingaskilti á staðinn, hugsanlega eins og Hjalti var að tala um. Hvernig heldið þið að það væri í Reykholti að það veri settar upplýsingaskilti í staðinn fyrir séra Geir? Sko, hugsið ykkur munin. Þannig er hann búinn að taka á móti hundruðum þúsunda manna, segja sögu staðarins svona lifandi og hafa fengið velvild í garð kirkjunar á móti. Búin að vera vakin og sofin, byggja upp staðinn. Þannig að ég held að eitthvað skilti liðna sögu kæmi aldrei í staðinn fyrir það. Og svo er aðeins til umhugsunar að kirkjan sé ekki deild í fornleifastofnun. Já, við bara þjónum afar miklu hlutverki í varðandi sögu þjóðarinnar. Hvað erum við að varðveita margar kirkjur sem eru friðaðar? Sóknarnefndir út all land að vinna þetta í sjálfboða vinnu, að varðveita þjóðararfin. Þannig að það má alveg segja að við gegnum stóru hlutverki í því sambandi. Og það sem kom fram í þessari skýrslu sem ég talaði um hér áðan var sú stefna að selja alls ekki okkar jarðir nema einstaka jarðir. Og það að taka sérstaklega frá staði með menninga og sögulegum rótum, það var meðal annars til að minna okkur á þetta og vera einmitt ekki að selja það frá okkur. Þetta er hluti af ásýn kirkjunar þegar fólk keyrir landið. Þessi staðir eru mjög oft á ferðamannastöðum og einhver stað verður presturinn að búa, því ekki þá þarna, alveg kjörið. Þannig að þetta mér fannst þetta sem Hjalti lagði hér fram, daldið á skjön við þá skýrslu sem var í raun og veru samþykkt á þessu þingi, innihald skýrslunar. Það var enginn sem var á móti því. Og að lokum það sem Hjalti taldi hér upp varðandi þessi 3 atriði þarna, það sem það réttlæti það og sé þess kostur í 3. Þetta er bara, þessar setningar eru teknar beint upp úr þessari skýrslu. Þannig þetta var ekki eitthvað það sem fjárhagshópurinn var að finna upp núna. En ég vona að tillagan fái framgang á þinginu, hún er bara stefnumótandi og minna okkur á að það þarf að skoða alla hluti vel og velta við hverju þú. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Axel Árnason Jarðvík og að lokum tala svo framsögumaður. Forseti, ég kom hér fyrst á þingi 2010 og ég hef hingað til ekki tjáð mig svo mikið fjármál vegna þess að þau voru ekki, kirkjuþingið hafði ekki með þau að gera. Það var kirkjuráðið og við treystum bara treyst kirkjuráðin til þess að fara með þau mál og þess vegna hefur maður ekkert sett sig inn í þetta svo mikið. Nú eru breyttir tímar
En við sko samt er það svo að við erum eins og á milli vita. Það er ekki tekin við kirkjuráð hættum síðustu áramót og framkvæmdastjóri tekur ekki við fyrir 1. júní og ég hefði svona eftir á að hyggja talið rétt hefði verið betra að sjálfsagt að kirkjuráð starfaði að þangað að framkvæmdastjóri teki við. En framkvæmdanefndin hefur svona gengið í það að axla þá ábyrgð sem að þarf að vera í daglegum rekstri eigna og fjármála og trúlega mun það svo breytast þegar framkvæmdastjóri tekur við og svo það sé sagt að þá tel ég nú eðlilegt að það sé sem mest samstarf og óbrotin lína á milli framkvæmdastjóra og kirkjuþings. Ég tel það nú algjört skilyrði og á ekki von á neinu öðru. En að þessu sögðu þá, að því að þessi skýrsla tillaga fjárhagsnefndar liggur hér fyrir, þá er oft það er oft svona fólk rugglist í rýminu hvað á að gera. Og því hefur verið haldið statt og stöðut fram hérna að kirkja sig á hengiflugi, bara gjaldþrots eða ég veit ekki hvað. En svo þegar maður skoðar þessi mál, ég læt ekkert mata mig, ég læt ekkert segja mig hvað er, ég skoða það bara sjálfur. Ég þekki það, ég hef bara skoðun á málum, ég vil hún sé röng, sem hún sjálfsagt ofta tek. En mér sýnist að kirkja sé á góðri leið. Mér sýnist ef að litið til lengri tíma að þá séu fjármáluna hárréttri leið. Og þegar maður lítur á bara efnahagsreikningin í heild sinni og reynir að fá heildarsýn á þetta, að þetta er að þokast í rétta átt og kirkjan er ekki eins og smáfyrirtæki sem er hægt að snúa við á deginum. Við verðum að gera okkur grein fyrir því. Og þegar að farið er í að skoða hvernig kirkjan á að vera, þá hljótum við fyrst að líta til þess hver er kjarnastarfsemi þjóðkirkjunnar. Hver er kjarnastarfsemi þjóðkirkjunnar? Hún hlýtur að vera sú að þjónusta við fólkið í sóknunum og söfnuðunum að hún sé tryggð. Þjónusta við fólkið í söfnuðunum sé tryggð. Því að við erum að boða kristna trú og þjóna drottni okkar. Svo er fullt af öðru sem að kirkjan tekur sér til svona í fang og það eru, hvaða háað er þetta eiginlega? Það er bara að vera loft út. Ok, já það er þetta, ok, þá veit ég það. Ég held að vera ég vissi það ekki, en allavega þá finnst mér forgangsröðurinn af því sem við erum að gera, mér finnst það vera röng. Og ég er ekki svo ókátur með þessa tillögu kirkju fjárhagsnefndar, bara alls ekki, því að ég tel að þegar framleiða stundir þá munum fjárhagsnefndin og við sem að hér sitjum inn á kirkjuþingi ekki að vera að smíða tillögur nákvæmlega, heldur komið þær frá rekstrarstofunni. Og ég hef séð það þannig að þá séð það framkvæmdastjóri og hans nánustu undirmenn sem að gera tillögur að úrbótum til okkar og ég hefði líka vilja sjá áður en við förum í harkalegar aðgerðir hvað kemur út úr starfi nefndarinn sem skipuð var sem Arna veiti forstöðu og er ágætis fólk í. Ég hefði vilja sjá það líka hvernig rannsókn á þeirri víðri þjónustu landið, hvernig henni verður best háttað. Og ég sé ekki að það sé hægt að ráðast í svona framkvæmdir með fækkun starfa eins og lagt var til hér
fyrsta máli þessa þings, að þarna ég held að það verði að teikna upp prófastæmin nákvæmlega og koma með tillögu það hversu margir prestar eigi að vera í hverju prófastæmi. Og það þarf að opna þetta betur og það þarf að vinna þetta með þeim hætti. Og ég tek undir það sem Guðbjörg var að segja, að það skýtur skökku við að fara að bæta við 4 störfum ef við ætlum að fara að skera annað niður. Það er eiginlega bara gengur ekki upp. Það þarf alveg nauðsynlega að finna út hversu marga presta þarf í hvert prófastæmi og þess vegna þarf að meta störfin og það þarf að meta hversu mikil störfin eru. Þannig að það sé ekki bara einhvern segir nei, þetta er ekki svona mikið og annar segir nei, þetta er miklu meira. En það þarf bara að við þurfum að fá að vita í hverju álagið á prestum er áður en við förum að hreyfa við því. En að vaða svona í blindni í það er ég mjög mikið óráð. En ég ætla ekki að tegja þetta lengra en ætla að koma þessu að. Og eitt af því sem hér kemur fram í tillögunni að færa prestbústaði niður í 500 íbúa. Ég hef enga skoðun á því og ég tel það geti alveg verið rétt. En hins vegar er líka lengri tíma markmið að koma eignum kirkjunar þannig fyrir að það renni ekki stanslaust út úr sjóðum okkar í að viðhald eða niðurgreiðslu á þeim eignum. Og ef að fækka prestbústaðum og annað slíkt landið, þá tel ég bara eðlilegt að það sé gert í samráði við prestafélagið eða eitthvað slíka og forðast það eins og við getum að taka ákvörðun í efsta lagi þjóðkirkjunnar og segja þetta verður svona hvað sem hver segir. Það er ekki góð vinnubrögð. Það er miklu betri vinnubrögð að kynna málið, beita rökum, fá gaggrök og ræða málið til lykta þannig að það verði ekki upplaust. Þetta er mjög mikilvægt og við eigum að temja okkur þau vinnubrögð. Og ég hins vegar lýsi því yfir og alveg klára á því og sannfærður það að staða kirkjunar eru ekki eins hroðaleg eins og sagt hefur verið. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum þá lýkur umræðinni Gísli Jónasson, framsögumaður. Forseti, þetta er það byrjum 200 orð sem ég ætlaði að fá að segja. Við erum að tala rekstur í þessu máli og hagræðingu í rekstrarmálum. En það er á margan hátt lýsandi hvernig við tölum þessa þætti eins og við höfum talað núna síðustu mínútur. Á margan hátt svona eins og endurtengin dagskrá í RÚV vegna sparnaðaraðstæðna. Við lendum í því núna að sá, og þetta er það sem ég vildi segja við ykkur, við lendum í því að sá sem átt að hafa eftirlit með því sem ákveðið að gera að sé gert, óskar í raun og veru eftir umboði til þess að vinna það verk. Þannig að eftirlitsaðilinn verður að framkvæmda aðila og það er að minnsta kosti 7 atriði sem sótt eftir umboði eða umboði til þess að vinna eða orða þannig. Stóra skrefið sem kirkjuþing tók með því að stofna rekstrarskrifstofu er þannig að margan hátt ýtt til hliðar og þessi margumtalaða brú búin til að framkvæmda ráð virðist eiga vera sá aðili sem hyggur að þessum málum, jafnvel þó að það megi segja það að hann byrji ekki fyrir 1. júní, eftir sem áður er að byrja með umboð. Og það sem ég reyna að segja með þessum orðum er það að framkvæmda stjórnin vill taka að sér það sem framkvæmda stjórin á að gera. Og þannig verður framkvæmda stjórin starfsmaður framkvæmdanefndar en ekki kirkjuþings. Þannig lítur þetta út fyrir mér eins og er. Og það er nú ekki það sem kirkjuþing ákvað hér fyrir stuttu. Við, kirkjuþing, við höfum ráðið til okkar rekstrarstjóra. Hvernig væri að við
fengjum honum þann kaleik að bergja af og hann síðan með eftirliti framkvæmdanefndar geti fært okkur innihald hans annarkvort í haust eða næsta vor til þeirra sem á kirkjuþingi sitja. Þangað til gæti kirkjuþing komið í veg fyrir að ráðið sé í þau störf sem losna til að rétta aðeins af þau útgjöld sem annars ættu sér stað. Annað getum við raun og veru ekki gert. Við erum búin að búa til þetta fyrirkomulag að framkvæmda stjórinn á að gera eitthvað, rekstra stofa á að gera eitthvað, leifum þeim að vinna það verk og höfum vit og getu til þess að standa til hliðar og hafa eftirlit með því sem gert er. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson. Forseti, ég vil nú bara þakka góða umræðu. Hér hefur margt komið fram og þakka nú jafnframt meðnefndarmönnum mínum fyrir það. Þeir hafa nú svarað ýmsu atriðum sem hér hefur verið spurt og bent á og ég tel ekki beinlínis ástæðu til að vera að endurtaka það þá. En í upphafi vil ég kannski vekja athygli á einu því að mér finnst það kannski allavega að fá ég þá tilfinningu að menn átti sig ekki alltaf í þessar umræðu og athugasemdum á muninum á þingsályktun og því að vera til dæmis að setja nýja starfsreglur eða samþykkja þannig mál. Þingsályktun er annars eðlis. Hún er meira ákveðin hvatning, ákveðin stefnumótun, ákveðin áminning. Þingsályktun getur aldrei falið í sér nákvæmar útfærslur á einhverjum málum. Þess vegna til dæmis flytur nefndin líka hér ákveðna tillögum breytingu á starfsreglum pressetur í næsta máli sem afleiðingu af því ef að þessi stefnumótun er samþykkt að þá nái hún fram einnig í starfsreglunum. En það hefur náttúrulega þegar verið dregið fram hér af meðnefndarmönnum mínum að þess vegna gátum við ekki verið að leggja hér sundurliðaðar markmiðssetningar eins og kannski Stefán auglýsti eftir, en það hefur líka komið fram að það hefur farið fram mikil umræða og vinna það hvað sé hægt að gera og það liggja fyrir ákveðnar hugmyndir sem hefur skapast ótrúlega mikil samstaða og er bara heilmikið púsluspil að fara leiðir sem að feta sig í gegnum það að nýta til dæmis starfslok og annað þess áttar og að geta boðið tilfærslur í starfi og svo ber undir og það er bara svolítið flókin kapall og auðvitað kannski gengur hann ekki upp í öllum smáatriðum en við erum búin að móta ákveðna stefnu sem að þessir aðilari eru búin að tala sig niður á og þar hefur meira að segja nýji framkvæmdastjórinn sem að þó hans ekki tekinn við, hann hefur líka setið einhver af þeim fundum og veit þessar hugmyndir og hefur, ég held ég sé ekki að ljóstra neina upp það, hann hrósaði okkur fyrir þetta að vera góð vinna á fundi hér í gær. Og honum litist vel á það sem væri verið að gera. Nú vil ég ekki vera að leggja þér á mikið orð í munninn fyrir geðan. En þannig að sko við erum auðvitað að vinna ákveðna vinnu sem að er nauðsynleg. Sko, mér finnst umræða hérna stundum svolítið sérkennileg. Það er talað að kirkjan sé að vera gjaldþrota og svo koma menn og smætta þetta niður, þetta er bara allt í lagi. Kannski er sko
allt í lagi að við höldum okkur bara einhvers þar inn á veginu en ekki í sikkunum skurðinu þarna á milli. Vissilega kirkjan ekkert gjaldþrota en það heldur ekkert allt í lagi. Og þess vegna þurfum við að grípa til ákveðina aðhalsaðgerða og ég held að fjármálastjórinn geti nú alveg útskýrt það fyrir ykkur ef þið vildu hvaða vand hún stundum stendur frammi fyrir. Þannig að við þurfum auðvitað að vinna okkur út úr þessu en við þurfum ekkert að taka neinar uppbeigjur eða fara í grípa í einhverja neyðarhemla, það alveg rétt en við þurfum að grípa til ákveðin aðgerða. Og það á að vera hægt án þess að stefna starfsöryggi ákveðna einstaklinga í hættu. Það það sem við erum að segja. Og ég vona bara að menn trúi því að það eru allir að vinna auðvitað að því að þetta megi fara sem best. Þess vegna getum við heldur ekki gert það sem við gerðum á síðasta ári, að til dæmis grípa núna til þess úrræðis að segja nú setjum við bara ráðningabann eins og einhver nefndi hér, hvað næstu 4 árin. Ráðningabanni myndi nefnilega alveg stíma á þessa reglu því að ef að við hefðum fullkomið ráðningabann þá getum við heldur ekki fært fólk til í störf sem losna ef við viljum losa önnur störf. Og þá getum við fengið upp mjög skrýtnar stöður vegna þess að til dæmis á þessu ári losna 2 störf í sama prestakallinu og ef okkur neita það að ráða nýja og það bara engin þjónusta að vera þar. Sko við verðum alltaf að hugsa færar leiðir og það, sko ég vona að þið treysti nú þessu góða fólki sem hefur að vinna því að sem betur ferðar nú ekki bara jólasveinin ég að það sé verið að vinna þetta af alúð og yfirvegun og leita færa leiða. Og ég verð að segja að mér finnst sko, og það kannski gott að geta sagt það svona þegar maður nú að ljúkast þjónustun annað, mér finnst við standa miklu nær því að ná tökum á þessu heldur við nokkur tíma verið á þeim tíma sem að ég hef staðið í þessum sporum hér. Ég leyfi mig bara að lýsa því yfir. Og svo geta menn alltaf diskuterað einstök orð og annað og hvort það stendur framkvæmdastjóri, framkvæmdanefnd eða annað vitið það. Þetta ekki stóra máli fyrir mér þessi orðingisháttur. Við vitum öll hvað við erum að tala með þessu orðalagi erum við bara að tala að allir sem að þessu koma séu í sama liði, séu að vinna saman og hafi sameiginlegt markmið og stefnu. Og hvort að við í þingsályktun orðum þetta nákvæmlega svona hinsinn, það bara ekki stóra máli því að við erum ekki að samþykkja einhver grundvallar lög kirkjunar. Þetta bara þingsályktun sem að móta stefnu hvert við viljum fara og hvernig við viljum marka vörðurnar á þeirri leið í stórum atriðum. Ég held að þarna, ég þurfi nú kannski ekki að koma inn jú, það var kannski aðeins þarna pressetin, þar við sem búið að svara því ágætlega. En ég bara tek undir að þetta orðalagi tekið beint úr samþykkt sem samþykkt var hér á þinginu í haust og reyndar með skýrskotun og held ég nákvæmlega eins orðalagi og í núverandi starfsreglum. Þannig að við erum ekkert að finna þarna neitt upp nýtt í nefndinni. Við erum bara að nota það sem að þegar hefur verið mótað og viljum við breyta því þá það bara allt önnur umræða. Og á þá kannski heima undir næsta máli frekar þessari þingsályktun. En þarna, nóg það. En ég náttúrulega neita því að taka undir orðalega eins og hér var nefnt að við séum að vaða áfram í blindni. Það sko öðru nær. Ég held að við séum einmitt búin að vera að vanda okkur við það að hafa augun opin og gleraugun á nefinu og reyna að átta okkur á því hvernig við kannski siglum ef við höldum áfram líkingamálunni gegnum þessa þoku eða stórhríð eða hvað við viljum kalla það sem að
kirkjunar hefur verið í. Og það er þarna engin blind og að sjálfsögðu, og það treysti ég bara fólki til, ég tel það svo sjálfgefið að þurfi ekki eins og að ræða það hér. Ef við erum til dæmis að ræða prestetursmálina þá verði samráð við prestafélagið að sjálfsögðu. Ég held að það hafi bara engum dottið annað í hug og ég minnist þess nú ekki betur en að það hafi verið rætt á einhverjum fundum að það þurfa að gera. Þannig að já, ég held sko að það getur nú vel verið að ég sé nú að gleyma einhver staðar en þetta er nú bara fyrir umræðar og þá er þessu bara vísa til nefnda en ekki þú. Já, ég ætla að ákvæmna tillögu í því. Já. Þá er umræðu lokið 49. mál og forseti var að hugsa að beina því til formanna nefnda hvort að þið geti ekki sameinast bara eina málstof í þessu máli saman til þess að allir væri þá á sömu blaðsíðu og það væri þá hægt að vera með þann fund hér í þessum sal. En þannig að þar með vísa ég þessu til allra nefnda en þá er fjárhagsnefnd inni á fundinum og allir sem áhuga hafa á málinu. Ég held að það gæti orðið til hægðarauka að vinna þetta bara saman. En þið skoðið þetta. Þá er fyrri umræðu lokið og lagt til að máli fari í síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Það er samþykkt samhljóða og lagt til að máli fari til allra nefnda. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Það er engin að móti svo það máli fer til allra nefnda til síðar umræðu. Fyrir er tekið 50. mál til fyrri umræðu. Tillaga á starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulagi kirkjunar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum flutt af fjárhagsnefnd. Framsögumaður Gísli Gunnarsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt þessa tillögu sem forseti var nú að segja hver yfirskriftin var á. Kirkjuþing 2021-22 samþykkir eftirfarandi breyting á starfsreglum skipulag kirkjunar í héraði númer 1026-2007 með síðari breytingum. Og Gísli Jónasson var búinn að útskýra það af hverju sem sagt við erum að flytja þessa tillögu sem í raun og veru inn í þeirri tillögu sem hér hefur verið rætt og var á undan þessari. Það er vegna þess að til að fá þessa breytingu inn í starfsreglur. Fyrsta grein, 13. grein starfsreglana hljóðar svo. Embættisbústaði skulu lagðir til í samræmi við 1. og 2. grein átt að vera fasteignastefnu þjóðkirkjunar. Embættisbústaður er að jafnaði lagður til í prestakalli þar sem búa færri en 500 manns í þéttbýliskjarna. Nú búa fleiri en 500 manns í þéttbýliskjarna prestakalls og getur kirkjuþing þó samþykkt að embættisbústaður skuli lagður til í eftirfarandi tilvikum. Að staðhættir eða aðstæður á fasteignamarkaði réttlæta slíkt, að söguleg eða menningarleg rök þykja mæla með því. Nú búa færri en 500 manns í þéttbýliskjarna prestakalls og getur þá kirkjuþing þó ákveðið ekki skuli lagður til embættisbústaður þar, ef sérstök rök mæla með því, svo sem að prestakall sé í nálað við fjölmennari þéttbýlisstaði eða til að gæta samræmis innan sömu landsvæða. Önnur grein. Starfsreglu þessar sem settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021 taka gildi við birtingu á opnum vef þjóðkirkjunar. Greinagerð. Hér er lagt til að viðmið íbúafjölda í þéttbýliskjörnum prestakalla þar sem lagðir eru til embættisbústaðir verði almennt lækkaðir úr 1500 manns í 500 manns. Þó verði áfram ákveðnar heimildir veittar til að víkja frá þeirri meginreglu þar sem sérstakar aðstæður ríkja eins og framkemur í orðalagi greinarinnar. Ég vil aðeins bara til upprifjunar að það er sagt þarna í upphafi að embættisbústaði skuli lagði til í samræmi við 1. og 2. grein fasteignastefnu þjóðkirkjunar að þá fjalla 1. grein fasteignastefnunar það að kirkjan skuli eiga fasteignir til að styðja þjónustu þjóðkirkjunar
og önnur greinin fjallar einmitt það að þjóðkirkjan varðveiti auk þess tilteknar fasteignir þyki sérstök söguleg eða menningarleg rök hníga til þess. Þannig að sú hugsun í fasteignastefnu þjóðkirkjunar og þess vegna kannski unnum við okkar skýrslu sem ég nefndi hér áðan með það í huga og þessi tillaga nánast beint upp úr þeirri skýrslu að við lögðum til að markið sem núna talað sem 1500 manns verði lækkað niður í 500. Samt alltaf útgönguleið með það er ekkert klift og skorið í þessu máli, svart eða hvítt. Það getur þurft að meta hvort fyrir sig, jafnvel þar sem eru fleiri en 500 manns og jafnvel þar sem eru færri en 500 manns að þá hægt að jafnvel að selja á slíkum stöðum þar sem færra. Já. Takk fyrir. Orðið laust og til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti. Já, hérna myndi ég bara vilja biðja þau gögn sem að fjárhagsnefnd notaði til þess að fara úr þessu viðmiði 1500 sem við samþykktum fyrir ekki svo lengur síðan og niður í 500. Þegar talað gagnadrifna ákvarðanatöku þá fjallar það það að við með þessu máli hefðu þurft að fylgja listi þannig að við sæjum bara þá prestbústaði sem eru setnir af prestum og hvaða prestbústaði væri sem myndi falla undir þessi 500 mörk og hvaða breyting væri þarna á ferðinni frá þessum 1500. Þetta heitir gagnadrifin ákvörðun, að við fáum gögnin sem á bakvið þetta. Ég gerir bara ráð fyrir að fjárhagsnefnd sé með þetta, en kirkjuþing til þess að geta fjallað bæði málið og þessa stefnubreytingu þarf að fá þessi gögn. Þá ég ekki að segja ég sé endilega mótfallin þessu, vegna þess að þarna þetta svigrúm sem að Séra Gísli benti á, að með við aðstæður væri þá hægt að taka ákvarðanir vegna þess að eins og við vitum að það eru aðstæður mjög mismunandi, en síðan vil ég kannski benda ykkur á það að ég hugsa að sóknir landið séu alfarið á móti því að prestarnir búi bara það sem þeir vilja og ég hef talað þetta áður inn á kirkjuþingi. Og þannig erum við ekki að hlusta á fólki út í landinu. Við vitum að það kostar pening, við þurfum að vita hvað það kostar mikið. Við erum búin að leggja hérna fram mál þar sem við erum búin að hækka húsalegu á prestum. Nú talað að við þurfum að fara í markaðslegu. Ræðum þetta allt saman. En við þurfum að vita hvaða ákvarðanir við erum að taka og hvaða gögn þarna bakvið, hvaða prestbústaðir þarna bakvið og það ekki hægt að fara bara fram með svona mál og svona stefnumótandi mál. Þetta mjög stefnumótandi og bara mjög flott mál, mjög skýrt frá 1500 viðmiðinu og niður í 500, en gögnin þurfa að vera á bakvið svo við sem erum kosin hingað inn með þá ábyrgð að taka afstöðu og móta okkur skoðanir með því að hlusta, með því að lesa gögn og vita og taka sér ákvarðanir og greiða atkvæði samkvæmt okkar samvisku varðandi það. Ég ætla að nefna eitt dæmi. Með leyfi forseta. Vestmannaeyjar. Það búið að afnema búsetuskylduna. Báðir prestarnir í Vestmannaeyjum gætu ákveðið það að búa í Reykjavík. Báðir prestarnir gætu ákveðið það að við ætlum bara að flytja til Reykjavík eða við ætlum að flytja á Selfoss. Og við getum ekkert gert. Kirkjan hefur engin úrræði til þess að segja við þessa presta nei, við viljum að þið búið þarna. Í dag eru þó þessi úrræði að við erum með prestbústaði sem að mögulega lokka prestana til þess að búa í Vestmannaeyjum. Við getum ekki þjóna Vestmannaeyjum en þess að búi þar prestar, við vitum þetta bara. Samgöngur ekki orðnar það góðar og mun aldrei verða líklega. Það bara þannig. Þetta eitt lítið dæmi. Vestfirðir eru annað dæmi og þeir eru mörg sem þekki það. Fólk verður að búa á ákveðnum stöðum.
á landinu til þess að geta þjónað svæðinu, til þess að geta þjónað fólkinu. Og þetta þurfum við líka að hafa í huga og hafa góða yfirsýn yfir sem að ég tel að biskuparnir okkar hafa og við kirkjuþingsfólk þurfum að hafa líka. Með því að við fáum þau gögn sem að liggja á bakvið þegar að mál eru lögð fyrir. Takk. Þetta er málstykkur Steindur Haraldsson og eftir honum talar Gísli Jónasson. Forseti, ég þakka þessa umræðu og ég tek að mörguleyti undir nánast það sem hann Arna var að tala um. Sko, við vitum ekki hvaða embættisbústaðir munu þá leggjast af sem slíkir, í hvaða bæjum það verður. Þannig að það væri mjög gott að fá að vita það. En það er næsta ljóst eins og reynslan hefur kennt mér að þegar þetta verður samþykkt að þá byrja síminn hjá mér. Sóknarnefndarformenn all land sem ég hef verið í sambandi við undanfarin ár, þeir byrja að hringja. Og ég þekki þetta svolítið vel að hvað er erfitt með þessa prestbústaði. Eins og bara heima hjá mér að þá var hann ekkert sérlega góður prestbústaðurinn og mikið unnið í því að fá keifta nýjan, en það var ekki hægt að því að það var ekki hægt að selja húsið, prestbústaðin. Svo ég sá þann kost vænstan að kaupa bara sjálfur og gerði það. Og þar með var hægt að kaupa nýjan prestbústað fyrir prestin. En mér finnst eitt, og þetta er svo hárrétt, ef að við á mörgum stöðum á landinu þá geta orðið breytingar mjög skyndilega í framboði á húsnæði. Og jafnvel á stöðum þar sem er nóg húsnæði, það er allt í einu bara eins og hendi sér veifað, ekkert einasta herbyggi laust. Þetta er svona heimi hjá mér. Það voru fjöldi bygginga tómar. Það voru fjöldin, fólk hafði flutt, fækkað 200-300 manns. Staðan í dag er svo, það er ekki ein einasta íbúð laus, ekki ein einasta. Og hvernig förum við að því að koma prestum fyrir ef við höfum ekki húsnæði fyrir þá? Ég er ekki að lýsa að ég sé á móti þessari tillögu. Ég er bara að segja að þetta er veruleiki sem við búum við. Við getum ekki tryggt það á mörgum stöðum á landinu að prestur geti búið í sókninni. Þetta er rétt sem Arna segir. Við getum ekki tryggt það ef við höfum ekki aðgang á húsinu sjálf. Ég tala mikið til reynslu í þessu máli því að ég gekk í gegnum þetta þegar breytingin varð á færslu kennara frá ríkinu til sveitarfélagana. Þá var ég í sveitastjórn og það var talað um það var skelfilega erfitt en þá höfðu við búið við það að sveitastjórnir höfðu ráði kennara og verið með húsnæði handa þeim og svo framvegis og fengu niðurgreitt húsnæði og það leiddi af sér gríðarlega starfsmannaveltu. Núna verða kennarar bara að útvaða sér húsnæði sjálfur eða þá með hjálp sveitarfélagsins ef þið koma að, en það er miklu stabíla starfsfólk af því að fólk hefur keypt sér húsnæði. Kannski fer það svo að prestar kaupi þessu húsnæði, ég veit ekkert um það. En víða land hafa prestar keypt sína bústæði, það er það sem hefur gerst, en þá lendum við í vanda þegar að næsti prestur kemur. Svo hefur það líka verið breyting í kirkjunni að það er meiri færsla á prestum og milli prestakalla og milli núna heldur en var fyrir svona 10-20 árum. Hér fyrir 20-30 árum síðan þá var viðburður ef að prestar fóru úr sínu prestakalli og flutti eitthvað annað. Þeir komu bara til þess að vera þarna og presturinn sem femdi mig, hann var í 42 ár og svona hefur þetta verið víða. En þetta er breyting. Það er miklu meiri hreyfing á prestsembættunum
miklu meiri hreyfing á þeim fram og tilbaka núna heldur en var fyrir nokkum árum síðan. Ég veit ekki hvað hægt að gera en ég held að það hljóta að vera, við þurfum að líta til þess að það sem skaffað prestbústaðir að þeir séu ekki reknir með halla. Það mjög mikilvægt. En ég held að þessi tillaga sé rétt svo að þurfa að taka þetta skref, en það þarf að hugsa þetta svolítið djúpt og skoða afleiðingarnar og sem hugsanlega geta verið, setja upp þær sviðsmyndir sem þarf að setja upp og horfast í augu við þær. Ég held hins vegar að það beri að fara varlega í þetta og ég lýsi enn og aftur, það veri gott að fá að vita hvaða prestbústaðir, hvaða staðir það á landinu eða þorp þar sem að prestbústaðir verður auglýstur til sölu, en það ekki þar með sagt að prestbústaðir þó sé leyfi til að selja þá, að þeir verið seldir, það bara þannig. Takk fyrir. Til máls tekur Gísli Jónasson og eftir honum talar Stefán Magnússon og síðan Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og síðar Þuríður Víum. Forseti, ég vil nú byrja að taka undir lokaorð síðasta ræðumanns og það auðvitað ekki það sama að við breytum þessu viðmiðum að það sé búið að selja bústað á ákveðnum stað. Það ákveðnum sem verður skoðið hverju tilviki. En það var nú ekki þess vegna sem að ég bað orðið hér. Ég bað í raun og veru orðið vegna þess að nú mér misboðið. Og ég ætla að reyna að tala ekki niður til 2 síðustu ræðumanna, en það erfitt að gera það ekki. Því að ég hlýt að spyrja hvort að viðkomandi þingmenn sitja ekki sama þing og ég. Hér hefur verið lögð fram og samþykkt skýrsla nefndarinnar sem að nafni minn Gunnarsson veitti forystu, hún var formaður í. Hún í fundargögnum þingsins og þar nákvæmur listi allar þessa bústað og annað. Og að geta svo komið hér upp í pont og leyft sér að segja að nefndi sig ekki að leggja fram gögn, það bara ekki boðlegt. Fyrirgefið þið. Og ég ekki að reyna að tala niður til ykkar, en það hlýtur kannski að virka þannig. Ég held að það sé nú lágmarkskrafa að þegar menn koma hér í pontu, að menn séu þá það vel undirbúnir að þeir viti hvaða gögn liggja fyrir þinginu. Fyrirgefið, ég gat bara ekki orða bundist. Og að standa svo hér og væna fjárhagsnefndum það veri ekki að vinna vinnuna sína og leggja ekki fram gögn. Það var nú út af þessu sem ég bað orðið og engu öðru. Svo það aftur allt önnur og stærri og meiri umræða að ræða pressetrin almennt og hversu langt kirkjan getur gengið í að leggja þau til. Og það náttúrulega mikil og efnisleg umræða sem að við gætum tekið þess vegna allan daginn í, en hluti af þeim hagræðingar aðgerðum sem að við erum að tala liggur hreinlega í því að við teljum að þurfa að sýna ákveðið aðhald í fasteignamálunum sem að annar dýrasti málaflokkur kirkjunar og eftir launum og þar gríðarlega mikli peningar sem að fara í viðhald og alls konar rekstur á þessum eignum og þess vegna teljum við það einboðið að ef við ætlum að ná fram hagræðingu eins og talaður og sérstaklega ná fram hagræðingu á þess að grípa í mjög sársaukafullar aðgerðir í starfsmannamálum og segja upp að þá verðum við að velta upp öllum steinum líka á fasteignasviðinu.
og það er það sem að við erum að leggja hér til að verði gert og að samlegðar áhrifin af þessu öllu saman verði þau að við náum tökum á fjármálunum á tiltölulega stuttum tíma eins og við erum að tala um. En það þýðir hins vegar ekki að fara hér í pont og segja við megum ekki hreyfa við grunnþjónustunum, við megum ekki fækka eitt starf og koma svo að segja við megum ekki fækka eitt bústað. Tali menn þannig þá bið ég að menn komi þá með einhverja aðra góða tillögur sem að við erum ekki sennilega miklu skíaglópar þá í fjárhagsnefnd og annars það til að hafa komið auðvitað á. En þarna fyrir alla muni reynum nú að hafa samhengi í hlutunum og setja þetta í rétt samhengi. Fyrirgefiði, mér kannski ómikill móður núna, en þeir fari nú líka að losna við mig svo þetta í lagi, að þarna að ég bara gat ekki orðabundist, ég ætlaði satt að segja ekki að taka þátt í þessar umræðu en mér eins og ég sagði mér var hreinlega misboðið. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Forseti, ég verð nú að lýsa yfir ánægju minni með þessa tillögu fjárhagsnefndar því hún er það með góð viðmið, það eru mörk sem dregin eru þarna upp sem við erum að breyta og það er akkurat það sem að ég hef svolítið kallað eftir og gerir mig þó þokkalega grein fyrir muninum á starfsreglum og ályktunum. Það er sem sé verið að fara úr 1500 manna viðmiði þéttbýli í 500 og það er bara besta mál. Það má líka svona farið svolítið bil beggja Gísla hérna í síðustu ræðu og hinn að tvekja hér að undan. Það eru ekki allir með þessi mál alltaf á takteinum spontant. Við Þuríður og Gísli unnum þessi mál hérna síðastlið sumar eða hvernig það var nú, legum átti fram síðastlið haust, þannig að vissulega þekki maður þetta svolítið. En það er ekki náttúrulega lögmál að það geri allir og það var svo sem ekki sítering beint í þessa vinnu í þessari framlegningu þannig að við skulum nú aðeins svona bara hafa þetta í huga sko. Það sem hins vegar vantar líka við erum svo sem með þessari reglu að búa okkur undir það að geta selt húsnæði ekki satt. Þarna kemur upp í hendunar á okkur húsnæði sem að vegna þessara reglna úr 1500 í 500 þá getum við selt húsnæði og getið það. Og ekki þar fyrir ég legg það nú svo sem ekki mikið til en það er hægt að selja þetta allavega og reyna þá að halda betur við þeim eignum sem við þó eigum eftir. Það er ekki síst það. Og reyna þá líka að velja þær eignir sem eru klárlega mjög viðhaldsfrekar á allar næstu misserum og árum, selja þær og losna þar með við útgjöld sem eru óumflýjanleg innan mjög skamms tíma. Það hlýtur að vera stór hluti af þessu líka. Og hvort að sé þessi eign eða hin eignin, það er að segja hvar liggja þessi mörk 500 og 1500 eða 1000 eða hvað, sko það má í sjálfu sér nánast einu gilda, því við erum bara að leggja fram hérna smá svona bautasteins bara svona viðmið. Svo eru þar á aukin, sjáu þið, allir fyrirvarar hvort að á að selja eða ekki selja. Þetta er ekki meitlaði stein að eignir skulu seldar ef að lenda þarna á þessu bili, sko, eða bara eignir yfir höfuð.
Það sem hins vegar vantar inn í þetta regluverk fasteignir og réttilega minnst sér á þann að þetta annar stæðsti útgjaldaliðurinn okkar. Það að eignir séu leigðar á markaðsvirði. Ef það ekki gert þannig, þá gengur bara dæmið alls ekkert upp. Það bara ekki nokkuð leið. Það hins vegar alveg hægt að hugsa sér stað að eiga tiltekna fasteignar á tilteknum stöðum og reka það með sæmilegum brag ef það ekki baggi á rekstri kirkjunnar. Eignir ekki að vera það. Það gengur ekki upp til lengri tíma. Þannig að ég kalla eftir því að við samþykkjum það að breyta þessum starfsreglum sem að fjalla leigu á fasteignum kirkjunnar, prestssetrum, þannig að við förum yfir í markaðslegu. Það ekki þar með sagt að við eigum að rjúka til næstu mánaðamót að senda himinháa reikninga til allra. Það gilda náttúrulega samningar hverja eina eign og leigugjaldi ekki breytt öðruvísi en að það uppfyllir þau ákvæði sem standa í þeim samningum. Og í lokum þá minni ég líka á það að þeir sem eiga sína eignir á tilteknum stöðum, þeir eru miklu ólíklegri til að fara yfir í einhver önnur svæði. Menn sitja bara í sínum megnum, sælir og ánægir í sínu samfélagi og eru það kannski lengur heldur en 2-3 ár og jafnvel alveg 30-40 ár. Það líka vinkill sem að við þurfum að horfa á. Þetta myndi draga úr svona veltu á markaði, ég geti orðað þannig í þessu samhengi. En svo má ég til með að misnota tækifæri hér og benda á það að það sem ég talaði hér í málinu áðan við gætum ekki staðið í ráðningum, þá var auðvitað verið að tala nýráðningar, ekki tilfærslu milli starfa. Það á því stór munur. Og við getum verið, ef við ætlum að nota starfsmannaveltuna, þá getum við ekki á sama tíma verið að taka nýtt fólk inn í stéttina. Það gengur aldrei upp. Forseti hefur ákveðið að gera smá hlé núna svo fólk geti aðeins rétt úr sér. Já, hlé í svona 6-7 mínútur.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið á ný 50. mál og til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Forseti, það er svona að maður kemur eftir hlé þá er ekki víst að maður mun eftir öllu sem maður ætlaði að segja. En ég er í eðli mínu bara sátt við málið. Ég hefði samt gjarnan vilja sjá tillögu að undanþágulista fylgja þessu máli. Því að það er ég reikna fastlega með því að á þriðjudaginn byrji síminn hér að hringja á að selja undan mér. Síðan er það spurning með gildistíman ef að þú færir að það er á vinstri skjánum að þetta á að taka gildisstrax við birtingu á vef. Mér þætti væntum að við frestuðum gildistíma fram á mitt sumar, einfallega þannig að starfsfólkið á fasteignasviði fái smá tíma til að vinna úr þessu og átta sá því þegar síminn byrjar að hringja hverjir það eru sem eru þá í einhverju hættu. Hér var aðeins minnst á leigu áðan. Það er spurning einmitt þetta hvort við endurskoðum á næstunni leiguverð til presta og tökum þá einmitt inn í hversu einfalt eða auðvelt er að finna leiguhúsnæði í því þéttbýli sem þeir búa í. En það er ekki hluti af þessu máli en við þurfum að taka upp. Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni talar Arna Gretarsdóttir. Já, þú ekki hérna, allaði hjá mig. Forseti, það er enginn í hættu held ég því að það er á ekki að selja undan neinum, ég held að það sé alveg ljóst. En prestsetur í þéttbýli eru í eðli sínu mjög ólík og mér langaði þess að bregðast við þessum undanþágum þarna að því að þetta kemur nú úr skýrslunni frá okkur í fasteignanefndinni. Sko, sum hús eiga sér enga sérstaka sögu. Við voru bara keypt sem hentugt húsnæði á þeim tíma sem að þau voru keypt og eru kannski ekki endilega hentugt sem slík lengur, þannig að það er ekki þannig að það sé hægt að færa söguleg rök fyrir því að eiga öll hús eins og kom fram einhvern tímann hérna áðan. Og ég veit að vegna þess að við fórum vel yfir þessi mál og þetta er oft viðkvæmt og persónulegt en það er ekki alltaf hægt að færa rök fyrir að selja ekki hús þó að þessar undantekningasetningar hangi þarna inni. En það eru hús í þéttbýli sem eiga sér langa sögu sem prestsetur eða eru talin hafa hátt menningarsögulegt varðveislu gildi meðal annars samkvæmt varðveislu mati þeirra sveitafélaga sem þau tilheyra og okkur fannst þau þurfa að varðveita þau hús en ekki setja við þau upplýsingaskildi og setja þau í hendurnar á einhverjum öðrum og það var okkar mat. En ég velti fyrir mig hvort að megi orða þetta eins og hina setningarnar og segja þar sem söguleg og menningarleg rök réttlæta slíkt, hvort það sé betra. En það er búið að afnema búseturskylduna eins og Arna kom inn á hérna áðan og það var ekki okkar ákvörðun heldur er það samkvæmt lögum og það er rétt sem að Arna nefnir að það eru landfræðilegar ástæður fyrir að sumstaðar þurfa að vera bústaðir og þess vegna er þessi setning þarna inni þar sem að staðhættir réttlæta slíkt. Ástæðan fyrir að það var farið úr 1500 í 500 var meðal annars bara vegna þess að staðan á fasteignamarkaðnum var svo á þeim tíma sem við unnum þessa skýrslu að þar sem að voru fleiri en 500 íbúar í þéttbýli var fasteignamarkaðurinn almennt eða á flestum stöðum ágætur og íbúður til sölu eða leigu en þetta átti samt ekki við allstaðar og þess vegna er þessi setningin í skýrslunni og hér í þessu málið sem segir þar sem staðan á fasteignamarkaði réttlætir slíkt. Og þess vegna voru til dæmis prestbústaðir á Patreksfirði og Vík inn á lista yfir eignir sem á ekki að selja þó að það séu fleiri en 500 íbúar því að staðan á fasteignamarkaðinu var þannig þá. Og við höfum auðvitað fengið margar athugasemdir staðreyndir sem fóru fram hjá okkur í þessari vinnu, ástæður fyrir því okkur ætti ekki að selja þennan bústað og þennan og sumar athugasemdirna þarf alveg greinilega að taka til greina og ég vona að það verði gert. Enda þurfum við að samþykkja hverja á eina sölu hér inn á kirkjuþingi þegar eða ef að því kemur. Þannig að þetta er bara viðmið og það þarf að meta hvert tilfelli fyrir sig
og uppfæra þennan lista sem er í skýrslunni, og hann er í skýrslunni, ég vona að ég sé búin að finna hann þar. Það þarf að uppfæra hann mjög reglulega. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni tala Steindór Haraldsson og að lokum það Axel Árnason Njarðvík og Arna að taka til máls í annað sinn og hefur þá 5 mínútur. Forseti, mér alveg vel kunnugt þá skýrslu sem var lögð fyrir í október síðastliðnum sem var alveg ljómandi góð og þar var lagt til hvaða pressetur ætti að vera, hvar pressetur ætti að vera og hvað ætti að selja og náttúrulega þessi breyting í þá átt. En ég ætla að benda ykkur á að kemur fram í skýrslunni að frá 2008 til 2014 að þá hefur presseturum fækkað 27. Þannig að við erum búin að vera á sér vegferð í mjög langan tíma og við þurfum að ákveða hvenær á að stoppa. Þar af þessum 27 voru 15 pressetursjarðir. Ég nefndi áðan Vestmannaeyjar sem dæmi og sem komið á sölulista þessara skýrslu, ekki sölulista kirkjuþings heldur sölulista þessara skýrslu. Eins núna verið að taka úr þessari skýrslu íbúafjöldaviðmið og 1500 niður í 500 og það alveg ljóst. Þannig að það ekkert sem ég veit ekki og ég les mjög vel gögn kirkjuþings og ég vil svara sér að Gísla því til að ég nokkuð vel inn í málum kirkjuþings og það sé látið í veðri vakastundum í hita leiksins. Það sem ég átti við að lægi ekki, hefur komið fram hérna, það ekki vísað í þessa skýrslu í þessa breytingatillögu. Það ekki, í skýrslunni kemur ekki fram listi hversu margir íbúar eru á bakvið, það ekki tala á bakvið listana. Þannig við fáum heldur ekki, við getum náð okkur í þessar upplýsingar með töluverði vinnu, en það ekki íbúafjöldi á bakvið heimilisföngin sem að það eru listuð upp, bakvið eignirnar. Það hefði verið mjög gott að það hefði fylgt með og þá hefði verið ljómandi gott að eins og annarkurum bendir á að listi með undanþágu myndi fylgja. Því að eins og þetta svona að þá erum við til dæmis að samþykja það sem að stendur til dæmis í þessari skýrslu að leggja niður báða prestbústaðina í Vestmannaeyjum og selja þá. Því að þeir eru báðir á sölulista í þessari skýrslu. Við erum að gefa skilaboð til framkvæmdastjóra hvað við ætlum að gera. Þau þurfa að vera skýr. Ef að þetta fer svona frá okkur, þá bara hægt að fara í ferli og selja þessa bústaði af því að við erum búin að ákveða það. En svo allt í einu stöndum við uppi, nei, við vorum ekkert að ákveða það. Og þetta þurfum við að vita. Nákvæmlega hvað skilaboð við erum að gera og þau þurfum að vera mjög skýr. Og til þess að við getum verið með skýr skilaboð, þurfum við að vera með skýr gögn og skýrar vísanir inn í gögn í þeim málum sem koma fram. Svo langar mig til þess að nefna eitt sem þá kemur formalistin fram í mér. Ég man ekki til þess að þessi nýju mál sem eru að koma inn hafi verið samþykkt með afbrigðum inn á þingi. Kannski mögulega hafi það gleymst. Það þarf ekki. Nei, þetta mál sem búin að vera í vinnslu. Þá bara dreigið tilbaka þessa athugasemd mína. Ég held að það væri þannig að öll ný mál þyrfti. Þá segi ég bara takk fyrir, ég voni hafi komið í skila það sem ég ætlaði að segja. Aðeins bara til áréttingar að þá þessi mál öll búin að vera í vinnslu hjá nefndum, þannig að þetta ekki ný mál. Þó að þau séu til fyrri umræðu þá þau að koma frá nefndum. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík og Steindór talar nú í annað sinn. Þeir 5 mínútur. Já. Forseti, ég þykir nú miður að vinur minn kær og bróður í Kristi sem misboðið þar sem ég segi hérna, en þannig sem að kom fram hjá síðasta ræðumanni auðvitað kom fram einhver skýrsla frá þessari nefnd í fyrra og ég man eftir því, ég mundi hana bara ekkert alveg, en það góð venja
að þegar að svona tillaga er sett fram, að þá komi fram í greinargerð af hverju hún kemur fram og í hvaða gögn er vísað. Og það er bara svona góð venja, sko. Þannig að það er ekkit víst, sko, að ég til dæmis er ekkert að lesa á kvöldin, sko, allt sem að þegar ég kom upp í rúm, þá les ég ekki, sko, gögn kirkjuþings. Og þeir eru þó nokkuð mörg, sko, og ég veit að það eru margir sem gera þetta, sko, en ég gera það ekki. Og ég var bara hreinlega búin að, þetta var hreinlega ekki í huga mér þegar ég var að lesa skal ég segja ykkur tillöguna. En ég er að mörguleiti sammála tillögunu, ég held að þetta sé gott að hún fái þessa umræður sem hún fær hér. Ég tek undir með Önnu heils hugar að það er varhugavert að láta þetta taka gildi 1, 2 og 3, að skapa bara glundróða. En síðan, sko, þegar við erum að taka ákvarðanir sem þessar, þá erum við að taka ákvarðanir rosalega sem geta komið rosalega persónulega niður á fólki sem er í starfi hjá okkur. Og þess vegna þurfum við að ganga svolítið hægt gleðina dyr í því og gera það varlega og gera það, sko, af virðingu og ég veit að það verður gert. Það er bara málið. Þess vegna er ég samþykkur þessu. Ég veit að þetta verður gert eins vel og hægt er og kirkjuþing þarf að samþykja hverja sölu fyrir sig. Það er rétt sem hér kom fram, þó að þetta sé sett á sölulista. En ég ætla nú bara ekki að hafa þessu orðneitt fleiri en vona að vinur minn og kær Gísli sé búin að ná sér eftir þetta. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þannig að framsögumaður mun tala á eftir honum. Forseti, ég vildi vekja athygli á örlitlu atriði og þetta er ekki orðhengilsháttur í litlu eða stóru þorni eins og birtist í einni grein hérna fyrir einhverjum dögum á kirkjublaðinu. Hérna segir að lagt er til að embættisbústaður verði ekki lagður til þar sem færri en 500, verði lagður, já, þar sem ég ætla að segja við 500 manna í þéttbýliskjarna, sjáu þið. Í starfsreglunum sem verður að breyta stendur 1500 manns í prestakallinu. Þetta er gríðarleg breyting og ég vildi vekja athygli ykkar á því að svona orð þau breyta svo miklu, eins og lítið þotn eða stórt þotn, hvað mengi verið að tala um. Það bara gjörbreytir öllri greininni, með leyfi forseta vitni þá grein, að til dæmis Vík í Mýrdal, sem ég fæ að þjóna núna og er ekki ráðinn á sóknarnefndunum, eins og Steindór er alltaf að benda á að við eigum að segja upp. Í Víkurprestakall eru 1062. Í Víkur sókn, þar sem prestindur eru 563. En í Vík í Mýrdal í bænum sjálfum eru 318. Þannig að það skiptir svo miklu máli hvaða tali verið að nota og hvenær hús eða prestindur fellur undir eða fellur frá ofan. Og af hverju að benda ykkur á þetta? Jú, það vegna þess að við virðumst oft vera að ákveða eitthvað á kirkjuþingi. Við ákveðum A en útkoman er B. Og þarna veit ég ekki hvað ræður ferð, en eins og með þessa tillögu, af hverju er verið að breyta fjöldaði prestakalla, það er þess að fjöldi manns í prestakallinu, yfir í þéttbýliskjarna. Af hverju það? Já, flott, takk fyrir. Það var bara það sem ég vildi fá spyrjum. Þá tekur að lokum til máls framsögumaður og það er Gísli Gunnarsson. Gjör svo vel. Forseti,
Ég þakka fyrir góðar umræður. Mér langar til að fara aðeins í gegnum það sem hér kom fram. Það byrjaði með því að sér Arna kom hér og talaði gagnadrifnar ákvarðanatökur, var það ekki orðið? Og það vantaði öll gögn á bak við þessa tillögu. En svo kom hún reyndar í seinni ræðinu og sagðist vita allt þessa skýrslu sem við byggjum á. Enda sagði ég í framsögunni að þetta væri byggt á þessari skýrslu. Þó það standi ekki beinlinis í greinagerðinni, þá gerði ég alveg grein fyrir því hvað liggur til grundvallar. Og á bakvið skýrsluna, það sem eru alveg listar sem við leggjum til, hvað eigi að selja, hvað eigi að eiga, hvað eigi að vera pressetur, það er allt í skýrslunni. En á bakvið þetta liggja Excel-skjöl sem eru til hér, sem Ásta Guðrún er með í sinni tölvu og getur sýnt þeim sem vilja. Og svo er náttúrulega þetta ágæta bók sem Axel var með áðan. Þetta er allt þarna í þessari bók, sko. En ég vil leggja áherslu á það að þó sem að tala 500 manns, þá er þetta viðmiðunarregla. Við erum ekki að tala eitthvað, það er bara skorið þarna. Það er hver einasta eign þarf að skoða, eins og Þuríður benti mjög vel á. Þetta er svona til að vinna eftir. Og eins og hún nefndi með búsetuskilduna að það er ekki frá okkur komið að afnema hana og í raun og veru þá ráða prestar hvar þeir búa nú orðið. Hún er ekki lengur fyrir hendi þessi skilda og það eru náttúrulega bæði kostir og gallar við það eins og svo margt annað. Nú í fyrri ræðu sinni þá lagði Steindór eiginlega gegn því að við værum að selja prestbústaði fannst mér og auðvitað getum við ekki tryggt að í öllum þorpum landsins sé alltaf markaðurinn þannig að nýr prestur geti keypt sér eða leigt sér húsnæði. Mér langar til að nefna bara dæmi sem við Steindór þekkjum báðir mjög vel, það er Blönduós. Nú var að koma nýr prestur á Blönduós. Fyrir nokkrum árum seldum við prestbústaðinn á Blönduósi. Ef við ættum hann ennþá, þá væri núna verið að taka hann í gegn fyrir svona 10-20 milljónir. En í þessu tilviki þá bara er ráðinn í prestur og hann sér sig, búinn að leigja sér íbúð og þetta er ekki svo stórt vandamál, þó að það sé hugsanlega geti einhvers staðar orðið vandamál. Nú ég þarf nú ekki að fara yfir ræðu nafna, hann gerði það nú alveg skamluð sjálfur. En Stefán nefndi það að þegar við seljum eignir, þá eigum við að nota peningana til þess að halda betur við öðrum eignum sem við ætlum að eiga og þetta er alveg rétt og þessum eigum við ekki gleyma. Og ég man ekki betur en kirkjuþing, þetta kirkjuþing hafi samþykkt það að sölu andvirði fasteigna ætti að renna á fasteignasvið. Er það ekki rétt? Já. Þannig er það. Og þegar er verið að klífa á því að leigja prestum á markaðsvirði, þá minni ég alltaf á það og er örugglega búið að minna svo aftur á þetta að margir orðni hundleiðir á því að stór hluti af gamla kirkjumálasjóðnum í lögum hann stóð að ákveðin fjárhæð sem ríkið sett í kirkjumálasjóðið færi til að viðhalda pressetrunum. Ef þetta er uppreiknað í dag þá er þetta tala upp á 180 milljónir, eitthvað nálægt því. Auðvitað hefur pressetrunum fækkað mjög mikið frá því að þessi lög voru sett og Arna nefndi þarna sem við settum fram í skýrslunni frá 2008 til 17 var það ekki, 14, það er hann gífurlega fjölda. Ef við tækjum þetta frá því kannski 1990 þá er það alveg bara, við sem ekki nokkuð maður hinni trúi því. Hvað er búið að leggja niður mörg prestakölla á landsbyggðinni, sameina mörg og hvað er búið að selja mörg hús og jarðir á þessu tímabili. Það er nefnilega, við erum ekki að byrja þessa vegferð núna á þessu. Nú, Anna Guðrún, hún hafði svona áhyggjur að því hvernig þetta tekur gildi og undan hverju megi að selja
Og það náttúrulega kom alveg fram hjá Þuríði að það er ekki verið að tala um það að einhver prestur sem núna er að leigja pressetur og með samning það verður ekkert komið þangað og hann allt í hennu húsnæðislaust. Þetta er allt svona, þetta eru bara svona viðmiðunarreglur, þetta er ekki eitthvað sem á að vinna eftir bara computer say so. Nú, varðandi til dæmis það sem Stefán nefndi það að hvernig við verjum þessum pening og það var mjög gott dæmi núna bara. Við settum inn á listan okkar, eitt húsnæði sem við settum inn á í fullu samráði við sóknarprestin. Það var húsið á Vopnafirði. Og nú er alveg ljóst að það er búið að selja það hús og við fengum meira fyrir það hús heldur en uppsett verð eða áætlað var. Og þá er náttúrulega, þegar viðkomandi prestur flytur í Hof í Vopnafirði sem samkvæmt skýrslunni á að vera pressetur, þá þarf náttúrulega að setja einhverjar milljónir í það að koma því húsi í gott horf og þá notum við náttúrulega hluta af þessu sölu andvirði í það verkefni. Nú, varðandi seinni ræðu Örnu, þá vil ég nefna það að í skýrslunni þá vorum við með A og B-lið. A-liðurinn var svona sölulisti sem við samþyktum á kirkjuþinginu í fyrra haust. B-liðurinn var svona framtíðar hugmyndir og þar settum við ýmis hús sem samkvæmt svona reglum ætti að vera á sölulista. Þar eru húsin í Vestmannaeyjum og í raun og veru alveg spurning, þurfum endilega 2 hús þar, ekki nógu 1. En við seljum engin hús nema kirkjuþing sé búið að samþykkja það. Þó við samþykjum þessa reglu, þá erum við ekki að samþykja það að selja húsin í Vestmannaeyjum. Alls ekki. Við getum ekki gert það nema kirkjuþing samþykji það. Og á þessu þingi kemur einmitt fram tillaga það að fá að selja einhverja 2-3 eignir því að það er ekki hægt að gera það nema kirkjuþing samþykki það. Og þá koma inn þessi sjónarmið, huglægu sjónarmið, hvort það sé eðlilegt að selja hús þó að það uppfylli öll skilyrði til þess að vera selt. Það er svo margt annað sem getur komið inn í myndina. Nú varðandi seinni ræðu Steindórs, þá talaði hann einhverja skýrslu, með þetta dálítið niðrandi svona skýrsluna okkar sem við vorum búin að vinna svona vel og kostaði heila hringferð landið og hvað eina. Þetta er ekki einhver skýrsla, Steindór. Og þegar hann segist ekki lesa gögn kirkjuþings á kvöldin, þá datt mér í hug hvort við ættum ekki að lesa þetta inn á Storytel. Og ég hugsa að við myndum öll sofna mjög vel á kvöldin. Að lokum Axel. Hann er hann er svo fundvís á svona skemmtileg heit. Og þarna þetta orð þéttbýliskjarna, jú af hverju breyttum við þessu. Það er út af hugmyndin það að það þurfa að vera ákveðin húsnæðismarkaður. Það getur verið að þéttbýli sem presturinn siti í sé eins og hann nefndi dæmi þarna að þar sé, prestakallið getur verið mjög stórt en kannski akkurat þéttbýliskjarnin ekki. Þannig að þegar er verið að tala það að þá erum við að afmarka markað svæðið sem viðkomandi hús stendur á. Ég vona að þetta sé svona skiljanlegt hver hugsunin er á því að breyta þéttbýliskjarnanum úr sókninni. Nú, að því loknu þá bara legg ég til að þessu verið vísað til annarar umræðu og í allsherjarnefnd.
Gísli. Þá umræðu lokið, fyrri umræðu lokið 50. mál. Lagt til að máli fari í aðra umræðu til sem geta samþykkt það gjörðu svo vel gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti að samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari til allsherjarnefndar til sem geta samþykkt það gjörðu svo vel gefa merki. Takk fyrir. Það samþykkt og verður vísað til allsherjarnefndar. Fyrir tekið 50. og 1. mál. Það tillaga til þingsályektunar kaup og sölu fasteigna flutt af framkvæmdanefnd og framsögumaður Einar Már Sigurðarson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flytt hér tillögu til þingsályektunar kaup og sölu fasteigna lagt fyrir 62. kirkjuþing 2020 til 2021 og flutt af framkvæmdanefnd. Bara svona okkur til skemmtun og reyndisauka, því það nú orðið svo létt hér yfir öllu, þá rétt að vekja alveg sérstaka athygli á því að þetta fyrsta mál sem framkvæmdanefnd flytur á kirkjuþingi. Þannig að mörg eru tímamótin á þingi þessu. En tillagan líka alveg í anda skýrleikans og nákvæmninnar, því að hér tillaga sem hljóðar svo. Kirkjuþing 2021 til 2022 samþykkir að fela framkvæmdanefnd kirkjuþings að selja eftirtaldar fasteignir enda fáist viðunandi söluverð. Fyrsta, Ránarbraut 7, Vík í Mýrdal, Mýrdalshreppi. Gætum kannski arna okkur til skemmtunar, hefðum kannski átt að hafa mynda því með henn. Ekki vera. Hugsum þar næst. Númer 2. Kópnesbraut 17, Hólmavík, Strandabyggð. 3. Dalbraut 2, Dalvík, Dalvíkurbyggð. Þá samþykkir kirkjuþing 2020 til 2022 að fela framkvæmdanefnd kirkjuþings að kaupa eða leigja fasteign til nota sem prestbústað í Vík í Mýrdal, Mýrdalshrepp. Hér sem sagt eru 3 tillögur og tillögur 3 fasteignir segir sem á að selja. Og þetta allt í anda fyrirmála og hinnar merku skýrslu sem að hér hefur verið nokkuð til umræðu og tekur eftir því Gísli að ég noti ekki einhverju skýrslu. Akkurat, þannig að ég ætla þá bara að vera að lesa greinargerðina rétt að fjallum vegna það eru mismunandi ástæður á bakvið sölu hverjar. Í Vík í Mýrdal það þannig að það nýbúið að ráða prest og það var auglýst að þar væri prestbústaður. Í ljós kemur að prestbústaðurinn hentar ekki öllu leyti fyrir hinn nýja prest og það þarf að fara í til þess að gera prestbústaðinn íbúið að hæfa í töluvert miklar framkvæmdir. Nýr prestur hefur hins vegar lýst yfir vilja til þess að færa bæði minna og hagkvæmara hús og það eru góða líkur á því að það gangi bara nokkuð vel smurt fyrir sig ef að sölu heimildin fæst og það eru gerðar, menn hafa mikla líkur á því að það hægist að selja þetta hús á mjög vel sættanlegu verði. Þannig að ég held að þetta sé bóta. Þarna erum við sem sagt með stað sem Vík í Mýrdal eins og Axel rakti undir 500 íbúamarkinu en samt sem áður þá talið eðlilegt að selja og þetta mitt mikilvægur punktur. Það ekki bara íbúafjöldin sem ræður því. Því oft á tíðum erum við með prestbústaði sem hreinlega eru þannig að þeir henta ekki lengur. Þeir eru börn síns tíma. Oft stór hús og annað og svona nýjir prestar í dag vilja kannski hreinlega búa í allt öðruvísi húsnæði heldur en það sem að á boðstólum. Þannig að það mjög mikilvægt að geta komið til móts við presta í slíkum tilfellum. Nú í Hólmavík þá það önnur ástæða. Þar presturinn sem sagt að byggja og vill úr bústaðnum fara í annað hús og þá þetta eðlilegt að bregðast við því með því að gera miklu tilraun til að selja og bara svona til glöggvunar og kannski til skýringar á því að þetta kannski ekki bústaði sem hentar öllu leyti, þá hann 280 fermetrar og lóðin rétt rúmlega 1000 fermetrar. Þannig að þarna þarf fólk að vera til dæmis býsna gott til sláttar þannig að það sé hægt að slá reglulega slíka lóð. Þannig að það eðlilegt kannski að fólk horfi til þess að fara í annað hús og þá þetta eðlilegt að nota tækifærið og selja bústaðinn ef viðunandi verð fæst og síðan það bara þess tíma
úrlausnarefni ef að nýr prestur kemur og svo framvegis, þannig að þá horfum við til þess. Og þriðja er síðan Dalvík og þar er samt presturinn sem að var með samningum húsið að hætta og Dalvík fellur ekki samt undir stað þar sem að prestbústað þarf að vera og þess vegna er þetta eðlilegt að nýta líka tækifærið og kanna hvort að söluverðmæti er ekki slíkt að það sé réttlætanlegt að selja. Sem sagt, 3 bústaðir og aldrei sama ástæðan fyrir sölunni en í öllum tilfellum afar rétt af því okkur sýnist að ganga til sölu. Orðið er laust og til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég hef í sjálf og sér engar athugasemdir við þessa tillögu, en ég ætla aðeins að vekja máls á því sem að vakti athygli mína. Það er þannig að það er með framkvæmdanefndina sem slíka að leggja fram mál. Ég veit ekki, ég vil bara að við ræðum þetta og ég hef ekki beint gert mér upp skoðunum það hvort að það er eðlilegt og óeðlilegt, en þannig er það að svo venja hefur skapast að fastanefndir þingsins leggja aldrei til mál í eigin nafni. Fastanefndir, ef fastanefndir vinnur eitthvað mál frá grunni, þá er það forsætisnefnd sem leggur frá málið. Það getur vel verið að þetta sé allt annars eðlis. En hérna finnst mér eins og að framkvæmdanefndin feti í fótspor kirkjuráðs og það getur vel verið að það sé, eins og ég sagði hér fyrir í dag, að þá tel ég að framkvæmdanefndin verði að hafa ákveðið vald, minnskosti fram þangað til að framkvæmdastjóri tekur til starfa, en í erindisbréfi fyrir framkvæmdanefnd kirkjuþings stendur þetta. Framkvæmdanefnd, með leyfi forseta, framkvæmdanefnd annast 1. grein, framkvæmdanefnd annast fyrir hönd kirkjuþings, eftirlit með fjárhag og rekstri þjóðkirkjunar og að ákvörðunum og áætlunum samþykktum að kirkjuþingi sé fylgt eftir. Framkvæmdanefnd starfar að því markmiði að tryggja styrk og velgengni þjóðkirkjunar, nefndin er ábyrg gagnvart kirkjuþingi og starfar í umboði þess. Þetta er 1. grein, ég ætla ekki að lesa þetta allt. En vissulega þá lendum við í því núna áramótin að það er svona gap og framkvæmdanefndin verða að stíga inn að minnst framkvæmdastjóri tekur við störfum. En ég held að við þurfum kannski að taka aðeins meiri umræðu það. Þannig að allir séu á sömu blaðsíðu með það hvað er raunverulegt vald framkvæmdanefndar. Það var rætt hér þegar við sömdum þetta erindisbréf að framkvæmdanefndin væri... Þetta halda sér við málið? Þetta er ekki málið. Nei, ok. Ég er ekki að dósamála málinu. En ég er svona veltið þessu fyrir mér. Mér finnst það tengjast, enga síður. Forseti vill bara geta þess að framkvæmdanefndin er fastanefnd þingsins. Jú, framkvæmdanefndin. Hún er víst fastanefnd þingsins og forseti getur falið framkvæmdanefndin að flytja málið. Það er miklu eðlilegra heldur en að forsætisnefnd sé að flytja mál sem að hún hefur ekki verið að vinna að. Það er miklu eðlilegra að það sé framkvæmdanefndin sem er búin að fjalla með þetta mál og því að svo er alveg skýrt og bara að framkvæmdanefndin virkar eins og framkvæmdastjóri þangað til að framkvæmdastjóri er alveg tekin við en hann er byrjaður að vinna með okkur. Bara til að taka það fram, hann er byrjaður að vinna með okkur og þannig að þetta mun allt leysast og alveg óþarf að vera með svona mikinn pirring út í þetta. En til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti,
Þetta er bara hið allra besta mál að fara í það að selja einhverja fastegnir vegna þess að það sé búið að kanna ljómandi vel að þær séu vel til þess fallnar. Mér langar samt að aðeins að bregðast við orðum framsögumanns vegna þess að það er ástæður fyrir því að vera að setja þessa prestbústaði á sölulista eru aðstæður prestana. Mér þykir vænt þessa hlýju og þennan sveigjanleika. Og þá langar mig til þess að spyrja að því við unnum svo þétt að því og við töluðum það nánast á hverju kirkjuráðsfundi og ég er ekki að brjóta neitt trúna þegar ég segi það að við vorum að reyna að allir sætu við saman borð. Við værum ekki að meðhendla eitthvað sem að hrópar mjög hátt á annan hátt heldur en eitthvað sem hvíslar. Og þess vegna spyr ég, er þetta í boði fyrir alla presta sem hafa sótt stöður og það fylgja prestbústaðir að ef að húsnæði hentar ekki fjölskyldunni, nú getur vel verið að það sé ástæður hérna baku sem er ekki sagt frá, af því það getur verið margar á mismunandi. Eitt dæmi þekkjum við vel, þar sem húsnæði, gamalt dæmi þar sem húsnæði henta ekki vegna þess að það var hreinlega barn í hjólastól, fatlað og gat ekki verið í prestbústað. Sjálfsagt mál að gera hliðrannir þar. En í hver skipti sem að prestur sækjur starf, þá veit hann að hverju hann gengur. Þegar við sækjum störf í kirkjunni, þá vitum við hvort að fylgir prestbústaður og vitum hvernig hann er, eða eigum að vita það. Nú, svo getur eitthvað komið upp á allskins og það þarf að taka á því, en við þurfum að vita það, prestar í prestbústað, að við sitjum við sama borð. Og það er sláttur hjá nokkrum prestum, heilmikill sláttur. Það ekki ég vel og við fleiri. Og það er ekki afsökun, það er verkefni. Og það veit maður þegar maður sækir af hverju maður gengur. Og það er þetta sem við finnst að ég vil koma á framfæri, ekki vegna þess að ég er á móti því að þessar eignir verði seldar, heldur vegna þess að ég vil að við tökum ákvarðanir sem að ganga og rök sem eru á baku það gangi jafnt yfir alla. Að það sé jafnræði í ákvarðanum og það sem að mögulega ekki er sagt og liggur hér á baki séu, og þarf kannski ekkert að segja, séu í takt við það sem aðrir munu geta búist við og svo meðhöndlun sem aðrir geta búist við í sömu aðstæðum. Bara þá er það bara sagt. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Jarðvík. Forseti, ég ætla að tala hér fyrir hönd prestbústaðarins Vík, nokkur orð. Ef þú vildir þar maður skrolla aðeins betur niður á greinagerðina. Sérstaklega þessi hérna. Já, aðeins ofar. Já, þarna. Sko, helstu rökin fyrir að selja húsið er það, 20 milljónir króna viðhaldskostnaður. Í ljósi orða Gísla Gunnarssonar, þá ætti þetta pressetur að eiga í svokölluðum fyrningasjóði væri hann ennþá til, svona einhver staðar milli 20 og 30 milljónir. Því það er alveg ljóst að þetta pressetur ekki fengið viðhald síðustu 20 ára minnstakosti. Þannig að presseturinn á þetta inni hjá ígildi kirkjuminjasjóðs. En þarna er að nota til þess að finna rök fyrir því að selja presseturinn. Það stendur hérna líka, gert er ráð fyrir að áframverði í boði íbúðarhúsnæði á vegum þjóðkirkjunnar til afnota fyrir sóknarprest prestakalsins. Getið þið staðið við þetta? Það er ekki hægt. Það er ekkert laust húsnæði í Vík. Ekki einu sinni eitt, því að ég fekk neyðarkall nánast frá forstöðumanni elleheimilisins. Það er fjölskylda sem vinnur þar eða fyrirvinna á götunni. Og mér datt nú hug bara að bjóða hálft pressetrið, þó ég hafi ekki leyfi til þess. Svo ég hef sagt hérna, gert er ráð fyrir að kaupa aðra fasteign í stað núverandi prestbústaðar sem var í betra ástandi, þá kemur einnig til greina að leigja fasteign. Hvað ætlaði að leigja fasteign í Vík? Það er ekki til. Það komið í farveg. Er það komið í farveg? Þá veit ég meira en ég. En það er líka alltaf að þá segja það, svo maður sé ekki að tala eins og fábjóni. Já. En bara aðalatrið þetta pressetrið á inni hjá kirkjuminjasjóði og ekki hægt að nota það sem rök fyrir því að selja pressetrið sem slíkt. Og það sé kannski önnur rök fyrir því. Takk.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og tekur þá framsögumaður til máls. Einar Már Sigurðarsson. Forseti, þakka umræður og góð viðbrögð og stuðning við tillöguna, en það eru nokkur atriði sem er sjálfsagt að ræða og það sem Steindór vekur athygli á með hver flytur og okkur framkvæmdanefnd sé, eins og ég sagði þá er þetta fyrsta mál sem framkvæmdanefnd flytur og þetta er bara eitthvað sem við þurfum að ræða, hvort það er eðlilegt að framkvæmdanefnd sé að flytja málið eða einhver annar. Það er bara eðlileg umræða og bara sjálfsagt að skoða. En kirkjuráð gerði þetta áður og þetta er eitt af því sem breyttist, þannig að ég held eins og forseti upplýsti að það var bara að finna eitthvað til að flytja málið og framkvæmdalinn gerir allt sem hún er bara beðin þannig að það er ekki vandamálið. Og þá kem ég að því sem að Arna sagði og ég held að það sé alveg eðlilegt að prestar sitji við sama borð, þó það nú væri, gagnvart prestbústöðum. En auðvitað verður að fara saman, eins og við Vík, þá teljum við að þetta hafi farið saman, hagsmunir beggja, og það er auðvitað best. Ef að það hentar alls ekki kirkjunni að selja prestbústað þó einhver prestur vilji ekki búa í honum, þá verður hann sjálfsögðu ekki seldur og þá kemur þessi spurning hins vegar. Prestur gerur svo vel, hér er bústaður sem þú getur búið í, viljirðu það ekki, og þá hefur þú þetta möguleika á að leigja, skiljiði bara annað húsnæði. Það er út af fyrir sig ekki þá málefni kirkjunar, ef að prestur velur það. En mér finnst bara eðlilegt auðvitað ef að prestur að það sé rætt, það er ekki fyrirfram ákveðið að verði ekki og ekki heldur fyrirfram ákveðið að verði. Þannig að það hlýtur bara að þurfa að skoða. En hérna ég ætlaðist nú ekki til að slátturinn er tekið svona alvarlega, þetta var nú bara svona létt spaug og fyrir aftan mig situr auðvitað einn stærsti slátturmaður prestastéttarinnar, en hann er hins vegar svo vel búinn vélum að það háir honum ekki nokkuð skapaðan hlut og mér skilst jafnvel á honum að þetta sé nú eitt af þeim alskemmtilegasta sem hann gerir, þannig að þannig getur hann nú verið misjafnt hvernig það er. En þetta var sem sagt ekki aðalatriðið, en ég vona, Axel, að þetta sem þú komst með vegna þessar svona nýjustu fréttir sem við fengum voru þær að það getur verið bara góða líkur á að málið væri að bara leysast rétt í þessu, en auðvitað er það þannig að prestur tekur ekki til starfa á morgun í Vík, þannig að, já, eins og þú þekkir líklega miklu mun betur en flestir aðrir hér inni, hvenar skiptin verða í því. En sem sagt, tillagan fær góðar undirtektir og ég fagna því, en fagna einnig umræðum því að við þurfum auðvitað að gefa okkur tíma til að ræða ýmsar hliðarmála þó að efnisatrið tillögunar sé og njóti góðs stuðnings. Þá er fyrri umræðu 51. mál lokið. Lagt er til að máli fari í síðari umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Lagt er til að máli fari til fjárhagsnefndar, þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Einhver á móti eða samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 54. mál. Tillaga til þingsályektunar stefnumótun kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar, flutta biskup Íslands, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt þetta mál sem að forseti var að kynna. Kirkjuþing 2021-2 samþykkir eftirfarandi stefnumótun kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar og felur biskup Íslands að hrinda henni framkvæmd. Inngangur á þessari stefnumótun er svohljóðandi. Kirkjuþing 2018, 11. mál, samþykkti að fela kirkjuráði að skipa nefnd til að vinna að stefnumótun fyrir kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar. Nefndin var formlega skipuð þann 9. október 2019 en í henni voru Elisabeth Gísladóttir djákni, tilnefnd af Djáknafélagi Íslands, séra Þór Hauksson, sóknarprestur tilnefndur af Prestafélagi Íslands og Ragnheiður Sverrisdóttir djákni og verkefnastjóri á kærleiksþjónustu sviði biskupsstofu. Ragnheiður er formaður nefndarinnar. Nefndin hafði samráð við presta, djákna og leikmenn, starfsmenn, sókna og átti samtöl við hlutaðeigandi fulltrúa sérhæfðrar kærleiksþjónustu kirkjunnar og byggir stefnuna á þeim megin áherslum sem framkomu í þeirri vinnu. Áfangaskýrsla með helstu niðurstöðum nefndarinnar var kynnt fyrir kirkjuþingsfulltrúum og kirkjuþingi október 2021. Í framhaldinu fól biskup Íslands nefndinni að útbúa stefnuskjal fyrir kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar sem lagt yrði fyrir kirkjuþingi mars 2022.
Að sögðum þessu formóla þá kemur hér fyrsti kapli kærleiksþjónustu þjóðkirkjunnar. Fyrsta tilgangur. Kærleiksþjónusta er órofa hluti af því köllunar hlutverki sem þjóðkirkjan vill rækja og er nauðsynleg til að hún nái markmiðum sínum. Þjónustan felst í því að sýna trú í verki. Hún leitast við að mæta fólki í fjölbreyttum aðstæðum. Í henni felst viðleitni til að styðja það og vera í samfylgd með þeim sem glíma við erfiðar andlega, líkamlegar og félagslegar aðstæður. Hún felur í sér umhyggju fyrir allri sköpuninni. Þjóðkirkjun er skylt að styðja við náungan og sinna kærleiksþjónustu, enda er það eitt megin hlutverk hennar. Kirkjan leggur krafta sína fram þar sem hún telur þörfina mesta. Þá sinnir starfsfólk kirkjunar faglegri þjónustu sem greinir þörf, skipuleggur og sér til þess að hún sé innt af hendi. Samstarf er jafnframt mikilvægt við alla sem vilja vinna að góðum málefnum. Þetta var tilganginn, svo kemur næstum hlutverkið. Kærleiksþjónusta þjóðkirkjunar veitir öllum þjónustu óháð kynferði, trúarbrögðum, skoðunum, þjóðerni, kynþætti, efnahag eða ætterni. Kærleiksþjónusta þjóðkirkjunar mætir þörfum fólks með þjónustu sinni og sálgæslu. Hún valdeflir, rýfur einangrun og einmannaleika og vekur von í brjósti með stuðningi sínum. Kærleiksþjónusta þjóðkirkjunar beinir þjónustu sína fólki sem er í vanda og þarf á aðstoð að halda. Kærleiksþjónusta þjóðkirkjunar leitar uppi þau sem eru hjálpar þurfi og veitir þeim þjónustu og samfylgd við hæfi. Þriðji kafli er leiðarljós. Til að auðvelda þeim sem veita kærleiksþjónustu á vettvangi kirkjunar að rækja hlutverk sitt er gott að styðjast við ákveðin leiðarljós. Auk trúar, vonar og kærleika eru þau meðal annars traust, felst í trúnaði, tryggð og áreiðanleika þess sem veitir þjónustuna, leiðir til tiltrúar hjá þeim sem hana þiggur, er grundvöllur í öllum góðum samskiptum, ekki síst í erfiðum málum. Samhygð er samkennd, samlíðan og hluttekning sem sýnd er af virðingu, felst í að geta sett sig í spor annarra og skilið þau. Felst í að bregðast við á uppbyggilegan hátt. Hlustun felst í að vera til staðar, sýna skilning og hlusta á virkan hátt. Felst í að lesa í hreyfingar og svipbrigði, en ekki aðeins orðunum sem eru sögð, felst í að skilja og leiðbeina en sína að hlusta þér. Og svo er jákvæði mannskilningur, felst í að öll séum við sköpum Guðs og börn Guðs. Felst í að öll skulum við vera jöfn og njóta mannréttinda án tillits til kynferðis, trúarbragða, skoðana, þjóðurnis, uppruna, kynþáttar, litarháttar, efnahags, ætternis og stöðu að öðru leyti. Og lokum samstarf felst í vinnu á breiðari grundvelli en í einni sókn. Felst í teymisvinnu bæði innan og utan kirkjunar, felst í samstarfi við stofnanir ríkisins og sveitarfélaga sem og við önnur kristin trúfélög og félagasamtök sem láta sér annt manneskjuna. Svo kemur hérna annar kafli stefnumótunarinnar. Markmið og framkvæmd. Markmið kærleiksþjónustunnar er að mæta sérhverjum einstaklingi kærleik og virðingu og veita stuðning til sjálfshjálpar. Til þess að svo megi verða er nauðsynlegt að styrkja kirkjuna í þjónustunni með því að greina þörfina og koma með tillögur að skipulagi og framkvæmd þjónustunnar á hverjum stað. Lagt er til að horft verði til 4 sviða þar sem kærleiksþjónusta er unnin og tekið verði tillit til aðstæðna og hvernig eflingu þjónustunar er best fyrir komið á hverju sviði, það er starfi í prófastæmum, samstarfssvæðum og eða sóknum, starfi sérþjónustunar, starfi stofnanakirkjunar og starfi að sérstökum verkefnum. Skoða ber sérstaklega samstarfi félagasamtök og stofnanir á sviði samfélagsþjónustu þar sem það á við. Þjóðkirkjan veitir söfnuðum prestaköllum aðstoð við að innleiða stefnu þjóðkirkjunar í þessu málaflokki. Og svo er hérna þriðji kaflinn framtíðarsýnina, lögð skal áhersla á að auka markvisst kærleiksþjónustu þjóðkirkjunar í sóknum prestaköllum landsins. Endurskoðun og efling kærleiksþjónustunnar er mikilvæg til að þjóðkirkjan geti sinnt hlutverki sínu sem kristin kirkja. Kærleiksverk er einn aðallykillinn að því að viðhalda og mæta þörfum sóknabarna fyrir kristna nærveru og kærleiksþjónustu í verki. Og svo fylgir þarna með stefnumótunin sem var kynnt hér á kirkjuþinginu síðastlið haust. Þetta er kirkjan. Þetta á kirkjan að gera, þetta er hlutverk hennar og markmið og málinu er vísað til hvaða nefndar, allsherjarnefndar og annar umræðu. Takk.
Orðið er laust og til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir. Og síðan Bryndís Malla. Forseti, já, þetta að mér sýnist bara mjög metnaðarfull stefna og orður til alls fyrst og stefna byrjunin, en síðan þetta markmiðið og áætlun að úr henni verði framkvæmt, að það verði farið eftir stefnunni og það aðalatrið aðgerðar áætlun og áætlanir. En ég vil kannski nota þetta tækifæri hér til þess að tala hversu ótrúlegri stöðu við erum í, því að við erum að taka á móti stórum hóp frá Úkraínu og þeim megum við ekki bregðast öll sem eitt, hvar sem við erum, ríki, borg, kirkjan, fyrirtæki, enga aðilar og borgarbúar og allir landsmenn. Við getum átt vona á að fá 200-300 börn hingað bara næstu daga, vikur og mörg þeirra muni setjast að í Reykjavík og þessum börnum þurfum við að hjálpa og þess vegna kemur þessi stefna og það sem hún mun leiða af sér heldur betur vel. Og síðan það allt þetta fólk, foreldrar, þetta eru náttúrulega mest konur. Eins og við vitum þurftu karlarnir að verða eftir til þess að heyja stríð. En enginn átti von á þessu og kannski þegar að hópurinn var að semja þessa stefnu, það var það á þeim tíma sem engum datt þetta í hug. Ég vil bara nefna hluti eins og áfallahjálp, sálfræðihjálp og alls konar utanumhald til þess að hjálpa þessum börnum til dæmis að lifa sem fyrst eðlilegu lífi. Sum eru komin til að vera, sum muni fara aftur þegar þessu hræðilega stríði lýkur. Þannig að mér langaði bara að nota tækifærið og tengja þetta tvennt saman og ég veit að það mun verða auðvitað í huga þeirra sem að halda áfram með málið en eins og ég segi, hver skyldi hafa trúað í að hafa vaknað upp þennan morgun og vera í þessum raunveruleika og mikilvægi þess að við stöndum saman og bregðust þessu fólki ekki. Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar vígslubiskupinn á Hólum, Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti, ég þakka þessa góðu vinnu og þessa fínu stefnumótun kærleiksþjónustu kirkjunnar. En mér langaði líka að koma hérna upp til það svo gaman hvernig við á einum og sama þingfundinum fjöllum bæði fjármál kirkjunnar og þjónustu hennar og það einhvern veginn ekkert mál fyrir okkur að stíga þannig á milli sviða í okkar nýja skipulagi. Því allt sem við erum að gera byggir ju á því að við viljum efla þjónustu kirkjunnar eins og við sjáum svo vel í þessu máli. Takk. Til máls tekur vígslubiskupinn á Hólum, Sólveig Lára Guðmundsdóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson og síðan Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, mér langar til að þakka biskup Íslands fyrir að flytja þessa stefnu og fyrir þá vinnu sem að liggur þar að baki hjá því fólki sem að nefnt hafa verið hér. Mér langar varðandi orð Kolbrúnar Baldursdóttur hér áðan að segja ég vildi óska þess að fleiri hefðu verið á ársfundi samkirkjunefndar sem var hér í fyrradag vegna þess að þar var einmitt verið að segja frá öllu því góða starfi sem kirkjan á ýmsum vettvangi að vinna fyrir flóttafólk frá Úkraínu. Hjálpastarf kirkjunar og innflytjenda prestarnir 2 hafa núna lagt dag við nótt við að aðstoða þetta fólk og mér langaði bara til þess að koma þessu aðeins hér vegna það svo ótrúlega margt sem að kirkjan okkar að vinna sem við höfum ekki hugmynd og við þurfum að vera miklu duglegri við að koma á framfæri. Öll þessi kærleiksþjónusta kirkjunar, hún öll einhvern veginn liggur allt og mikið í þagnagildi. Þannig að við verðum að öll, og hérna berum við öll ábyrgð í því að koma á framfæri því góða starfi sem að kirkjan að vinna og ég hveti ykkur til þess að kynna ykkur allt það sem kirkjan að vinna fyrir einmitt þetta óvænta
hvað ég segja, óvænta flæði af flóttafólki sem að innflytjendaprestarnir okkar að bæta ofan á sína vinnu og auðvitað hjálparstarf kirkjunar. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, þetta er svolítið merkileg tillaga fyrir mig því að komin fram tillaga á kirkjuþingi þar sem ég algjörlega sammála. Þetta er sko, mér líst afar vel á þetta og þarna verið að taka á það sem við segjum að sé kjarnastarfsemi þjóðkirkjunar og ég tek alveg undir með Sólveigu og það mikið við að gera í kirkjunni sem að fólk kannski veit ekkert og það sumt sem að þarf að gera án þess að það fari hátt en sumt lagi að segja frá. Ég að velta fyrir mér sko með kærleiksþjónustur út hérna dreifuðu byggðir landsins og það sem að ég hef starfað og þar leynast oft fjölskyldur sem ekki láta mikið á sig bera og leita ekki aðstóðar þó þeir þurfi þess. Þess vegna ein setning hérna í þessu sem það þarf að leita þetta fólk upp og finna það. Og þetta finnst mér skipta máli og að því að ég hef aðeins komið að þessu máli undanförnum 30 árum eða 35 þá veit ég að þetta að kærleiksþjónustan, þetta svo vandmeðfarið og ég treysti kirkjunni fullkomlega að gera þetta og mér finnst þetta mjög metnaðarfull stefna eins og hún sett fram og fagna henni. Takk fyrir. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég hef áður talað hér hvað mikið kjarnaatriði kærleiksþjónustan á að vera og hafa í lífi kirkjunar og það er mikilvægt að skýrlega skilgreina og skerpa reglulega á hvað hún og hvað hún á að snúast og fjalla. Kirkjan leið og vinnu slíka vinnu að í raun og veru að skilgreina sjálfa sig. Að við munum það alltaf hver við erum eða hver við eigum að vera og hvað við erum kölluð til að vera. Og öll þjónusta, postuleg þjónusta og svo framvegis vígþjónusta hjóm án kærleiksþjónustunar. Og ég þakka fyrir þessa góðu vinnu. En það eitt sem ég vil gera athugasemd við, eitt einasta orð. Og ykkur finnst það eflaust sumum hártogun og eitthvað sem ekki skiptir máli. En hér tala ég sem guðfræðingur. Í táknheimi kristinnar trúar þá boðar krossinn sjálfgefandi elsku Guðs sem rót þjónustunar. Hún á að efla og gefa öllum rödd og reisa mannfólkið upp til mennsku sem hefur reisn. Og íslenska orðið efla mjög gott orð í þessu samhengi. En tiltölulega, nýlega, hafa menn farið að koma með nýyrði í íslenski tungu og það þýðingin á orðinu empowerment. Og auðvitað var þá, getist þýðing að segja einfallega efla. En valdefla hefur ákveðna skugga í för með sér. Vald hættulegt orð í okkar samhengi. Og það nægir að segja efla. Því að vald fer oft út í það að vera tilburði til valds yfir öðrum
og það er eitur í beinum kristinnar trúar og boðunar. Takk. Efla. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar Hreinn Hákonarson. Forseti, ég vil bara fagna því að við fáum þetta stefnuplagg hérna inn og þakka sömuleiðis fyrir góða vinnu hjá því fólki sem tók þetta að sér og það er gleðilegt að geta klárað þetta mál fyrir áður en að þessu kjörtímabili likur. Það er bara virkilega vel gert. Það sem er áhugavert er að annars vegar er talað við okkur öll sem erum skýrð, við eigum þjóðkirkjan, við erum öll sem erum skýrð ef við viljum skilja það þannig að þjóðkirkjan hafi ákveðið hlutverk, það eru við öll og síðan hins vegar þessi skipulagða þjónusta og þegar kemur á framkvæmdinni af því að þegar maður er búin að spyrja hvers vegna og þá kemur og förum við lengra í ferli og förum að velta fyrir okkur þessari framkvæmd og þá finnst mér svo flott hvernig er sett fram að framkvæmdin þarf að vera svo mismunandi á hverjum stað. Þannig að þetta er sett fram að mikilli þekkingu á því hvernig kirkjan starfar. Og þá er þessu skjali og það þarf að senda þetta skjal inn í prófastæmin, samstarfsvæðin og sóknirnar og skoða þörfina. Það er það sem þetta stefnuskjal leggja til. Að þetta fari inn í sóknirnar og náttúrulega sérþjónustuna sem er mjög virt þar, þetta er virt í stofnunum og starfi í sérstökum verkefnum. Ég tel það að þetta sé virt þar en alltaf þarf að endurskoða hlutina en þarna í starfi í prófastamum, samstarfsvæðum og sóknum, það er þanga sem við þurfum að koma þessari stefnu. Og ég fagna því að þetta sé efst á lista hjá þeim. Og svo er framtíðarsýnin bara virkilega fín og getur hvatt okkur til dáða. Að halda áfram að viðhalda og mæta þörfum sóknarbarnanna fyrir kristna nærveru og kærleiksþjónustu í verki. Þetta eru falleg lokaorð. Bara hjartans þakkir aftur þeir sem unnu þetta og hvet okkur til dáða. Þá tekur Hreinn Hákonarson til máls og eftir hann tala framsögumaður. Forseti, já, það er sjálfsagt að þakka fyrir þessa ágætu vinnu sem þetta plagg dregur fram. Það er gott að hafa stefnu en aðalatriði við alla stefnu er náttúrulega að fara eftir henni. Og það kemur fram í þessu yfirgripsmikla plaggi að verkefnin eru mjög svo mörg og það kemur strax fyrir þarna í sambandi við hlutverkslýsinguna að kærleiksþjónusta þjóðkirkjunnar veitir öllum þjónustu og síðan kemur upptalning óháð kynferði, trúarbrögðum, skoðunum, þjóðurni, kynþætti, efnahag eða ætterni. Og þetta er býstna náttúrulega viðurhluta mikið hlutverk og mikið á mannskapinn lagt og kærleiksþjónustan er náttúrulega fyrst og fremst unnin út í sóknunum að ég held hjá prestunum og öðru starfsfólki kirkjunnar. Og þá vildi ég tengja þetta því einhver nefndi það hér áðan að það væri svo dæmalaust einfalt að bregða sér á milli fjármálaumræðu og kærleiksumræðu. Það vil einmitt tengja þetta fjármálaumræðunni þar sem að kirkjan hefur samkvæmt nýju þjóðkirkjulögunum það hlutverk að þjóna fólki út allt land og öllum Íslendingum. Og það kostar náttúrulega fjármuni og skipulag og það kostar, eins og við höfum verið að tala hér, nýja hugsun.
það kostar hagkvæmni, það kostar að vega og meta störf, eigum að skera þetta niður, hvort fæst meiri nýtni með því að skera þetta niður, meiri nýtni til að sinna kærleiksþjónustunni. Þetta verða að menna að horfast algjörlega í augu við kalt og rifja þá upp stefnuna. Því að stefnan náttúrulega í raun og veru merkilegri, ef við erum sátt við hana, merkilegri og mikilvægari heldur en eitt og annað í kerfinu okkar sem við erum búin að búa til. Og það þarf allt endurskoðuna við ef við ætlum að reynast trú þessu hlutverki að sinna kærleiksþjónustunni sem þjónusta við fólk. Það kirkjan. Við erum ekki að þjónusta okkur sjálf, hvorki prestar né aðrir starfsmenn. Við erum að þjónusta fólk. Þá tekur framsögumaður til máls Agnes M. Sigurðardóttir. Forseti, ég þakka þessa umræðu. Þið tóku kannski eftir því að hér í upphafi í morgun var flutt miskunnabænin Litanían sem var send út til allra presta, þannig að frá fyrsta degi höfum við brugðist við eins og við höfum getað varðandi Úkraínu og fólki sem kemur þaðan og ég hef hitt þau sjálf, ég hef ekki talað bara þau heldur við þau og fyrir okkar tilstilli meðal annars að þá hefur verið opnaður leikskóli því að yfirvöld hafa ekki ákveðið að opna leikskóla fyrir börnin fyrir en eftir páska. Það er langur tími fyrir barn, langt í páskarnir og þess vegna opnaðum við leikskóla og fengum hjá þeim samstarfsfólki okkar út í Fíladelfíu. Því fólkið margt hvert á hótel á Rauðarárstíg, stutt að fara í göngufæri. Þannig að í öllum kirkjum landsins að þá hefur verið brugðist við með bænahaldi, söfnunum og fleiru. Og í síðasta sunnudag til dæmis í Bústaðakirkju og morgun í Fellahólakirkju og svo framvegis vald og valdefling. Það talað valdeflingu til dæmis kvenna í verkefni sem Hjálparstarkirkjuna hefur verið með í mörg ár. Og það verið að ekki vald yfir öðrum heldur, þær hafi vald yfir sjálfu sér. Og þannig hef ég skilið þetta orð, að maður fái vald yfir sjálfu sér, aðri sé ekki að stjórnast með mann, heldur getur maður haft frumkvæði í sínu eigin lífi. En þetta nú bara orð sem þið finnið út úr í hópnum, nefndinni. Takk fyrir. Fyrri umræðu 54. máli lokið og lagt til að máli fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt takkjör svo vel að gemerki. Takk fyrir. Það enginn á móti. Lagt til að máli fari til allsherjarnefndar þeir sem að samþykja takkjör svo vel að gemerki. Takk fyrir. Einhver á móti. Það samþykkt samhljóða og nú gerum við kaffihlé.
Að gefnu tilefni að þá vil forseti kirkjuþings aðeins tala til vígslubiskupsins á Hólum, af því hún verður ekki með okkur, ekki á morgun og ekki á mánudaginn. Og hún kom með þessa fréttir hér í morgun að hún ætla að láta á störfum 1. september. Og ég vil að þessu tímamótum þakka þér, Sólveig Lára, fyrir öll þín störf fyrir kirkjuþing, bæði sem kirkjuþingsmaður og síðar sem vígslubiskup. Og bara enn og aftur kæra þakkir fyrir allt það sem þú hefur gert fyrir kirkjuna og fyrir kirkjuþing. Hafðu þökk fyrir allt og allt. Við skulum gefa henni gott klapp. Við erum eftir að hitta síðar. Þannig nú verður gert hlé á þessum fundi. Er ekki lokað fyrir streymið? Nei, Hermann. Já. Því að nú fer fram lokaður fundur á kirkjuþingi.
Fundi er framhaldið og áður en að við göngum til dagskrár að þá ætla ég að geta þess að það hafa borist 2 bréf til forseta kirkjuþings. Annars vegar frá Sigurði Grétari Sigurðssyni embættisgengi presta og hitt brefið er frá Sigurði Ægisinni sölu prestssetra. Og þessi skjöl eru í gagnaherbygginu undir almenn efni. En þá tökum við fyrir 50. og 3. mál til fyrri umræðu, tillaga til þingsályktunar endurskoðaða fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar 2022 og ársreikning þjóðkirkjunnar 2021 á þingskjali 85 flutt af framkvæmdanefnd og framsögumaður er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Ársreikningurinn er inn í gagnaherbygginu í Kortata. Forseti, þetta var akkurat það fyrsta sem ég ætlaði að segja, en gott að það komið fram. Ársreikningur þjóðkirkjunnar er nú lagður fram. Þetta er ársreikningurinn fyrir árið 2021. Og við erum hér á tímamótum. Þetta er síðasti ársreikningur kirkjuráðs og í fyrsta sinn sem að ég flyt þetta mál. Ég ætla bara að renna, við hingrum. Þetta liggur sem sagt í lokaðu gáttinni hjá okkur, inn á Kortata, kirkjan.kortata.is. Á blaðsíðu 6 skulum við bara byrja að lesturinn. Það er aðeins alltaf það. Og hefst á lesturinn. Rekstrartekjur ársins 2021 voru 3.979.162.621 króna. Rekstrargjöldin voru 4.286.986 krónur og rekstratapið voru 306.896.000. Fjármálatekjur og fjármagnsgjöld voru 16.322.000 og tap ársins er 290.573.984. Bend ykkur á að það er stórkostlegur árangur frá því árið og tilvalið að taka til því. Ef við förum yfir í býtum við, nú hafa blaðsíður ruglast hjá mér. Við förum yfir í efnahagsreikninginn að þá eru eignirnar hjá okkur 3.477 milljónir. Það er aðeins herri tölur ég vön að lesa upp. Veltufjármunir okkar eru alls 757.599.833 og eignir samtals 4.235.000.000 rúmlega. Eigið fé 3.814.000.000. Skuldirnar voru samtals í árslok 421.000.000 og eigið fé og skuldir eru samtals 4.435.555.813 krónur. Sjóðstreymis yfirlitið af veltufé til rekstrar eru 251.296.712. Handbært fé frá rekstri eru 625 milljónir. Fjárfestingarhreyfingarnar 125 milljónir. Lækkun á handbæru fé eru rúmar 500 milljónir. Handbært fé ársbyrjun var 1.000.000.000
139 milljónir og í árslok 638 milljónir, tæpar 639. Þessi lækkun, þið sjáu það að þetta er varasjóðurinn okkar, þetta er það sem við þurfum að grípa í ef einhverju hluta vegna kemur greiðslufall frá ríkinu. Þetta dugar ekki fyrir mánaðarlaunum. Þannig að við verðum að passa að okkar ábyrgð að þessi sjóður lækki ekki mikið meira. Þetta er í stuttu máli ársreikningurinn. Við vorum búin að fara yfir hann á öðrum fundi. Það fór Ásdís yfir hann. Við, eins og kom fram í rekstrarreikningnum að þá hefur náðst ágætis árangur á milli ára. Og það ber að þakka kirkjuráði og starfsfólki hér á Biskupsstofu sem þurft að færa fórnir. Hér hefur við séð það starfsskildum hér hefur fækkað, verkefnum fækkaði hins vegar ekki. Þannig ég ætla að biðja ykkur um að þakka fólkinu sem sjáu hérna starfsfólkinu þegar þið sjáu það. Það á alveg hróskilið. Ég ætla að biðja Hermann færa á blaðsíðu 16. Þá erum við komin yfir í endurskoðaða fjárhagsáætlun. Ég ætla bara að fara yfir samantektina en það fylgir blaðinu fjárhagsáætlun niður í smærri einingar en ég ætla að taka stóru heildina. Gert er ráð fyrir rekstratekjum ársins að þær verði alls 4 milljarðar rétt rúmir. Rekstrakostnað fasteigna í útleigu verði alls 228.953.220 krónur. Almennu rekstrakostnaður 897,5 milljón. Þannig að rekstragjöldin alls verði 4.189.553.823 krónur. Afskriftir og fjármagnsliðir verða alls 41 milljón rúmlega, þannig að við gerum ráð fyrir tekjuhalla upp á 176.433.503. Þetta er 1,9 milljón herra heldur en við gerðum ráð fyrir í áætluninni í haust. En það gerir það verkum að það komin meiri tekjur og svo er svona einhver smámunur hingað og þangað sem að Ásdís útskýrði nú fyrir okkur ágætlega hérna fyrir tæpum mánuði síðan. Legg til að þetta fari til annar umræðu og fjárhagsnefndar. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og er þá umræðu lokið. Lagt er til að máli fari í síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Og það er lagt til að máli fari til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Það er greinilega enginn á móti. Þannig að máli fer til fjárhagsnefndar. Fyrir tekið 55. mál. Tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum kjaranemnd, þjóðkirkjuna nr. 5 frá 2021, flutt af forsætisnefnd, framsögumaður er Margrét Eggertsdóttir og málið er til fyrri umræðu og tekur hún út í máls. Forseti. Tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum kjaranemnd þjóðkirkjunnar nr. 5 2021. Kirkjuþing 2021-2022 samþykkir eftirfarandi breytingu á starfsreglum kjaranemnd þjóðkirkjunnar nr. 5 2021. 1. grein. Síðari málsliður 3. greinar fellur brott. 2. grein. Starfsreglur þessar sem settar eru með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 70/2021 öðlast gildi við birtingu á opnum vef þjóðkirkjunnar. Og greinargerðin í 3. grein starfsreglna kirkjuþings kjaranemnd þjóðkirkjunnar nr. 5 2021 segir: Kjaranemnd kirkjunnar hefur ótakmarkað umboð til samningsgerðar við þá sem tilgreindir eru í öðrum tölulið 2. greinar. Samningar og ákvarðanir kjaranemndarinnar skulu þó undirritaðir með fyrirvara samþykki kirkjuþings.
Forsætisnefnd kirkjuþings leggur til að síðari málsliður ákvæðis þessa sem áskilur fyrirvarum samþykki kirkjuþings fyrir samningum og ákvörðunum kjaranefndar falli brott. Ákvæði þetta er efnislega samhljóða sambærilegu ákvæði í 3. grein upphaflegra starfsreglna kjaranefnd þjóðkirkjunnar, Biskupsstofu, nr. 981/2020. Ákvæði var sett inn á sínum tíma þegar fyrir lá að samið yrði á almennu vinnumarkaði laun presta þjóðkirkjunnar í fyrsta skipti eftir að brott féllu laga og samningsákvæði að laun presta skyldu úrskurða af kjararáði og greidd af ríkinu. Með hliðsjón af því að árlegur launakostnaður þjóðkirkjunnar vegna víðrar þjónustu er ríflega 3/4 hlutar árlegra útgjalda kirkjunnar þótti rétt að setja ákvæði þessa efnis til öryggis þar sem óvissa var ríkjandi endanlegan launakostnað þjóðkirkjunnar meðan ósamið var. Kjarasamningur þjóðkirkjunnar og Prestafélags Íslands var endanlega samþykktur á kirkjuþingi 21. júní 2021. Ekki þykir þörf á því lengur að halda inni ákvæði af þessu tagi og er því lagt til að það verði fellt brott. Orðið er laust og til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég vil fagna þessu máli, bara virkilega gott að fá það fram og fá þessa breytingu fram. Ég hefði viljað sjá gengið lengra og þá í átt að hagræðingu, sem þeir eru ekki að heyra mig segja þetta í fyrsta skipti, og í átt að því að sé meiri yfirsýn yfir öll kjaramál, þóknananefnd og starfskjaranefnd, þetta fari allt undir þessa einu nefnd. Og þar með myndum við leggja niður þóknanefnd og starfskjaranefnd og þetta færi bara undir eina nefnd sem hefði heildar yfirsýn yfir það hvað væri að fara í laun og launakostnað, starfskjör og þóknanir. Þannig að ég bara legg þetta hérna inn í umræðuna að mögulega er bara svo nefnd sem að fjallar þetta mál gæti mögulega séð einhverja leiðir til þess að spara með þessari breytingu núna og ég tel að þetta sé búið að vera það mikið í umræðinni síðasta árið allt saman að þetta myndi nú vera auðvelt að eiga við þetta og já, ekki flókið og heldur ekki skyndilausn, heldur tækifæri til breytinga. Steindór Haraldsson tekur til máls. Sé ekki fleiri biðjum orðið. Já, Einar Már Sigurðarsson. Forseti, þegar ég las þetta þá slóði þetta mig svolítið. Ég ánægði að hugsa málið betur. En það er verið að framselja ansi mikið vald með þessu, fjárhagsvald. Og hafa ekkert á bakvið Ég velti því bara upp að ég veit að það er mikið mál að kalla saman kirkjuþing til þess að samþykkja svona samninga og annað slíkt sem kjaranefnd gerir. En það væri minnst að kosta hægt að hafa forsætisnefndina sem fulltrúi fyrir kirkjuþingið eða hafa einhvern varnagla á. Mér finnst þetta bara svo að það sé sagt ansi mikið framsal á valdi. Takk fyrir. Til máls tekur Einar Már Sigurðarsson og eftir honum Guðlaugur Garðarsson. Forseti, ég held að tillagan sem slík sé nauðsynleg. Það er eiginlega út í hött að fara að bera kjarasamning undir kirkjuþingi sem slíkt. Það er bara ekki við hæfi. Aðeins hins vegar það sem að Arna sagði og ég er mikill talsmaður þess að við grisjum í nefndum okkar, sameinum nefndir eða fækkum og færum til verkefni og annað þess áttar. Svona í anda þessi vorum að samþykja raunverulega í starfsmannamálunum að við samt yfirförum þetta allt saman
og ég held að það sé nauðsynlegt fyrir haustið þegar nýtt kirkjuþing kemur fyrir að þeirri vinnu sé lokið, þannig að Gresjun hafi átt sér stað. Ég aðeins hins vegar svona aðeins efins þetta tiltekna mál, því ég held að þóknunarnefndin og starfskostnaðarnefndin gætu hugsanlega að fara eitthvað annað vegna þess að kjaranefndin sko per tíma líklega dýrasta nefndin sem við höfum, kannski eðlilega af því að hún þess eðlis. Þannig að við þurfum aðeins svona að velta þessu betur fyrir okkur. Starfskostnaðarnefndin sem hefur verið núna miðan og eiginlega við það bara sem allra fyrst að geta lagt sér niður, þar að segja að hafa verið búið að ganga frá málum þannig að það fari bara inn í kjarasamning. Þá er það sjálf gert, þá er það komið inn í kjaranefndina, þá gengur hún frá því með kjarasamningunum. Þóknunarnefndin þekki bara ekki nógu vel í störfum hvernig myndi henda en sem sagt ég vildi aðalega leggja áherslu á það að kannski þetta ekki endilega, við þurfum að skoða nefndirnar í heild sinni og Gresja verulega, ég held það sé algjörlega klárt og jafnvel að setja tímamörk á nefndir, þannig að það sé klárt að já, þær hafi ekki verkefni til eilíðar heldur eigi að ljúka af sér innan tiltekins ramma. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, okkur öllum ljóst að kirkjuþing getur ekki staðið í kjarasamningum, það er alveg á hreinu. En kirkjuþing getur framselt verkefni, en kirkjuþing getur ekki framselt ábyrgð. Það er bara lagalegur ómöguleiki, kirkjuþinginu hefur verið falin rekstrarábyrgðin, þannig að það verður að koma einhvers konar staðfesting, rétt eins og okkar stjórnkerfi kallar á að þó að forseti Íslands hafi ekki vald nema takmarkað, þá þarf hann að staðfesta lög. Og ég held að sé alveg ljóst að við verðum að staðfesta, og það er bara einhver öryggisventil, við verðum að staðfesta gjörninga þeirra nefnda sem við felum verkefni. Ég held að við komst ekki lagalega fram hjá þessu. Ég fæ ekki séð það. Að gefa ótakmarkað umboð gengur ekki. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og tekur þá, vill framsögumaður, Margrét, vill framsögumaður taka til máls? Vill framsögumaður taka til máls? Já, Margrét Eggertsdóttir tekur til máls. Ég þurfti sjálfsvaldið að hugsa þessa grein hvort þetta fell hana niður eða ekki, en það hlýtur að vera ljóst að kjaranefnd kirkjuþings, hún fer ekki inn í samninga nema með einhvern ákveði ramma sem hún má semja það. Það hlýtur bara að vera ljóst. Og við verðum líka bara að treysta fólki, það ekki? Og annars náttúrulega kemur eftirlitsnefndin og tekur í lurgin á þeim með eitthvað, það ekki? Takk. Þá er umræðu 55. mál lokið og lagt til að máli fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur að móti að samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari til löggjafarnefndar þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur að móti það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 57. mál til fyrri umræðu tillaga starfsreglum með þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar. Flutt af endurskoðunarnefnd starfsreglna kirkjuþings. Í henni voru Bryndís Malla Elídóttir, Anni Ingimarsdóttir og Stefán Magnússon. Þetta lagt fram að þeim þremur og framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls. Þetta mál númer 56 og nú tekur Bryndís Malla til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar.
Þjónustumiðstöð þjóðkirkjunar veitir sóknum og öðrum starfseiningum kirkjunar þá þjónustu sem biskup Íslands og kirkjuþing meta nauðsynlega til að tryggja árangursríkt starf kirkjunar. Þar er jafnframt aðsetur yfirstjórnar þjóðkirkjunar. Þjónustumiðstöðin skiptist í 2 ábyrgðarsvið, biskupsstofu annars vegar undir forystu biskup Íslands og rekstrarstofu hins vegar undir forystu framkvæmdastjóra. Þjónustumiðstöðin starfar á grundvelli þess skipulags og verkaskipta sem kirkjuþing mælir fyrir Önnur grein. Þjónustumiðstöðin fylgir eftir lögum á sviði kirkjumála, starfsreglum, ályktunum og samþykktum kirkjuþings eftir því sem nánar er fyrirmælt í þeim heimildum. Í starfsemi þjónustumiðstöðurinnar skal gæta góðra stjórnarhátta. Þá skal einnig fylgja ákvæðum gildandi starfsregluna þingsköp kirkjuþings sérstakt hæfi. 3. grein. Biskup Íslands og framkvæmdastjóri rekstrarstofu móta nánari stefnu, viðmið og verkferla hvor fyrir sitt svið eftir því sem þurfa þykir. 4. grein. Laus störf á þjónustumiðstöð þjóðkirkjunar skulu auglýst á vef kirkjunar, kirkjan.is, og skal umsóknarfrestur ekki vera skemmri en 2 vikur frá birtingadegi auglýsingar. Þó skal heimilt að meta hverju sinni hvort auglýst séu tímabundin störf alltaf 12 mánuði í senn, í forföllum starfsfólks til afmarkaðra verkefna eða meðan ekki hefur verið ráðið í starfið. Hið sama á við ráðningu starfsfólks í vinnu gegn greiðslu tímagjalds. Flytja með starfsfólk til í starfi án þess að starfið sé auglýst laust til umsóknar enda sé ekki nýtt starf að ræða. Biskup Íslands auglýsir laus störf og annast ráðningamál starfsfólks hjá þjónustumiðstöðinni. Sé starf á rekstrarsviði að ræða, þá er ákvörðun ráðningu á höndum framkvæmdastjóra rekstrarsviðs. Gagnvart samráð sé viðhaft við ráðningu starfsfólks eftir því sem við á. Óheimilt er að ráða til starfa hjá þjónustumiðstöð þjóðkirkjunar einstaklinga til að sinna og eða umgangast börn og ungmenni undir 18 ára aldri sem hlotið hefur refsidóm vegna brota á eftirtöldum lagabálkum. Barnaverndarlögum nr. 80/2002, almennum hegningarlögum nr. 19/1940, það er kynferðisbrot samkvæmt 22. kafla, önnur ofbeldisbrot samkvæmt 23. kafla og brot gegn frjálsræði manna samkvæmt 24. kafla að undanskildu minniháttar líkamsmeiðingum samkvæmt 217. grein. Lögum ávana og fíkniefni nr. 65/1974 sem og 173. grein almennra hegningarlaga nr. 19/1940 og hlyti refsidóm á 5 undangengnum árum. Kallað eftir vottorði sakaskrár umsækjanda starf hvað varðar framangreinda brotaflokka. Ef þurfa þykir er einnig heimilt að áskilja sakavottor vegna annars konar brota. Biskup Íslands skal leita eftir samþykki umsækjanda til þess að fá aðgang að upplýsingum úr sakaskrá. Synji hlutaðeigandi umsækjandi heimild til þess er óheimilt að ráða hann til starfa. Auglýsingu lausra starfa í vígðri þjónustu og ráðningu til þeirra starfa fer eftir starfsreglum þar að lútandi. 5. grein. Biskup Íslands og framkvæmdanefnd kirkjuþings leggja árlega fram skýrslu á reglulegu kirkjuþingi að hausti þar sem gerðir grein fyrir störfum þjónustumiðstöðarinnar. Miða skal við að jafnaði að sú skýrsla taki til tímabilsins 1. október næstliðins árs til og með 30. september yfirstandandi árs. 7. grein. Starfsreglur þessar sem settar með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021 öðlast gildi 1. apríl 2022. Frá sama tíma falla brott starfsreglur biskupsstofu. Ákvæði til bráðabirgða. Skýrsla biskup Íslands og framkvæmdanefndar kirkjuþings á reglulegu kirkjuþingi að hausti 2022 samanber 3. grein starfsreglna þessa skal taka til tímabilsins frá 1. janúar
til og með 30. september 2022. Og þá er það greinagerðin sem ég ætla að fá að lesa. Tillögur þessar að starfsreglum frá endurskoðunarnefnd starfsregluna kirkjuþings, hér nefnd endurskoðunarnefnd, sem auka kirkjuþing kaus 2021, eru einkum reistar á þingsályktun auka kirkjuþings 2021 stjórnskipan kirkjustjórnarinnar í 7. máli. Í tillögum þessum er sett á laggirnar með formlegum hætti þjónustumiðstöð og skipulag til að biskupsþjónusta þjóðkirkjunar og ábyrgð þingsins á fjárstjórn og annarri yfirstjórn kirkjunar falli að markmiðum nýrra þjóðkirkjulaga og kirkjuþings. Í ofangreindri ályktun felst að yfirstjórn þjóðkirkjunar er skipt upp í 2 ábyrgðarsvið sem starfa náið saman. Lagt er til að ábyrgðarsvið biskup Íslands, sem jafnframt er embættisskrifstofa biskups, beri áfram heiti biskupsstofa, en að hitt sviðið verði nefnt rekstrarstofa í stað rekstrarskrifstofa, þar sem það er þjálla og styttra. Það samræmist einnig betur heitinu biskupsstofa. Þjóðkirkjan er ritað með hástaf þegar rættur lög aðilan með kennitöluna 460169 6909 áður Þjóðkirkjan biskupsstofa, en þegar rættur trúfélagið í heild sinni er heiti ritað með lágstaf. Stefnt var af því að leggja fram á kirkjuþingi 2021 til 2022 2 þingmál. Annars vegar biskupsstofu og hins vegar rekstrarstofu þjóðkirkjunar. Starfsreglur biskupsstofu númer 1230/2016 með síðari breytingum hafa verið gildi frá 1. janúar 2017. Síðarnefndu tillögurnar rekstrarstofu eru nýmæli sem ekki hafa verið áður í regluverki þjóðkirkjunar. Biskup Íslands vann tillögur að starfsreglum biskupsstofu og forsætisnefnd kirkjuþings vann tillögur að starfsreglum rekstrarstofu þjóðkirkjunar í samráði við framkvæmdanefnd kirkjuþings og biskup Íslands. Endurskoðunarnefnd hefur farið yfir báðar framangreindar tillögur. Í samráði við biskup Íslands og forseta kirkjuþings hefur verið ákveðið að sameina tillögurnar í 1 þingmál og að endurskoðunarnefnd flytji málið. Og þess að bæta hér við innan sviga, þetta er ástæðan fyrir því hver málið kemur seint fram. Við vorum tilbúinir í rauninni með báðar reglunar þegar við allt í einu bara sáum ljósið og auðvitað á þetta að vera bara í eina starfsreglu fyrir bæðisvinn. Miklu eðlilegra, en þá þurftum við svolítið að bretta upp ermar og vinna hratt og við vorum bara að klára þetta núna, já, ekki alveg fyrir korteri en næstum því. Það er álit endurskoðunarnefndar að best fari á því að hafa reglurnar stuttar og skýrar, það er rammareglur. Nánari útfærslur komi fram í verkferlum og viðmiðun einstakar starfstætti. Ekki sé almennt þörf á að endurtaka það sem þegar hefur verið samþykkt áður á kirkjuþingi stöðu og verkefni kirkjustjórnarinnar. Þar er helst að nefna þingsályktun stjórnskipan kirkjustjórnarinnar, 7. mál auka kirkjuþings 2021, starfsreglur fjármál þjóðkirkjunar nr. 3/2021, þingsályktun skipan framkvæmdanefndar kirkjuþings og erindisbréf nefndarinnar, það er 37. mál kirkjuþings 2021-22 og fleira. Lagt er til að heiti skrifstofu yfirstjórnar þjóðkirkjunar verði þjónustumiðstöð þjóðkirkjunar og er það meðal annars byggt að nokkru leyti á framangreindum tillögum biskup Íslands að nýjum starfsreglum biskupsstofu. Helstu verkefni biskupsstofu og rekstrarstofu eru sem hér greinir. Biskupsstofa í 10. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021 segir að biskup gæti einingar kirkjunar og hafi tilsjón með kristnihaldi, kenningu kirkjunar og þjónustu. Í fyrrnefndum tillögum biskup Íslands að starfsreglum biskupsstofu segir síðan að biskup annist þau verkefni biskupsþjónustunar sem eru á sviði helgihalds, kirkjutónlistar, fræðslumála og kærleiksþjónustu.
Biskup er ábyrgð á að vígð þjónusta standi öllum landsmönnum til boða og skipuleggur þjónustuna eftir atvikum með biskupafundi samkvæmt þeim fjárheimildum sem kirkjuþing ákvarðar hverju sinni. Biskupsstofa hefur faglega fórustu á sviði ráðgjafar í fjölskyldu og sálgæslumálum, guðfræði og þjóðmála, upplýsingamála og samkirkjutengsla. Þá fer biskupsstofa með málefni tónskóla þjóðkirkjunnar og kirkjuhússins Skálholtsútgáfunnar. Biskup skipar fulltrúa í fulltrúaráð hjálparstarfs kirkjunnar. Biskupsstofa ber ábyrgð á samskiptum og samstarfi við hina ýmsu kirkjulegu aðila, stofnanir, fjölmiðla, svo erlend samskipti, upplýsingamiðlun og skjalavörslu. Biskupsstofa ber ábyrgð á vörslu og reikningshaldi sjóða þar sem svo er mælt fyrir í skipulagsskrám eða öðrum heimildum. Biskupsstofa annast undirbúnings kirkjuþings unga fólksins í samráði við forseta kirkjuþings og í samvinnu við stjórn æskulýðssambands þjóðkirkjunnar. Mannauðsmálum þjóðkirkjunnar er sinnt á biskupsstofu, þar með talið fyrir rekstrarstofu, samanber áður samþykkt skipulag og skipurit þjóðkirkjunnar í 7. máli auka kirkjuþings 2021. Gert er ráð fyrir að biskupsstofa annist allar auglýsingar, lausa starfa hjá þjónustumiðstöðinni og ráðningar starfsmanna. Nefndin telur æskilegt að sem mest samráð verði haft milli biskups og framkvæmdastjóra rekstrarstofu ráðningar starfsmanna til þjónustumiðstöðarinnar. Víða er fjallað verkefni biskups Íslands í gildandi starfsreglum kirkjuþings, samþykktum stefnumálaþingsins og ályktunum. Ekki er svigrúm til að telja það allt nákvæmlega upp hér. Það sjáu þið strax, þetta er engan veginn tæmandi listi, en þetta er svona helstu stóra atriði. Svo er það rekstrarstofa. Rekstrarstofa sinnir þjónustu við biskup Íslands og kirkjuþing og fylgir eftir lögbundnu hlutverki kirkjuþings að því varðar fjárstjórn, stefnumótun í rekstri og áætlanagerð. Með lögum þjóðkirkjuna nr. 77/2021 var kirkjuþingi fengið æðsta vald í málefnum þjóðkirkjunnar, þar með talið fjárstjórnarvald. Rekstrarstofunu er ætlað að sinna þessari ábyrgð kirkjuþings á fjármálum og fasteignum og fylgja eftir starfsreglum fjármál og fasteigni þjóðkirkjunnar hverju sinni. Eins og fyrr segir eru í gildi ítarlega starfsreglur fjármál þjóðkirkjunnar nr. 3/2021. Þá eru í gildi starfsreglur prestssetur og aðra fasteignir þjóðkirkjunnar nr. 950/2009 með síðari breytingum og gildir hér hið sama þær og starfsreglur fjármál. Enn fremur skal bent á að í gildi er fjárfestingarstefna þjóðkirkjunnar sem samþykkt var á kirkjuþingi 2008 og fasteignastefna þjóðkirkjunnar sem samþykkt var á kirkjuþingi 2020 til 2021. Kirkjuþing 2021 til 2022 hefur samþykkt þingsályktun stefnu þjóðkirkjunnar, það er að þær haldi gildi sínu til 1. júlí 2022. Og síðan kemur bara einstaka greinatillöguna og ég ætla nú ekki að lesa þær, en þið sjáuð á þessu að þarna erum við komið mjög einfaldar, skýra reglur, nokkurs konar rammareglur sem að byggja á, eins og margur komið fram, 7. málinu góða. Orðið er laust og hefur enginn hvatt sér, Axel Árnason Njarðvík beðið orðið og tekur hann út til máls. Forseti, ég fer nú að vera endurtekningarefni og RÚV. Það skiptir svo miklu máli að svona plagg eins og ritað er og settir á vegginn að það gerir alveg skýran greinarmun það hvað er að tala hvort er að þjóðkirkja með stórum staf eða litlum staf. Þetta eru tveir algjörlega ólíkir heimar og ég er ekki með orðhengir sátt í þessu, en ef ég er ekki á kirkjuþingi og les skjalið þá sé ég það að kirkjuþing er að sölsa undir sig starfsóknana líka. Eignastefna þjóðkirkjuna með litlu þotni er trúfélagsins í heild
En við erum að tala um eignastefnu eða fjárfestingastefnu þar sem áður hét kirkjumálasjóður. Þannig að það sem við ætlum að samþykkja, það sé miklu skýrara en þetta plagg, þó það sé kannski unnið á 11. stundu, þá bara aftur og aftur er verið að tala um þessa stofnun hérna eða er verið að tala um söfnuðin út um all land. Og skjalið bara ítrekka það eins og ég lesta og þið getur lesið það líka sjálf, þá sjáu þið að það er ekki skýr greinarmunur hérna á milli. Menn nota þjóðkirkja með litlu þotni þegar á að nota stórt þotn og það mun skapa vanda. Aftur og aftur er ég að benda á þetta, sjáu þið þetta ekki svona líka eða bara er það ég? Af því að stundum erum við glerun og stundum ekki. Það gæti skýrt munun á stóra og litlu þotni. En merkingamunun er mikill. Þetta er eins og að Guð með litlu og Guð með stóru er ekki sama Guðið. Takk. Ekki frekar en Axel með stóru litlu. Til máls tekur Berglind Hönnudóttir og eftir henni Stefán Magnússon. Forseti, þetta er afskaplega lítil athugasemd sem ég held að skipti samt svolítið miklu máli. Það er tekið fram að til að vinna með börnum og úlingum megi vera með undantekningu á brotum gegn 217. grein hegningarlaga. 2012 lagði Kirkjuþing unga fólksins fyrir ályktunum að við vildum að þetta yrði strax tekið út. Því ef ég fer og ber einhvern niður í bæ og það sést ekki líkamlega á honum en hann á samt mikinn skaða þá er það 217. greinin en ef ég brýt tönn þá er það 218. Þannig að ég vil bara hvetja til að þetta verði aftur tekið út því að það var búið að taka þetta út. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, aðeins varðandi þotn, lítið og stórt, þá þarf þetta náttúrulega að vera rétt eins og Axel bendir á og það þarf bara að lesa þetta yfir með þeim glerugum að þarna sé farið rétt með og við séum að tala um rétta þotnið, það sem við á. Hins vegar breytum við því ekki hér að þetta skuli vera spurningum lítið að stórt þotn í sjálfu sér sko. Við gátum notað eitthvað annað heldur í þjóðkirkjan en það var ákveð að gera það. Þar með setjum við upp með þetta vandamál sko. En tek undir það að það þarf að lesa í gegnum þetta þannig að rétt þotn, stórt eða lítið eftir atvikum sé notað á viðeigandi stað. Hafa fleiri hvatt sér hljóðs. Orðið er laust ef að svo er ekki. Þannig að þá tekur framsögumaður til máls Bryndís Malla Elídóttir. Já, forseti, bara endurtaka það sem Stefán sagði, ef við höfum einhver staðar misritað stórt eða lítið þotn, verður það sjálfsögðu leiðrétt en svo má líka hafa í huga ef við erum að ræða sameiginlega sjóði þjóðkirkjunnar, hvort að þá sé ekki eðlilegt að sé kannski lítið þotn, því við erum þá að tala um eitthvað sem er sameiginlegt. Við munum bara skoða það og engar ágjur, við höfum alveg tíma í það sko. Alltaf gott að lúslesa hlutina. Berglind, kæra þakki fyrir þína, ég man einmitt eftir þessari umræðu síðast en á kirkjuþingi þegar þú einmitt vaktir máls á þessu og takk fyrir en þetta var ákveðið að hafa þetta svona inni en það er sjálfsagt að taka einn snúning enn á góðum hlutum. En þá legg ég til að þetta fari í löggjafarnefnd, er það ekki? Jú. Já, aðra umræðu, já, í löggjafarnefnd. Umræðu er þá lokið 57. mál og lagt er til að máli fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti, það er ekki. Lagt er til að máli fari í löggjafarnefnd þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir,
einhver á móti, það er samþykkt samhljóða. Ég ætla bara að koma með aðeins smá áréttingu vegna málsins sem voru með áðan, númer 53, að það er að biðja þingmenn að dreifa alls ekki ársreikningnum sem er í eintakinu okkar í Kórdata vegna þess að tölur eru aðeins fyrir okkur því að þarna eru trúnaðargögn sem eru bundin trúnaði að fari ekki út úr húsi. Og það bara, menn hafi það í huga. Þessi sá ársreikningur er ekki til birtingar. Fyrir er þá tekið 57. mál. Það er til fyrri umræðu, það er tillaga til þingsályktunar stefnur þjóðkirkjunnar, flutt af forsætisnefnd og framsögumaður Guðlaugur Óskarsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flytt hér þingsályktunartillögu stefnur þjóðkirkjunnar. Þetta er flutt af forsætisnefnd eins og fram kom og ég var að spura hvort það væri lítið að stórt horn í þessu. Ég svara því að þarna tala stefnur í fleirtölu. Og þið sjá á eftir hvers vegna. Kirkjuþing ályktar að stefnur þjóðkirkjunnar gildi til 1. janúar 2023. Og þá er komið að greinargerð sem fylgir. Í annarri málsgrein ákvæðis til bráðabirgða í lögum þjóðkirkjuna númer 77 frá 2021 segir: Starfsreglur og samþyktir sem kirkjuþing hefur sett eða samþykkt í gildistíð laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar númer 78 frá 1997 halda gildi sínu eftir því sem við á þar til kirkjuþing hefur fælt þær niður. Breytt þeim eða sett eða samþykkt nýjar. Þó eigi síðar en 31. desember 2021. Gildistími stefna þjóðkirkjunnar sem samþykktar hafa verið á kirkjuþingi var framlengdur til 1. júlí næstkomandi með þingsályktun í 33. máli þessa kirkjuþings í október 2021. Ekki hefur runnist tími til að hefja endurskoðun þeirra og er því lagt til að þær falli ekki úr gildi 1. júlí næstkomandi, heldur gildi til næstu áramóta. Gildandi stefnur þjóðkirkjunnar eru eftirfarandi. Það er sú fyrsta. Stefnumörkun framtíðarskipan sókna, prestakalla, prófastdæma, samþykkt á kirkjuþingi 2000. Annað. Fjárfestingarstefna þjóðkirkjunnar samþykkt á kirkjuþingi 2008. Þriðja. Samskiptastefna þjóðkirkjunnar 2011-2014 samþykkt á kirkjuþingi 2011. Fjórða lagi. Stefna og starfsáherslur í þjóðkirkjunnar 2004-2010. Fimmta. Stefna þjóðkirkjunnar kristniboð. Sjötta. Samkirkjustefna þjóðkirkjunnar samþykkt á kirkjuþingi 2016. Sjöunda. Vímuvarnarstefna þjóðkirkjunnar. Áttunda. Stefna þjóðkirkjunnar aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunnar samþykkt á kirkjuþingi 2018. Ára 9. Starfsmannastefna þjóðkirkjunnar tók gildi 1. janúar 2003. 10. Jafnréttisstefna þjóðkirkjunnar samþykkt á kirkjuþingi 2019.
11. Fasteignastefna þjóðkirkjunnar samþykkt á kirkjuþingi 2020-21. 12. Umhverfisstefna þjóðkirkjunnar. 13. Persónuverndarstefna þjóðkirkjunnar. 14. Tónlistarstefna þjóðkirkjunnar samþykkt á kirkjuþingi 2019. Og 15. og enn lítill stafur í þjóðkirkja. Fræðslustefna þjóðkirkjunnar 2018 til 2022 tók gildi 1. janúar 2019. Forseti, ég hef lokið máli mín. Orðið laust 57. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá umræðu lokið. Já. Kannski misminnum við samþyktu ekki vímuvarnarstefnuna bara á síðasta fundi. Ég man það ekki sko. Það Já. Það er bara verið að í rauninni að tryggja það að þetta haldi bara áfram. Já, við bara byggjum bara nefndin að skoða það. Þá er lagt til að þetta fari að þetta fari í síðari umræðu, þeir sem geta samþykkt að gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til allsherjarnefndar, þeir sem geta samþykkt að gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Þá tökum við fyrir aftur 48. mál og nú þarf ég að finna hjá mér 48. mál. Nei, umræðu var frestað og það er komið fram breytingatillaga frá Örnu Grétarsdóttur og Hjalta Hugarssyni og ætla ég þá biðja annarkvort ykkar að fara yfir breytingatillöguna. Og tekur Hjalti Hugarsson til máls. Forseti. Þetta er breytingatillaga sem boðuð var nú fyrir í dag og það sem breytist er feilletrað þarna í textanum og það feilletur verður síðan afmáð þegar gengið verður frá textanum sjálfsögðu. Það er sem sagt skipt út menntastofnununum fyrir mat á menntuninni og síðan er lítið orðalagsbreyting þarna. Þetta var nú viðbót í breytingatillögunni en við höfum breytt þessu svolítið frá upphaflegri gerð sem var kynnt fyrir hádegið að við segjum þarna að það skuli hafa samráð við guðfræði og trúarbragðafræði deild við mat á menntun, bara til að undirstrikka það. Síðan var þetta tæknileg villa í plagginu öllu saman, það var alltaf talað guðfræði og trúarbragða deild. En hún heitir Guðfræði og trúarbragðafræði deild og það hefur verið leiðrétt konsekvent í textanum. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs, þannig að þá ber ég upp þessa breytingatillögu. Þeir sem geta samþykkt hana gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, hún er samþykkt samhljóða. Og það hefur enginn hvatt sér hljóðs að öðru leyti málið þannig að þá ber ég málið upp með áorðnu breytingum. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Málið fer þá í síðari umræðu. Nei, það var bara einu umræða fyrirgefiði og þá er málið borið upp í heild sinni með áorðnu breytingum þeir sem geta samþykkt það þannig. Takk fyrir, ég held að sé allir sammála enginn á móti, þannig er málið þá afgreitt frá kirkjuþingi. Nú hafði forseti hugsað að gera smá hlé
og við byrjum aðeins á síðari umræðu málum, svo við nýtum aðeins tíman. En það verður gert hlé núna í korter.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið til síðari umræðu það 5. mál, nefndarálit og breytingartillaga við tillögu til þingsályktunar nýjar áherslur í skipulagi í æskulýðsmálum frá allsherjarnefnd og framsögumaður Guðrún Karls Helgudóttur og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit og breytingatillögu við tillögu til þingsályktunar æskulýðsmál frá allsherjarnefnd. Allsherjarnefnd hefur fjallað máli og fékk á fund til sín þann 17. nóvember síðastliðinn fulltrúa í æskulýðsnefnd þau Evu Björk Valdimarsdóttur, Berglindi Hönnudóttur og Kristján Ágúst Kjartansson. Allsherjarnefnd leggur til breytingatillögu sem mun hafa þá fjárhagslegu áhrif að verði hún samþykkt að frá 1. janúar 2023 verður staða svæðisstjóra æskulýðsmála Reykjavíkur og Kjalarness prófastsdæma greidd af þjóðkirkjunni. En í dag er staða framkvæmdastjóra æskulýðssamband Reykjavíkur, ASKR, greidd af Reykjavíkur prófastsdæmunum 2. Nú þegar er fræðslustjóri æskulýðsmála Austurlandsprófastsdæmis á launum frá þjóðkirkjunni, þar sem sú staða var áður staða héraðsprests. Kostnaðaraukning verður því einungis ein staða svæðisstjóra frá 1. janúar 2023 og 2 stöður til viðbótar haustið 2024. Allsherjarnefnd leggur til að þingsályktunartillagan á þingskjali 5 verði samþykkt með eftirfarandi. Breytingatillögu. Kirkjuþing 2021-2022 samþykkir nýja skipan æskulýðsmála sem felur í sér eftirfarandi. 1. Svæðisstjórar æskulýðsmála þjóðkirkjunnar ný störf, umdæmi og starfsstöðvar. Kirkjuþing samþykkir að ráði verði í stöður 4 svæðisstjóra æskulýðsmála þjóðkirkjunnar samkvæmt því sem nánar greinir í ályktun þessari. Svæðin 4 eru Reykjavíkur og Kjalarness prófastsdæmi, nr. 1, nr. 2 Vesturlands og Vestfjarðaprófastsdæmi, nr. 3 Húnavatns og Skagafjarðar og Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmi, 4 Austurlands og Suðurprófastsdæmi. Starfsstöð svæðisstjóra æskulýðsmála verður æskulýðsmiðstöð umdæmisins og þar verður önnur æskulýðstengd aðstaða eftir ákvörðun héraðsnefndar. B. Starfsskyldur svæðisstjóra, launakostnaður og starfsaðstaða. A. Svæðisstjóri æskulýðsmála hefur í umboði biskups og prófasta tilsjón með æskulýðsstarfi á svæðinu. Fylgir eftir stefnumörkun og samþykktum kirkjuþings er varðar kirkjulegt starf fyrir ungmenni á svæðinu. Starfar með verkefnastjórum æskulýðsmála og æskulýðsleiðtogum sem starfa sem fyrr fyrir söfnuði á svæðinu og kemur á tengingum á milli þeirra. Veitir söfnuðum á svæðinu stuðning og ráðgjöf æskulýðsmál og mönnun þeirra. Hefur frumkvæðisskyldu til að stuðla að safnaðarstarfi fyrir ungmenni í söfnuðum svæðisins, svo sem að skipuleggja æskulýðsmót og fleira. Annars daglega starfsemi æskulýðsmiðstöðvar svæðisins en rekstrastjóri hennar í samræmi við samþykktir héraðsnefndar. B. Laun svæðisstjóra æskulýðsmála verði greidd af þjóðkirkjunni. C. Héraðsnefndir prófastsdæminna leggja til starfsaðstöðu á kostnað héraðssjóða. Innleiðing, nr. 2. Innleiðing þessa fyrirkomulags verður í 2 áföngum. Fyrri áfangi, og taki nú vel eftir. Fyrri áfangi hefst 1. janúar 2023, en í honum verða 2 stöður svæðisstjóra æskulýðsmála stoppsettar. 1 staða í Reykjavíkur og Kjalarness prófastsdæmum og 1 staða í Austurlands og Suðurprófastsdæmum. B. Seinni áfangi. Fyrirkomulagi verði metið og endurskoðað fyrir kirkjuþing að hausti árið 2024 og í framhaldi komið á í Vesturlands og Vestfjarðaprófastsdæmum og Húnavatns og Skagafjarðar og Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmum. 3. Skipun starfshóps æskulýðsmál. Ég kannski taka fram að önnur af þessum stöðum er nú þegar greidd af þjóðkirkjunni.
sem er lagt til að verði 1. janúar 2023. Skipun starfshóps æskulýðsmál. Kirkjuþing kjósi 3 manna starfshóp æskulýðsmál er starfi á meðan nýtt fyrirkomulag er innleitt. Samanber lið 2. Það er til kirkjuþings haustsins 2024. Starfshópurinn verði biskupi Íslands til ráðgjafar við gerð starfslýsinga og ákvörðunar á kröfum til menntunar svæðisstjóra. Starfshópurinn ber auk þess ábyrgð á fyrra skrefi innleiðingarinnar í samráði við biskup Íslands og þeirra prófastæma sem innleiðingin nær til. Starfshópurinn skili kirkjuþingi skýrslu framkvæmd þingsályktunar þessarar á kirkjuþingum 2023 og 2024. 4. Ráðningasamband starfsfólks í æskulýðsstarfi kirkjunnar. Kirkjuþing hvetur til þess að starfsfólk í æskulýðsstarfi sé almennt ráðið til starfa sem launþegar en ekki verktakar. Það var ákveðið eftir fyrri umræðu þessa máls að einfalda þetta mál mjög mikið. Við heyrðum greinilega að til að mynda sóknarnefndafólk var ekki sátt við að vera ekki, halda ekki utanum ráðningasambandið við æskulýðsleiðtoga og æskulýðsfulltrúa og vildu halda því áfram að því tóku við þann hluta alveg út. Þannig að það eru áfram sóknarnefndir sem ráða til sín starfsfólki sitt og eru þeirra yfirmenn. Ég vil hvetja kirkjuþing til þess að veita þessu máli framgang. Þið munið eftir stefnumótunarfundinum stóra. Æskulýðsmálin voru mál númer 1. Skipulagsmálin voru númer 2 og 3 og kynningamálin voru númer 2 og 3. Við erum búið með kynningamálin og skipulagsmálin, eða við samþyktum þau og erum að vinna í þeim. Og við ræddum ekkert mikið verðmiðana á þeim. Við viljum alltaf skreita okkur með æskulýðsmálunum þegar á hátíðastundum, en nú er komin tími til þess að við sýnum í verki að þetta er ekki bara í orði, heldur líka á borði sem að við lítum svo á að framtíð kirkjunar skipti mestu máli. Það kostar, en við erum ekki að tala hér til dæmis að ráða presta og til dæmis staðan fyrir austan, það var áður héraðsprestaða og nú er ekki prestur í þeirri stöðu og það í raun og veru mjög mikilvægt að séu ekki, eða það eiginlega ágætt að séu ekki prestar í þessum stöðum vegna þess að prestar, og það segja sérfræðingarnir í æskulýðsmálunum, prestarnir fara alltaf lokum bara að gifta skýr og jarða og messa og þannig ég held að kirkjan okkar græði líka á því að við fáum til starfa fólk með breiðari menntun. Við séum ekki öll með guðfræðimenntun. Heldur þarna komið inn kannski fólk sem er með menntun í tómstundafræðum eða kennslufræði eða einhverju allt öðru heldur en guðfræði, þó að guðfræðin sé líka fín og góð, sannarlega. Við ákvaðum að bíða með að staðan yrði sett á þar til nýtt fjárhagsár kemur. Þannig það er góðu tími til að skoða hvað er hægt að hagræða, hverju er hægt að breyta, er hægt að selja eitthvað eða er hægt að gera eitthvað til þess að við komum þessu inn. Og ef við samþykjum þetta, þá er þetta líka mikil stefnubreyting í kirkjunni að við erum að opna fyrir því að það er að við ráðum í svo miklu fjölbreyttari störf en hingað til. Og því langar mig til þess að ég hvet okkur til þess að við samþykjum þessa tillögu og það er alltaf rými til að endurskoðana þá og endurskoða þetta eftir 1,5 ári eftir að þessar 2 stöður eru settar á. Þá verður þetta endurskoðað, yfirfarið og kannað hvernig gengur. Kannski verður þetta alveg glata og við hættum við eða þá að reynslan sýnir að þetta er það besta sem við höfum gert og við höldum þessu áfram.
Og ég vil bara ítreka það, af því að við erum búin að vera að eyða mestum tíma á þessu þingi til að ræða hvað kirkjan stendur illa fjárhagslega, þó það megi kannski alveg deila um það. Kirkja sem skuldar ekki krónu og stendur örugglega betur en margt heimilisbókhald. Við erum aðeins að tala um eina stöðu 1. janúar 2023 en ekki 2, þó að standi 2, vegna þess að nú þegar erum við að greiða fyrir aðra þeirra. Takk. Orðið er laust og til máls tekur Hjalti Hugason og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir. Forseti, vegna þess að ég get ekki greitt tillögunni atkvæði mitt, þá varð ég að koma upp og fagna henni og lýsa yfir gleði minni yfir því að þetta mál sé að fá þessa útfærslu og vonandi framgang. Þarna eru breytingarnar að verða sem að ýmsir og þá vil ég kannski segja ekki síst ég hef verið að reyna að tala fyrir hér á kirkjuþingi og í ýmsum skrifum sem sagt að starfsmannastefna þjóðkirkjunnar verði brotin upp. Það verði farið að ráða til starfa, ef ekki bara leyfa okkur að segja fleiri sérfræðinga eða fleira fagmenntað starfsfólk með menntun við hæfi á hinum ýmsu sviðum kirkjulegs starfs. Þannig að þó það sé ekki búið að greina þjónustu þörfina, þó það sé ekki búið að marka nýja starfsmannastefnu, þá eru farin að koma mál sem beinast í þennan farveg og mikið ofboðslega er það mikið gleðiefni og mikið væri það stór sigur ef að kirkjuþing tæki nú þetta fyrsta skref á þessu mikilvæga sviði núna á þessu þingi, þannig að þetta er verulegt fagnaðarefni að tillagan skuli vera komin fram. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni tala Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, já, ég fagna því að allsherjarnefnd skyldi taka þetta flotta og viðamikla stefnumótunarskjal sem að kom frá grasrótinni, sem kom frá æskulu starfsfólkinu sem veit nákvæmlega hvernig málum er háttað í æskulismálum í kirkjunni. Og einhvern veginn náði að taka úr því þannig að við verðum ekki stopp, þannig að við getum tekið skref, lítil skref. Við getum tekið örlítil skref í þessa átt sem að varðar þá leið að koma æskulismálunum í góðan farveg allt land. Þetta er ekki mikil fjárhagsleg skuldbinding og ég vil ítreka það sem að Guðrún sagði áðan að þegar við fórum í skipulagsbreytingar þá var ekki spurt hvað það kostaði og það hefur enginn spurt það heldur núna eftir á. Hvað kostaði okkur að fara í allar þessar skipulagsbreytingar? Og jú, það var örlítið farið inn á varðandi kostnaði samband við kynningamálin, en það voru alveg margar milljónir sem við settum í það. Gera könnun og ég veit ekki hvað og hvað. Við erum að tala um 1 stöðugildi á næsta ári, 1 stöðugildi svæðisstjóra. Þannig að við höfum eftir að gera áætlun fyrir næsta ár, en ég legg til að við tökum þessu bara fagnandi og samþykjum þetta sem fyrsta skref í þá átt að marka stefnuna til framtíðar fyrir kirkjun okkar. Takk. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum talar Herma Ragnar Jónsson. Það er alveg ljóst að, forseti, það er alveg ljóst að það er hugur okkar allra að efla æskulífsstarf
og að sjálfsögðu viljum við efla barna- og æskulýstarf og allt starf. Og mér skilst að þessi skipulagsbreyting og mannaráðningar eiga að bjarga öllu saman. Ég hefði frekar vilja sjá innviða uppbyggingu, hugmyndafræða innviða uppbyggingu, heldur en svona framsetningu. Það er ekki nein greining á hvernig þetta bjargar hlutunum innanfrá. Við ætlum að bæta við stöðum og við ætlum að búa til yfirmann æskulýsstarfa á svæðum Vesturlands og Vestfjarða prófastæmis. Dásanlegt, þetta er komið manneskja og hún á að bjarga öllu saman. Þetta er ofur mannlegt. Getum við ekki frekar búið til námskeið fyrir væntanlega leiðtoga og skapa þeim stöðu til uppbyggingar í alls konar góðum fróðleik til að efla þau til að starfa svo hver í sinni heima byggð. Nota fjármagnið þannig. Þessi skipulagsbreyting fyrirgefiði, hún virkar á mig sem inn í okkar heildarsamhengi sem vist stjórnsýslulegt klúður og grunnhyggni. Að hún fer sömuleyti þvert á okkar skipulag. Við erum hér að ákveða það að fara inn á sjálfstæði héraðslendana og að ákveða að hluta til hvernig þær eiga verja fénu. Og mér finnst þetta skjóta svolítið skökku við. Að við séum allt í einu farin að taka rekstrar ákvarðanir fyrir héraðsjóðina. Það gengur ekki upp. Og að þarna erum við komin með yfirmenn ákveðin stórs þáttar í starfinu þvert á það sem fyrir er. Ég hefði talið frekar að í stórum prestaköllum, þar sem eru teimi presta eða bara prófastæmum, að þar kemi prófasturinn og héldi sem fundastjóri fundum þetta sameiginlega málefni á héraðsvísu. Og það sem allir eru með jarðsamband hver á sínum heimabæ. En ég sé ekki annað frá mínum bændur sé eftir reynslu mína í æskulýsstarfi til 36 ára tæplega að við getum notað þessa peninga betur en eftir þessari leið til að efla leiðtoga, marga leiðtoga í æskulýsstarfi með mörgum námskeiðum og kosta þá til slíka funda. Og bara reynsla mín var að þeim þótti fátt ánægjulegra og gleðilegra að koma til dæmis á skipulögð námskeið reglulega í Skálholti sem eldi þau til uppbyggingar æskulýsfélaga á hver á sínum stað. Það eru nóga hugmyndum til uppbyggingar, raunverulegar uppbyggingar, heldur en bara skipulagsbreytingar af þessu tagi. Til máls tekur Hermann Ragnar Jónsson og eftir honum talar Skúli Ólafsson. Forseti, ég er svolítið á báðum áttum því að ég sitt í fjárhagsnefnd og ég sitt líka í nefnd sem var stofnuð á seinasta kirkjuþingi. Það sem samþykkt var að stofna 5 manna nefnd eða starfshóp til að skilgreina þörfina fyrir djákna, presta og prófasta og vígslubiskupa. Þessi nefnd hefur ekki skilað niðurstöðu og við erum núna með fjárhagsáætlun sem segir að sé fjárvöntun upp á einhver 176 milljónir. Bara spurning hvort að vísu er þetta bara eitt starf núna, en mér er sama, ég held að við stoppum aldrei þessa lest. Ég er bara rétt að hugsa hvort að við eigum að doka þess við. Þarf eitthvað að flýta sér í þessu máli? Eigum að sjá hvernig rekstrarárið í ár gengur, hvort við getum lagað rekstrarformið okkar og náð endum saman. Og svo er ég hugsa líka kannski að með þetta boðvald sem kemur þá hérðan til sóknarnefndana sem að vísu er verið að tala samráð núna við sóknarnefndunar, en mér finnst að sóknarnefndir og prestar þeir eru að geta valið sér sitt fólk
og þau kannski gera það eitthvað áfram, en mér finnst kannski spurning með eitthvað boðvald frá kirkjuþingi hvort að við eigum að taka þau skref. En ég vil svona gæta varúðar því við sjáum ekki hvernig niðurstaðan verður á þessu ári. Takk. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum tala Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, mikið er nú gaman að finna það að svona stefnumótunarvinna sem að raunverulega hófst bara eins og fram kom í máli framsögumanns fyrir rúmu ári skuli raunverulega vera að hafa þau áhrif að við erum að vinna að alvöru breytingum á skipulagi kirkjunnar. Mér finnst það ótrúlega gefandi og því að svona stefnumótun hefur oft á sér þá orð að vera bara hillufóður eins og við stundum höfum heyrt og vitum. Ég hins vegar, þegar ég er að skoða þessar tillögur og kannski er ég að misskilja, ég veit það ekki, en þegar ég er að skoða breytingatillögur allsherjarnefndar þá kemur það fram sem rétt er að staða ASKR fulltrúa sé fjármögnuð af Reykjavíkurprófastsdæmunum báðum. Og nú eigi sem sagt að búa til stöðu sem að þjóðkirkjan fjármagnar sem að nýtist þá bæði Reykjavíkurprófastsdæmunum og Kjalnesingum. Og þá skil ég þetta sem svo að með þessari tillögu að þá spari Reykjavíkurprófastsdæmin sem nemi þá einu stöðugildi. Er það ekki rétt hjá mér? Og ég hef aldrei orðið var við það á þessum árum mínum í þessu prófastsdæmi að það hafi verið einhver ágreiningur þetta framlag prófastsdæmanna í þetta stöðugildi. Ég held að fólk sé frekar stolt af því að vera að leggja þessari stöðu lið og veita henni fjárhagslegan grundvöll. Það er hins vegar óopinbert leyndarmál í kirkjunni að Kjalnesingar sitja á digrum sjóðum enda fjármagna þeir engar fastar stöður. Og ég spyr nú hvort það væri ekki eðlilegra að við erum að fara í stórhuga framkvæmdir sem er hér lýst í nokkrum ferlum og eiga endingun á allt land að það sé frekar hvatt til þess að Kjalnesingar taki bara einfaldlega þátt í því að fjármagna þessa stöð með Reykjavíkurprófastsdæmunum og það sé þó svigrúm til þess að annarkvort gera enn betur þar sem að auðvitað bróðurpartur þjóðarinnar býr á þessu bletti, suðvesturhorninu og þjóðkirkjan gæti þar með komið inn með einhvers konar aðstöðu eða annan fjárhagslegan stuðning eða þá að það verði bara sest niður með þeim og kanna hvaða ábyrgð þeir vilja axla á því að þarna sé komið á fót æskulýsstöðu sem að þjóni þeim og þar með væri þá hægt að nýta fjármagni til þess að efla æskulýsstarf í öðrum landshlutum. Því ég held að mér finnst þetta skjóta svolítið skökku við. Guðrún talaði það í nokkuð löngu máli að þetta væri og Arna fylgdi í kjölfarið að við værum sem sagt að fara inn á svo litið viðkvæma brautir að auka við útgjöld þjóðkirkjunnar á þessu sviði. Ég held að þetta sé reyndar mjög góð ráðstöfun fjármuna, æskulýsmál. En á sama tíma er einhvern veginn verið að draka útgjaldaliði af héraðssjóðum sem að allt í einu sitja uppi með bara fjármagn sem þeir geta notað eitthvað allt annað heldur en æskulýsmál. Þetta er svolítið sérstætt. Ég vil bara segja það. Þó að ég kannski sé að tala þvert gegn hagsmunum míns prestakalls að því að við erum nú í Reykjavíkurprófastsdæmi vestra, þá finnst mér þetta skrítið. Ég vil bara segja það. Þannig að spyr hvort við gætum ekki frekar reynd að setjast niður með Kjalnesingum og sé hvort þeir hafi ekki bara einfaldlega áhuga á því að taka þátt í þessu og fá þá í staðinn starfsafl sem að nýtist þeim. Og svo náttúrulega tökum við eftir því að hér er verið að búa til að enn einn starfshópinn. Væri hægt að fara einhver aðra leið í þeim efnum? Væri hægt að vera í samskiptum við til dæmis fræðslu deild biskupsstofu? Gætu þeir unni með í þessum efnum eða eitthvað slíkt? Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Arna Gretarsdóttir í annað sinn.
forseti, ég fagna þessu máli. Ég finnst það einstaklega vel unnið eins og allsherjarnefnd von og vísa og það svo jákvætt eins og hér hefur komið fram. Æskulýðsmálin eru efst í stefnumótuninni, allir sammála það og svo jákvætt að við fáum hérna tækifæri til þess að samþykkja frekari útfærslu á því og svo vel dregið hérna fram til dæmis starfsskyldur svæðisstjórana að þar sé ég ekki boðvald heldur einmitt bara það er samstarf og stuðningur og mótun frekari starf sem maður sér bara einhvern veginn svona framtíðina bjarta í þessu tillögum frá þeim. Nú, það var talað hérna líka að verða að færa þarna starf frá héraðssjóðum og yfir til þjóðkirkjunnar en þá sé ég að þá losna ákveðnir fjármunir sem áfram sannarlega hægt að eyrnamerkja æskulýðsstarfi innan prófastamana og setja þá bara ennþá meiri kraft, þá bara komin tvöfaldan kraft í málið. Þannig það alls ekki að þó þarna sé verið að hætta greiða en í ASKR að þeir peningar fari bara í, veit ekki, konflikt á fundum. Við færum að gera eitthvað ennþá meira, bara í æskulýðsstarfum, bara, ennþá meira. Þannig að ég einhvern veginn þegar ég las þetta yfir þá sá ég bara tækifæri í þessu og ég bara hvet okkur til þess að sameinast bara að samþykkja þetta glöð og ánægð og þá bara verður æskulýðsmálinum bara, allt í svo. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson. Forseti, já, ég varð einhvern veginn að koma upp aftur vegna þess að Gunnlaugur, hann talaði sína reynslu á æskulýðsstarfi sem sjálfsagt 50 ára eða meira. 50 ára reynsla eða meira, sagði ég. Er það ekki? Allavega reynsla í eitthvað tíma. Ég skal ekki segja neitt árafella. Ég get talað mína reynslu sem 25 ár til 30 ár pluss. Skúli talar sína reynslu í æskulýðsmálum sem líka á svipuðu reiki, 25 pluss ár þar að baki. Þetta mál að koma frá fólki sem í hringiðu æskulýðsmála í dag. Okkar reynsla mögulega bara úrelt. Og þá ætlum ég að segja ykkur hvers vegna ég get sagt það. Það er vegna þess að við lesum kynslóðarannsóknir. Þá þarf starfsfólk í dag, ungt fólk sem að koma inn á vinnumarkaði eða hvar sem það vinnur og kirkjan ekki undanskilin, hún þarf allt öðruvísi utanumhald og hefur allt aðra þarfir. Heldur nokkuð tíman við sem hér erum inni eða erum vön á vinnumarkaði. Og þess vegna held ég að þetta mál sé svo mikilvægt að þó þetta séu einhvers konar svæðisstjórar sem er mögulega hægt að segja sem millistjórnendur en þeirra hlutverk að halda utanum það fólk sem að sinna æskulýðsmálunum á gólfinu vegna þess að unga kynslónin þarf öðruvísi utanumhald heldur en mögulega við þurftum og sem eldri eru. Þið getið lesið ykkur til kynslóðarannsóknir í alvöru talað. Svo langar við bara til þess að leiðrétta aðeins hann Hermann Ragnar vin minn. Þetta mál fellur ekki undir vígða þjónustu. Það eru djáknar og prestar. Og þannig að við megum ekki rugla þessu saman. Að þetta mál er mjög mikilvægt og ég ítreka það að taka þetta skref skiptir svo miklu máli til þess að halda áfram, til þess að svæðisstjórar eins og kemur fram í málinu verði komnir á öllu landin til þess að halda utanum það fólk. Og svo langar maður að segja annað. Það sem að Gunnlaugur talaði að þyrfti að gera er verið að gera. Það er verið að halda námskeiðum allt land. Það hefur verið haldið á netinu. Það hefur verið haldið á biskupsstofu. Það hefur verið haldið á minni og stærri stöðum. Það hefur verið farið til safnaðan út í Skandinavíu, íslensku. Það er verið að halda námskeið. Til þess að halda við, það er leiðtoga þjálfun í gangi. Það er fullt í gangi.
ítreka það er ekkert í þessu máli sem að ætti að aftra okkur í því að hlusta á unga fólkið og taka þetta litla skref, ekki neitt. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Berglind Hönnudóttir. Forseti, síðastliðið haust kom þessi stefna fram og ansi stór tillaga með henni. Og ég tek bara hatt minn ofan fyrir allsherjarnefnd hvernig hún hefur handlað þetta mál. Og tel að þessi niðurstaða þeirra, þó kannski alltaf megi gagnrýni eitthvað og svona, þá held ég að þeirra niðurstaða sé bara mjög góð. Sko, við verðum þrátt fyrir allt og allt, þá verðum við að afgreiða frá okkur í ákvæða framtíðarsýn og uppbyggingu. Við megum ekki staldra við og vera bara í eilífu svartnætti. Við erum það ekkert. Við eigum að vera framsýn og við eigum að taka mark á þessu. Ég hins vegar er alveg hugsi, sko, þegar á sama tíma og við brýnum hnífana á pressembættinum landið, þá erum við að gera þetta. Ok, ég hins vegar ekki sammála því að prestar get ekki stjórnað æskulismálum. Þeir bara geta það alveg, ég bara sé það sjálfur. En það getur vel verið að einhver aðri geti það líka, ég veit ekki það. En ég ætla að samþykkja þetta mál eins og það er. En ég tel að til framtíðar litið þá er alveg hægt að hugsa það að í staðin fyrir það að skera niður pressembætti að fela prestum eitthvað sérstök störf líka með sínu embætti. Það er ekkert mál. Það verður að hugsa þetta opið. Við verðum að gera það, alveg tvímælalaust. Og ég ætla ekki að leggja neitt dóm á það eða leggja neinar línur það hérna, hvað mér finnst það þannig lagað og hvernig þetta framkvæma það. En sko, ég vil láta á þetta reyna og það kemur fram í tillögunni að það beri endurskoðana einhverjum tímaliðnum og þetta kemur þá í ljós hvernig þetta virkar. Vissulega er þetta dálítið stór svæði, en þetta á að vera yfir umsjón og að sjá það og hversu gott þau vinna með héraðsnefndum og sóknum þetta einstaklisbundið og kannski ekki hægt að setja niður í tillögu einhverjar reglur það þannig lagað. En mér finnst þetta að vera skref sem við eigum að stíga og burt séð frá öðru og svo má bara slíðra hnífana pressembættin. Til máls tekur Berglind Hönnudóttir og eftir henni talar Guðlaugur Óskarsson. Forseti, mér langar að bregðast hérna við nokkrum athugasemdum sem hafa komið. Gunnlaugur, þú talaðir leiðtogaskóla eða leiðtogafræðslu og það er það sem við erum að gera. Við erum að mennta leiðtoga en það þarf einhver að reka þann skóla og kenna þann skóla og núna er það í verkahring ÆSKR og fræðslufulltrúa á Austurlandi að reka þessa skóla fyrir börn og ungmenni og það eru skráð núna 60 krakkar á landinu í leiðtogaþjálfun hjá okkur sem við erum að halda utanum. Hermann spurði líka hvort það þyrfti að gera eitthvað strax. Já, það þarf að gera eitthvað strax. Það er þegar búið að ákveða forgangsmál 2 og 3 og við ætlum þá að láta forgangsmál 1 sem allir voru sammála með yfirbyrðum bíða áfram og við höfum nefnilega ekkert efni á því að bíða mikið lengur. Við missum út árganga og kynslóðir jafnvel ef við grípum ekki til aðgerða. Reynslan og staðan í dag sýnir að við styðjum ekki við æskulisstarfi þá lognast það smátt og smátt út af og erum við alveg með prófastæmi þar sem að það er lítið sem ekkert í dag. Skúli talaði af hverju þessi stað þyrfti að vera greidd af þjóðkirkjunni en þá er þetta líka að gera þjóðkirkjuna ábyrga fyrir æskulisstarfi á öllu landinu og þetta mál gerir kirkjuna og söfnuði saman ábyrga og til þess að styðja hvert annað. Og þetta sé einn helsta nýlegunar verkefni sem við erum með innan kirkjunar og söfnuður muni þá geta gert kröfu á kirkjuna stuðningi verki
og sömulegis getur kirkjan sett á kröfu á söfnuðir sinni málaflokknum. Skúli lagði til að það væri kannski verkefni á fræðslusviði í staðinn fyrir starfshóp. Að mér vitandi starfar ein kona í hálfu starfi hjá fræðslusviði og þetta er ekki heilt svið sem geti tekið eitthvað mál að sér að verið einhver hópur og ég sé ekki hvernig þetta ætti að rúmast í hennar starfi. Við erum að móta okkur stefnu á landsvísu og við erum að gera úr þessu einn hóp sem að getur unni á sama grundvelli og verið hópur sem stendur vörð æskulýðsstarf á öllu landinu. Steindór talar brímun hnífana og prestar geta og eiga að stjórna æskulýðsmálum og það er bara alveg rétt og frábært, en þessar stöður eru miklu meira hugsaðar sem stuðningur við þá presta sem eru að sinna starfinu. Stuðningur við til dæmis að skipuleggja viðburði á prófastsdæmavísu eða jafnvel á landsvísu. Og með þessi erum við að stuðla að því að við erum með meira menntað fagfólk í æskulýðsstarfi kirkjunnar. Og aftur peninga að þá erum við að biðja eina stöðu, þetta er ekki mikið. Það er búið að samþykkja alls konar fjárútlát þó að við segjum að við séum alltaf að skera niður og skera niður og skera niður, þá er ég samt búin að fylgjast með ráðningu framkvæmdastjóra hér. Það er ný staða. Við erum að biðja eina stöðu líka og þess vegna hvet ég ykkur bara til að samþykkja þetta mál og þakka öllum sem hafa sýnt okkur stuðning. Takk. Til máls tekur Guðlaugur Óskarsson og eftir honum tala Gísli Gunnarsson. Ekkert uppistand hér. Hvað segirðu? Ég sagði ekkert uppistand hér. Forseti, það er nokkuð sem ég ákvað að leggja eitthvað til málana í þessu og síðan hafa fókið hér hugmyndir fram og tilbaka. En mér finnst ástæða til þess að leið ég tek til mín þakklæti til allsherjarnefndar varðandi starfið að við hér inni núna áttum okkur á því að það sem vakti fyrir þeim sem fóru fram með þetta og svo okkur í vinnunni var það að við erum að reyna að svara ákalli ákveðins aldurshóps í kirkjunni sem vill vera þar og við viljum hlúa að. Við tökum undir það að þetta sé hugsað þannig eins og það kemur fram í þessu vegna þess að við höfum það að leiðarljósi að þetta verði ekki bútasaumur eða viðbót við þá staði þar sem ykkur starf heldur verði þetta starf sem eigi að flæða yfir allt landið og það eigi að vera formlega skipulagt af þessum svæðisstjórum sem að þá sjá það og að þjóðkirkjan greiði þá fyrir það og að þeim sé skapaður grundvöllur til jafns við aðra sem starfi í kirkjunni en þeir sé ekki svona aukamenn sem eru að banka upp á af því að þeir séu með svona eldhug. Ég sé jafnvel fyrir mér að jafnframt í að styðja og æskulýðsfólk eða æskuna í kirkjustarfi þá geti þessi svæðisstjóra jafnvel stutt presta til þess að koma á æskulýðsstarfi. Því það er fjöldinn allir að prestum allt land sem að hefur ekki haft, nú ef maður fer í bílan á skýringa, það er margir nýju bílar með falda dráttakróka, það er til þess að þeir þurfi ekki að draga. Ég er að meina að þeir þurfa ekki, við höfum komist hjá því, prestar margir hafa komist hjá því að vera með æskulýðsstarf vegna þess að þeir eru bara að skýra fermagift og grafa, eins og ég segir, og hafa festi í því, margir. Þess vegna held ég að sé mjög mikilvægt þetta komist á yfir allt landið og það verði eins allstaðar í grunninn og það er að segja sömu forsendur, það eru þetta misstór svæðin og allt það. Við tókum tillit til þess og
mér finnst að ég ekki að nefna ráningu á rekstrarstjóranum einu sinni en við tókum tillit til þess að þetta drægist ár þannig að við gerðum ekki ástæðu til að við færum inn í fjárhagsáætlun sem að liggur fyrir. Heldur biðu 1 ár með þetta þannig að þetta kemur bara með eðlum hætti inn í fjárhagsáætlun næsta árs. En ég finnst að við verðum að gera þetta og við þurfum að líta á þessa svæðistjóra sem þarna koma líta til þeirra með það í huga að þeir verði svona sjálfstæðir, mótandi aðilar í samstarfi við prestana og bæði með hjálp þeirra og að hjálpa þeim. Það finnst mér vera mjög mikið atriði. Þannig að ég svo til viðbótar í lokin að svæðistjórarnir þeir eru í mínum huga eða það mjög líklegt að þeir verða mun lægra kaupi heldur en prestar og alls konar aðrir. En ég legg til að við horfum á þetta sem brýnt mál, baráttumál kirkjunnar til að ná fólki í hana aftur. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum talar Gísli Jónasson. Forseti, ég sammála því að þetta sé brýnt mál, forgangsmál innan kirkjunnar að efla æskulýðsstarfið. En ég spyr mig jafnframt hvernig best að gera það. Og mér virðist það vera, ef ég hef skilið þetta rétt og mér finnst þetta góðu vingil sem Skúli kom hér inn á áðan, að hér á þessu svæði þetta starf fyrir hendi, en það eru héraðssjóðirnir sem borga. Og eina sem myndi breytast væntanlega það að þjóðkirkjan fyrir að borga hér. Austurlandi þarf ekkert að breytast, þar starfsmaður á launum hjá þjóðkirkjunni. Þá eftir 2. En það á að bíða þangað til hausti 2024, þá á að endurmeta stöðuna og jafnvel þá í framhaldi af því að ráða þessa 2, þá væntanlega frá áramótum 2025. Þannig að þetta einhver rosaleg breyting sem við erum að fara í? Við ætlum að hafa þetta svona óbreytt næstu 2-3 árin. Eina sem breytist hver borgar launin, ekkert breytist fyrir austan, en þarna Norrlendingar og Vesturland, þeir bara bíða. Já, þá það endurskoðað. Jú, ég las þetta. Og ég bara velti þessu upp. Mér finnst þetta ekki einhvern veginn alveg ganga upp. Við erum ekki að fara að breyta neinu þangað til ársbyrjun 25. Ekki neinu. Þá ekki betra bara að bíða aðeins með þetta og kirkjuþingi sem þá starfar ákveði hvernig þetta á að vera. Ég er líka hugsi við því, þetta eru mjög stór landsvæði eins og Vesturland, Vestfirðir, hvort að breytu öllu, þess einhver einn þarna yfir þessu öllu, en aðalatrið að starfið heima, þar sem í söfnuðunum, að það mikilvægasta starfið og við þurfum að efla það og aðstoða það og vissulega þetta hugsað veit ég sem liður í því, en ég bara benda á þetta misræmi sem í þessu. Við ætlum ekkert að gera fyrir en 2025 samkvæmt þessari tillögu. Til máls tekur Gísli Jónasson og eftir honum talar Gunnlaugur Garðarsson.
Forseti, ég get nú ekki látið að vera að blanda mér í þessa umræðu þó að ég held að ég ætlaði ekki að tala oftar hér í dag. Æskulýðsmálin hafa nú lengi verið mitt hugðarefni og ég er nú svo gamall, enda elsti þjónandi prestur landsins eins og að ég man þá tíð sem að ég veit að Agnes biskup man vel líka og fleiri hér inni þegar það voru æskulýðsfulltrúar starfandi. Stundum einn, stundum fleiri, stundum voru þeir tveir, kannski hér á biskupsstofu og á tíma voru þeir líka eitthvað út á landi, til dæmis var á tímabili æskulýðsfulltrúa á Norðurlandi. Þessir æskulýðsfulltrúar voru ekki til þess að sjá sunnudagaskólan í einstökum söfnum og annað, heldur til þess að vera hvetjandi, ferðast á milli, uppörva, halda námskeið, koma í heimsóknir og útbúa fræðsluefni og allt sem við þekkjum og okkur vantar. Og á þessum tíma voru mjög góðir og þarna mætir einstaklingar oft í þessum störfum sem höfðu mikil áhrif. Og þetta hefur nú rifjað svolítið upp fyrir mér að því að ég er nú síðustu dagana að reyna að taka til í gömlum pappirum og undirbúa það að rýma skrifstofunum mín fyrir eftirmanninum og þá hef ég verið að finna alls konar hluti sem að rifja þessa tíma upp. Og mér finnst sko í þessari tillögu sem að ég fagna vera svolítið afturhvarf til þessa tíma og að við förum að leggja meira áherslu á þetta sem að við á hátíðastundum tölum sem fjöregg kirkjunar og framtíð æskulýðsstarfið en höfum nú kannski oft á tíðum ekki sýnt það í verki með nægum hætti. Auðvitað hefur margt breyst frá þessum tímum. Fjárhagur safnaðana tíma breyttist, sérstaklega fyrir hrun á meðan við höfum nú óskert sóknargjald og þá fannst mönnum kannski minni þörf fyrir æskulýðsfulltrúana því að stærri söfnuður og betur stæðir þeir gátu sjálfir að ráði sér starfsfólk í hlutastarf að minnstakosti og einhvern veginn minnkaði áherslan á þennan þátt. Við erum bara ekki þar lengur, við vitum það. Nú erum við aftur komin í það að söfnuðirnir eru í basli og það eru bara allstærstu söfnuðir sem að ráða við að fjármagna þetta sjálfur með sama hætt og var. Þannig að ég vil nú taka undir það að ég styð þessa tillögu þó að ég sé nú vanari því hér upp á síðkastið að vilja skera niður. Ég skipti nú jakka til að ég kæmi ekki með blóðsletturnar hingað. En þarna hér skal ég segja ykkur held ég að sé tillaga sem að við hljótum að styðja hvernig sem útfærsla verður nákvæmlega og ég fagna því mjög að því að nú er ég að verða umboðslaus að tala í þessi prófastur að eftirmaður minn talaði nákvæmlega eins og ég hefði viljað að tala þar að segja ég sé ekkert samband milli þess að það verði ráðinn umsjónarmaður æskulýðsmála hér á Suðvesturhorninu og að þess að ISK yrði þar með lagt niður og yrði ekki lengur verkefni héraðssjóðanna. Ég sé þetta bara sem hreina viðbót og eflingu og að héraðssjóðirnir geti eftir sem áður lagt fé í þennan málaflokk og þá fáum við kannski tækifæri til að efla æskulýðsstarfið enn meira hér á höfuðborgarsvæðinu þar sem að með fullri virðingu auðvitað fyrir landsbyggðinni, það þarf líka að efla þar, en þar sem að þungin af börnum og framtíð þjóðarinnar og við meðum ekki gleyma því. Og þessi tillaga hefur náttúrulega tekið breytingu frá upphaflegu tillögunni sem að olli svona svolum örg í þeim söfnuðum sem að hafa verið duglegir í þessum efnum því að þeim fannst þeir svo hægt að hrifsa frá þeirra starfsmenn. Nú er þetta orðið svolítið breytt og ég bara styð þetta og hvet til þess að það verði leita leið að ég minni á að í þessari
ályktun sem að við lögum fram áðan einmitt talað að hagræðingin eigi ekki bara vera til þess að skera niður, heldur til þess að skapa sóknarfæri í þjónustu kirkjunar. Og þarna sannarlega eitt af þessum mikilvægu sóknarfærum. Þannig að ég mun styðja þessa tillögu. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og talar hann í annað sinn og eftir honum talar Agnes M. Sigurðardóttir. Forseti, bara svo að það sé á hreinu, þá ekki efi í mínum huga að þeim sem á bak við þessa tillögu gengur bara gott til. Þar eru við öll, en ég með efasemdir nálgunina. Það gleður mig að heyra þó að orðin hljómi eins og þau hljóma að þessi svæðistjórar eigi ekki að hafa sérstakt boðvald heldur vera til uppörfunar og stuðnings. Það miklu betra og svo framvegis. En ég tala út frá reynslu og í grundvallar atriðum, þó að heimurinn sé alltaf að breytast, þá erum við mannskepnurnar meir og minna eins og við höfum alltaf verið í grundvallar atriðum. Og reynsla mín úr fyrst í Garðaprestakall og Kjalnesprófasdæmi og svo fyrir norðan, að við árlega voru leiðtoganámskeið í Skálholti í janúar og ég fekk meðan ég var í Garðabænum að fylgja og vera með krakkana þar og þau nutu þess að fá fræðslu. Eins fekk ég að koma á þessi námskeið þó að það væri vegum Reykjavíkurprófasdæma, þá fekk ég að koma og vera með leiðtogana mína þar og ég hafði þann stíl að hafa hópa leiðtogum og var frekar þeim til stuðnings og reyna að efla þau. En staðreyndin sú að með þennan aldurshóp þá gegnum streymið svo hratt að þau ekki fyrr farin að nálgast það að vera leiðtogar, að sá tími búinn. Og það bara einstakt ef einhver heldur áfram sem leiðtogi eftir tvítugt. Það frekar sjaldgæft. Og þá fara sumir að kalla sig sérfræðinga. En hvernig verður sérfræðingur til og hvernig verður leiðtogi til og hvað það sem þarf að vera á þessum leiðtoganámskeiðum þannig að það gagnist? Að við séum ekki bara að framleiða einhverja ungmenni sem að geta haldið utan eitthvað sem gæti þetta verið borgaraleg félagsmiðstöð. Í afþreyingarstíl heldur kirkjulegt unglingastarf og samfélag. Hafið í hugleitt hvaða samsetning þarf að vera í þeirri mótun. Það bara fáir sem hafa gert það. En þessi námskeið var eitthvað sem að leiðtogarnir höfðu unun af og þyrsti í og kom reyndar alltaf meðan ég var að stunda þetta með þeim eins og velun. Og ég held að penningunum væri betur varið í því að reyna að auka þetta og efla. En það verandi meðvituð að það koma bylgjur og sveiflur milli ára að því að gegnum streymið svo hratt og mikið, þessi ár svo fljóta að líða. Þetta bara, og fyrir varir, en maður orðin 70. Þetta átt að vera fyndið. Bíðið þið bara, passið ykkur. Takk fyrir fólk. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og eftir henni talar Skúli Ólafsson. Forseti, já, árin fljóta að líða. Það eru 40 ár síðan rúmlega það, síðan ég víðist til prests og einn af þeim sem ég hefði í læri í æskulsmálunum var Gunnlaugur Garðarsson, guðfræðinemi, þegar ég var í Dómkirkjunni. Það kannski ekki alveg 40 ára, það kannski svona 38 ára Gunnlaugur, er það ekki? Já, já. En ég bara fagnaði þessari tillögu og mér finnst hún ég ekki með til að bera saman hvernig tillagan var í upphafi og hvernig hún er útfærð, en þannig að ég man það ekki nákvæmlega, en eins og hún er útfærð núna, þá held ég þetta virki vel
og ég sé bara drauminn rætast því að ég held því fram að það þurfi svona fólk sem heldur utan málaflokkin í hverju landsvæði fyrir sig. Og varðandi Vesturland og Vestfirði til dæmis að þó að þessi stórt svæði að þá það alveg að geta gengið eins og annað sem þarna í gangi. Til dæmis núna RÚV með fréttamann á Vestfjörðum og Vesturlandi saman og við erum að fá ýmsa fréttir þaðan, eða ég tek eftir þeim minnskosti. Og og varðandi fjármagnið, ég hef nú haldið því fram að við erum búin að, það eru 20 manns hætt hér á Biskupsstofu að síðastliðin tæpum 2 árum. Það eru 14,5 stöðugildi farin. Við höfum reynt að spara, við höfum lagt okkur fram með það og það þýðir það að það er aukið álag á hvern einasta mann sem vinnur hérna innan dyra. Fleiri verkefni, auk þess sem að nokkrum verkefnum hefur verið útvistað til starfandi presta sem eru í okkar þjónustu og launum frá okkur. Þannig getum við hagrætt og ég held við séum bara hagræða með því að ráða einhvern í þetta. Vegna þess að þá fáum við kannski líka fleiri inn í kirkjuna. Það er hugsanlega meiri tekjur þá. Þannig að við getum ekki alltaf hugsa bara að skera niður. Ég held þetta sé ekki eins mikið vandamál og sumir halda. Við skuldum meira og minna hvert einasta heimil í landinu eins og var sagt hérna fyrir í dag. Og þetta er bara eins með kirkjuna. Hún skuldar ekki neitt. En hún þarf vissulega að horfa í hverja krónu. En þá eigum við líka verja því til starfsins en ekki í eitthvað annað, ef hægt er. Til máls tekur Skúli Ólafsson og ef ekki fleiri gefa sig fram þá er það framsögumaður sem tekur næstu til máls. Ég síður eins og að draga úr mikilvægi þessa málaflokks. Mér finnst þetta bara eitthvað svo undarlegt að þetta í rauninni snýst þetta það og svo breyting sem við erum að horfa fram á ef að þessi tillaga verður samþykkt óbreytt felur það í sér að héraðssjóðir Reykjavíkurprófastsdæmanna er að spara sér sem nemur þessu stöðugildi. Og við erum ekki búin að gera neinar áætlanir það hvernig þessum fjármagnum verður varið. Það er talað það að það verður örugglega gert eitthvað og eitthvað svona, bara frábært. En ég get ekki séð að þessi tillaga standi undir þeim stóru orðum sem hér hafa verið flutt. Að þjóðkirkjan greiðir stöðugildi sem prófastsdæmin hafa áðurgreitt. Er það allur metnaður? Af hverju leyfum við ekki prófastsdæminum að halda bara áfram að greiða þessi stöðugildi? Af hverju setjumst við ekki niður með Kjalnesingum og bjóðum þeim aðild að þessu og þjóðkirkjan leggur þá eitthvað meira til ef að vilji er til þess að bæta einu stöðugildi við, það er bara stórkostlegt mál, en það að spara héraðssjóðunum og ég tek það fram, ég er svo sem engin barómeter á umræðuna algjörlega, ég minnist þess ekki, hafandi setið 5 eða 6 héraðsfundi í Reykjavíkurprófastsdæmi vestan, að þetta hafi nokkuð tíma verið til umræðu að leggja niður þennan stuðning í þetta stöðugildi. Þannig að þetta er það sem að máli snýst og þetta er breytingin sem við erum að fara að horfa upp á ef máli verður samþykkt að héraðssjóðir Reykjavíkurprófastsdæma vestra og austra er að fara að spara sér nokkra milljónur á ári. Hvað að gera við þessar milljónir vitum við ekkert. Og ég hvet ykkur til þess að hafa þetta í huga þegar við erum að fara að ræða þetta mál og afgreiða það. Kannski þarf að vinna þetta mál örlítið betur. Af því að fleiri hafa ekki hvatt sér hljósa þá tekur framsögumaður til máls og það er Guðrún Karls Helgudóttir. Forseti, ég þakka virkilega góða umræðu. Þetta er einmitt mál sem þarfnast mikillar umræðu og trúið mér, við höfum aldeilis rætt þetta í allsherjarnefnd og þetta er búið að vera mikil vinna akkurat þetta mál. En ég ætla svona bara að fara aðeins yfir það sem hefur komið fram og mér finnst ekki hafa verið kannski, mér finnst ég þurfa að koma inn á. Já, kannski fyrsta lagi mitt, Hermann, þetta tengist ekki endurskoðunarnefndinni á þjónustu vígðra þjóna. Þetta er ekki, nei. Já. Og við getum alls ekki doka við. Því að þetta er framtíðin og hún er bara núna,
þetta er einmitt ekki málið sem við eigum að doka við með. Þetta er aðalmálið. Og það liggur á að við tökum þetta mál föstum tökum því að þetta snýst framtíð bara kirkjunar, þetta snýst líf kirkjunar. Og það er líka búið leiðrétt og það held ég að þetta er einmitt ekki boðvald til sóknefndana því að sá hluti var tekin út úr málinu. Sá hluti er ekki lengur með, þannig núna ráða sóknefndir alveg sjálfar hvaða starfsfólk þær ráða til sín og hafa það að segja að öllu leyti. Það er þetta með stöðugildi hérna á höfuðborgarsvæðinu sem að Reykjavíkurprófastsdæmin er að greiða. Sko, það að það færist til þjóðkirkjunar snýst framtíðarsýn og heildarsýn. Að þjóðkirkjan sé með þessi mál hjá sér en því sé ekki útvistað á hin og þessa staði þar sem þetta er gert með alls konar hætti. Heldur að þetta sé samræmt og sé gert eins. Þessi tillaga snýst ekki suðvestur hornið, heldur snýst hún landið allt og þetta snýst 9 prófastsdæmi en ekki 3. Og það að sko þjóðkirkjan sé með eitt svæðisstjóra hér á þessu svæði þýðir ekki að Reykjavíkurprófastsdæmin get ekki líka verið með framkvæmdastjóra ASKR. Það er ekkert sem stoppar það og kannski er einmitt bara mjög gott og mikilvægt að við séum jafnvel með sko 2 stöður hérna á þessu fjölmennasta svæði. Þannig að og hvað sko héraðsjóðin gera við sína sjóði er ekkert kannski okkar kirkjuþings endilega að sko fara að hafa áhyggjur af núna. Reykjavíkurprófastsdæmin, já, þau geta bara haldið áfram að greiða þessa stöðu. Það er einhvern veginn þannig hjá þeim sem er ekki alveg sáttið þetta mál að þetta er ofboðslega mikilvægt mál, bara ekki svona. Skulum frekar gera það svona. Og ég meina, sko, trúðu mér, við erum búin að fara alla þessa snúninga. Við erum búin að skoða, er þetta að setja þetta á, er þetta að eyrnamerkja ákveðna preststöðu sem nú þegar eru til staðar. Er þetta að hafa þetta sem viðbótarskyldur. Við erum búin að fara í gegnum þetta allt saman og einhvern veginn endar þetta alltaf á því að það er engin framtíðarsýn í því. En þetta kemur frá þeim sem að þekkja málin best, frá grasrótunni og þau eru að horfa sko lengra. Og að lokum þá eru við í allsherjarnefndinni eftir að hafa unnið þetta með þeim og eftir að hafa sko legið yfir þessu, sannfærð það að þetta sé bara lang skásta leiðin. Enda eru við svona búin að tína ýmislegt úr þessu máli. Það að við býðum með einmitt svæðin það sem er ekki, þessi svæðistjórar eru ekki núna til staðar, sem er Vesturland og Vestfirðir og Norðurlandið. Sko, það væri náttúrulega best að setja þessar stöður á þar líka núna, en það er einmitt út af sparnað og fjármálum sem við erum ekki að gera það. Heldur ákveðum að býða aðeins með það. En auðvitað væri best að setja þetta á sko allstaðar strax. Steindór, ég er svo sammála þér að prestar eru bara mjög góðir í æskulýðsstarfi, svona yfirleitt og upp til hópa. Og við erum með töluvert af prestum hér sem eru mjög öflugir í því. Tökum bara Þuru og Vopnafirði sem að sér allt æskulýðsstarfi þar og er sko frábær æskulýðsleiðtogi, auk þess að vera prestur. En þetta snýst nefnilega ekki það. Prestarnir eiga endilega að halda áfram að vera með æskulýðsstarfi. Heldur snýst þetta eitthvað sem að heldur utanum og samræmir og er tengiliður. Og þegar æskulýðsprestarnir voru við lýði hérna áður fyrr, þegar hérna biskup Íslands var nú einu sinni, hétt þetta ekki æskulýðsfulltrúi? Eða? Já. Já. Sko ég heyrði bara sögu, ég held sko með þessu þá getum við mögulega að fara aftur til þess tíma þegar æskulýðsstarfi var jafn blómlegt og þá. Og ég heyrði bara síðast í gær sögu frá konu sem að tók þátt í starfi á vegum, einmitt. Ég veit ekki hvort það var nákvæmlega þú en allavega þegar þetta var allt hérna svo blómlegt hérna áður fyrir á Akureyri. Og þar kom sko fólk til trúar og frelsaðist jafnvel á þessum fundum. Þannig að hver veit nema þetta boði það að það muni fjölga til mikilla muna í þjóðkirkjunni. Þannig að ég hvet okkur til þess að samþykkja þetta mál. Takk.
Hvað er þetta? Þá er umræðu lokið 5. mál og þá er það að taka til atkvæða greiðslu breytingatillöguna. Þeir sem að geta samþykkt hana, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Hún er samþykkt samhljóða. Þá ber ég málið upp í heild og það er tillaga til þingsályktunar æskulýðsmál á þingskjali 97 og þetta er mál nr. 5. Þeir sem geta samþykkt máli með áorðnu breytingum, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, er einhver á móti, það er samþykkt samhljóða. Þá er komið að því að við gerum bara hlé á þessum fundi og það er matur hér frammi og til fundar verður bara boðað með þeim fyrirvara sem þarf. Það verður nefndastarf á morgun og nefndirnar byrja á ýmsum tímum. Það eru nefndaformenn sem segja til það. Ætlunin var að nefndaformenn stefni öllum þingmönnum hér saman til umræðu eitt mál þingsins og það yrði þá eftir hádegi. Þannig að ég segi þá þessum fundi frestjað en það er matur hér frammi fyrir ykkur áðunni farið að heiman. Farið héðan.